O te whatalofa mau wholo whantu le tunu o le nei tai au fau vi ia le tua lo nanga le lei o tātou o lia le tai au le aso tofi se furu tolu o le tātou wholaunga se furu aso se furu tolu o le masina o mati lua awhi lua se furu malima ai alo mai loa le tātou sanu ngā lotu taita ia le sunga le tausi matanga luenga Reverend te whetua upu tāua mai le kālesia me totisi Sāmoa i nānai ia usi mai loa le whafonga. O folofa ma whaatalo whatu fo I nei tai au fo. I le soifua mau ma le soifua lau le lei. O I mau lunga le tātou atu nou. O I ona au si o lawa nei a tātou whanau. Ma lo folau. Ia, I ai le atua I le tausinga. Malutia I nai pēr le soifua ma le tātou wola. Au maia. Si o tātou tāpua I lo tātou watua I nei tai au. E sili lawa lea lii. E te tau fo I ona matuavi ia o ia. I lea ai alo tātou o tua o lona maunga pa ia. E matango fia le mawalunga le maunga siona. E fia ai le lalo langi uma. Se o tātou talo. E li ia lo mātou o tua. Wha muenga ma wha ale taunga. O le tangata tāpua I mo tangata wha tua I ato oe. Wana oe lavo lo mātou tama, e te manatu alo whainai I mātou o lau whanau. Ala whai nei tae au I whanua le nei. Mātou whafo I aile vi inga I ato oe. Sa auni e tāpua I mau vi atu I ato oe lo mātou atua. Ia hang le lei mai, me ia whapeo na mātou whai aile nei tāpua inga I le anganga ma le whamao. I lo lava suafo Jesu Keriso o mātou titalo atua I nei. Amen. Tātou I atu le atua I le inga o sauni. A te tai I le atua I na ua alo papua lo na lo wau atu mau ele miu e pa avava Whaitauina ni nei upo mai lea whiong pa ia lo tātou atua. Mo mai lea I le whaing tuai. Tu soke nese I lo namata upo sifu ma le tolu. Whaitauina le whai po mua mua. Te pau mai le whai po eiva. Whawhonga maia. O a whiong pa ia lo tātou atua. Walua e aperamo nei ai kupito. O ia malana wā mana mea uma. O lota fo I whātasi mai ia,
e o le itu I tonga. Ua mau oa te le lava a peramo I manu, ma a rio, ma au. Ua alu fo o ia I lana malanga na I le itu I tonga ua I pe tele. Ine mea lava Sāmoa I ailo na fale ie. I le vao pe tele ma ai. O le mea na I ai le whatawhai kaulanga. Sana moa I whaia I le mea. Mo wala au atu ai fo I a peramo I le suafo o le li. O lota fo I sala o ma a peramo. Sa ia te ia o ma moe, ma povi, ma fale ie. O le mwhai lava o na le la mau whaatasi le nu. A wā sa tele lava la ua mea. O le mawhai ai o na ia o na la mau whaatasi. Ua whemi sai fo I leo leo manu. A peramo ma leo leo manu a lota. Ona po fo ia sa mau wai sa karana ma sa perise I le nu. O ia tuai leo a peramo I a lota. A walawa nei whemi sai I tā ua. O a tā ua leo leo manu. A wā o le uso I tā ua. E leo iolu ma ea le lau ele uma. Se ie te ese maa. A whai e te alu le tūtau anga wale. Ona o walu ai lea I le tūtau mutau. A e alu le tūtau mutau. Ona o walu ai lea I le tūtau anga wale. A manuela tua I lana fiongpa ia pe ona whai tauin. Tu mau pea I a te ia lona vi inga nei se io I le whawe wau. Nei mawhau whaunga wha lea nganga e. I mteita ina ai tātou Sāmoa I nei tai au. Mene yaso I ana whi au mona fuafua. Mo mai lawa le tusi sa whai tauina. Whiwhiri ai le whai upu. Ina I leina le whai upu e iwa. Au iai se mawhau whaunga le nei tai au. Whapea le na whai tauina. A whai e te alu I le tūtau anga vale. Ona walwai lea I le tūtau mutau. A e alu I le tūtau mutau. Ona walwai lea I le tūtau anga vale. Ai whai mai le au tū o le aso le nei. I e whai mamatai whai ainga le lei. Manatu e le whaapea se la ngona. Ni mawhau whaunga fo I o aperamo e winga I a lota. Ma le lātou mawhitanga I tono o le lātou ainga. A manatu I le soni sa whai tauina. O whailoa mai ai o aperamo. O lo whaululu I ai le lātou ainga. Aperamo o la nā wā o sa rai. Ma lota le atali o le nauso woti. O le whai ainga le lei. Aperamo na ia le tu ai lota. O le malanga atu I kanana. O lo whamtalaina mai ai. O se ainga e tamau ainga. O le ngata I aperamo. Ai ua whaapea fo I a lota. O le tamau ainga o lo o whailoa mai. O la fumanu. O auro. O a rio. Sa whaapea fo I a lota. O la fumanu. Ia mai whale ie. Peita iane. Walwai alwai. Wawai atu I aperamo. Wai titi le no fuanga. Le whanua mo ia malota e winga I a la fumanu. Ai fo I wailo e aperamo. Wa tau fe mi sai. Leo leo ma moe. Ono wa tau fai titele. La fumanu. Le alene nao lo tau watangia mai ai le autu. O aperamo le fai ainga le lei. Le winga po ile nao le matua. A wae leo se tau pulpulenga e ave ese ai lota ma le ainga. Ai o le tau pulenga ona ua whaatele ina le tamau ainga. E ala I ala fumanu. Peitai. O ulua I upu aperamo I a lota I lona whaapea mai. A walawa nei whemi sai I tā ua. O a tā ua leo leo manu. A wā o le uso I tā ua. Nai loa I le ngana o na mawhau whaunga. O se matai fo I lea e loa tausi le nofo le lei tonu o se ainga. Tausi le nofo fe alufani. I loa fo I le vāwhi tausi a. Se matai e whaavai le alofa le tausinga o le ainga. Peo aperamo. Ina uia whaapea atu. A whai e te alu le I tūtau anga vale. Ono walwai le I tūtau matau. A whai e te alu fo I le I tūtau matau. Ono o walwai le I tūtau anga vale.
mana tua fo e alu na malanga le I kanana ua uma ona whaamanuia le atua I Abraham o te whaia oe manu tele o te whaamanuia fo I a te oe o te matua whaamaluina lo wingoa e manuia fo I oe Oi foi se whaamanuia I a te oe o te whaamanuia atu I a te ia. Le ala leo Abraham mo I le whailoaina o na manatu. E na te le ave se whaamua I a te ia whaapeo se matai o le ai. Ai ave lava le whaamua I le ai. Tali tonu se whaamanatu tā ua foi lea mo I tātou. Awani ave le lei po le tele o le tamau ainga I le loa I foi. Whai le wafe tausia I le lei. Awa foi nei ave le matai tausia ainga e pule ai ma le saunga. E le ilo ainga ngana I ni manatu le lei e manuia ai se ainga. Ka moe ngā se ainga le lei o lo ia to oe le ulu. E tai. Ina wa whai mea uma ma le alofa. Ina wa wha te isi fo ma ave le wha mua I mana onga o le ainga. Ina ma le nei. Awane ngalo. O oe o le matai. Ia e mana tua. O oe o le au auna. O au o le whai se au. Ia o uloa. O au o le au auna. O tō whinga ma le wala wina. Wa umo na whaamanuia I ai le atua. Ai se tasi e whaamanuia atu I a te oe whetalai le atua. O te whaamanuia atu I a te ia. Au le au auna. E whaia amea uma I le alofa. Peo au auna na iai tale ni lima ma le lua. Wa pe ma iai le matai le au auna le ie ma le whaamaoni. E au auna e alofa. Whaia mea uma ma le tonu. Ul whale mbaia le fia o lo wali. Io I Sāmoa. I lau whaafonga I le nei tae. Ina wa I loa wha te isi ifo. Ona o le alofa. Ina wa I loa wha te isi ifo. Ina wa I loa o oe. O tā ua au auna. E ona whai mai ai le matua. A e alu le tūtau ngā vale. Ona walu ai lea I le tūtau matau. A e alu le tūtau matau. Ona walu ai lea I le tūtau ngā vale. Whai longa I o le alofa. Whai longa I o le awe le wha mua. Ma whai loa tuai. O manuia o le atua. E le uma le alofa o le atua. O manuia foi o le atua. E mwhai oina whamtalaina. E lau tele. E mawalunga. Whapena le tamau ainga e whaasoa ina. Whai mwhamanatu. Ngata whamanuia ina. Se au auna fo I e whamanuia ina. E whai malu ao na whaiva. Ina wa ia te ia le alofa. E on tau tala ia le autu o le nei aso. Ia whai mamatai, whai ainga le lei. Alofa mai le atua I whi au mono fuanga le nei tae au mo le nei aso. Malu tia ina ai le soifua mo lo tātou wala. So se ala, so se fuanga. Ina ia tau manu ai whi au mga liang. Fo I matu maule le inga I le atua. Amen. Se o tātou te tala. Le ielo mātou te maa. Le tua le lofa fua mo le lofa mutu vale. Le tua soifua pēla wa pēa mo Sāmoa mo tangata. Le tua le afuanga le nei tai au fau le ala whai mai ai whanunga le lei. Le tua maninoa. Le tua I tumutumu iai mea uma. Le tua fo I mātou te ioeina. E tau I manu ai fuanga malawa singa uma. Nei tai au fau wa e whaopopo le whaitau ngoro o aso le soifua mo lo mātou o. Aftai tele lo walofa mo lo wang le lei. O mātou si le whai o luma le nei tai au. Le tio whaasa le lau o whai mao nanga e whai loa tuai pēlo whina ngalo lo mātou tama. Ina I whapeo lo mātou loa na ala whai atu oelo mātou tama. Amata mea I atu oelo mātou o tua. E tau manu ai le nei aso I ono whi au mo na fuafua. Whaaftai tele o mātou I oe lava wa. Manu e tutusa I mātou malawa le tau singa ang le lei o oelo o mātou o tua. E tele tu la fo ina fo I mātou le pongsa o mau mali atu.
au e whailoa lava lo soifua o e ala i malama o le tai au fou wa fotu mai. Pēnā o na mātou manatu ane ai. Le tua lava o e te le tu la fua ina i mātou. Le li ielo mātou ta mā. Aftai le manuia le a fua mai mauti tele. Te o lava na i o mātou whanau. Si o mātou watu nu fo i o Sāmoa o whai mo mātou watu nu tofi mo tangata. Pēnā lava le wingo le whiau o le tale lei wola i nā i whina ngalo mo mātou lotu. O lea whata whaitaulanga i lea whata whaitaulanga. Mātou te wheo si o sia i mātou stūtu nā. I ala e manuia ai lau whiau ai maise o tangata whātua tua i a te oe ma le tale lei. Mātou iai nei tae aolo mātou watua le malosi ma le ola whaafowin. A lau su fo i tō tele i whiau mo ngā wenga tā pena fo i nei whanau i a o. Le i e whaaftai mea uma. Whaasisiri nei pēle vi inga sili o oilo mātou watua. A wai te whaialawa mea sili mo i mātou o lau whanau. Fo i matu mau i a te oilo lava vi inga. O mātou whātou e se whamangalo i mātou. Wāni o mātou le tonu le i e. Le i a se me lilo i lau silifanga. Te i e whamangalo nei tae au. I le tonu fo i le i e maisi o whaasala veia le li lau langi mana whain. Li e lau whina ngalo i e whamangalo. Whamangalo si o mātou watu no Sāmoa. Le i e tau le tō lau wina mea wa e sila whina. Ia no whamangalo i mātou. Whamangalo whatwhai tauranga i whia ina wale tonu fo i sa mātou. Tūla i fo i ma fole fole. Ele ia i le vai maso mātou whatau wa. Wha moe i a to oe anga tonu wai mea Ia ave ia totu pa ia oelo mātou ole i whao. Ngalo ai o mātou ele leo malawa. Alofa mai a oelo mātou o tua. Lo fai fa moe ia ia mātou fuanga te malutia i nai i mātou nai so se mea. Fe au mga luenga le lausu nei tae au fe malanga i fo ilunga o ala tele vavane. Lunga le ea ma so se mea. Le li e malutia i nai i mātou yo au hang le lei. Ia yo manuia te wha manuia i nai i mātou le tō whāmu le utanga fitutu nai. Mātou te iloa e na fuafua mwhaatau ala lo musu mai o le anganga pa ia oelo mātou tama. Whai ai mea le tonu e tusa lea ma lo lava whina ngalo. Ia le ia au e tu la fo ina i mātou. Ia ia taimi e whaasalawe ia i sātani mo mana whai. Mātou te langona lava e le mawhaia i mātou na i mātou se mea. Anga nalo mātou tō mangatu ia te oelo mātou atu. Mau aiso mātou malos. Whalo tele ina i pēr i mātou le mautinoa. Ona wa aia e ia te oelo mātou fe soa ni sili lea. Ia lo whangia o māwhatia mati ngā ina lo mātou atua. Ia i lo wang le lei ale le mana wha malo lo e lawe ina aise soi fua. Māwhatia mati ngā ina. Te whafoisia i le malosi a wātu te mawhaiwa wa e stofi ngā lulu e ai. Mātou stalo wha manuia nei o mātou whanau. I le poto mleata mai, a waso la tulu mlai manuia. Manuia ai a inga e maisa lau whi au ma le tala e lei. E iai lau wang ni lei mau wha manuia. Mātou stalo wha manuia fo i whata whaitau langa i whia. Walta waswina le puwai o leona. Wha pēnā lawa na tātou ma oelo mātou atua. Manuia ai ni nganga fia mau oilo mātou tama. Ina ia tū mau ailo mātou ola vivi i a oilo mātou atua. Mātou talo lava le ie. Alofa ngie waafu le soifua. Tāpua ia le malu mauta malawa. Ia ilo wang le lei mal tau si ngā alofa oilo mātou tama. Oi fo i mau i whaanoanoanga le nei taia. Ia wha maise mwha ma whanawhana le nganga oilo mātou atua. Ia male mana lau folo le ni tae au. Tō matau i nā e whai mwha manatu. Mo i mātou i tai ala i nā e fo i nei asolo mātou li ia. Ina ia tau tonu mea Mai ulawa i ato e mea Wha sisiri nā ele vi ingo oilo mātou atua. Ola mātou te talo lea. Lawa le suafo Yesu ke riso le li imolo mātou whao.
o mātou wole ma titalo o tuai nei. Tu mau i mātou lunga lava manmia o ele tuol ta mā le alo ma le anganga pa ia. Mau mafuta ma i mātou nei o e whaavavau lava. Amen. Na ua whafonga le tunu u di tātou sāminga loto le tau nei, tai le sunga i le tausimtanga luenga, Reverend Fitua o Putaua, mai le kalesia me tutisi Sāmoa nai. O le nganga lawa whaftai mori atu whamalo tā pena, whaftai mo le upolfola le tua matalo whaminuianga, ang le le tua whaminuia atu i le usunga, whapel whale tua manofo alo, ia manuia fo le tapo inga le kalesia, whaftai te le lava. Luas fulu minute o te elfitu, afal fitu por kalame le ata o le tai au o le vingo le tua me le kalesia me tisi Sāmoa i saina i fale ata le au no le lei fanga solo le nisi o fafifianga fale nganu se afal fitu por kalame le ata o le tai au talo falava si fonga ne lomua. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
o le taia, siufofonga o le laumua, aso ngafua i le aso foraile. Ata o le taia. Tato programa le ata le taeao le utato te whelo e lungo pēu le. E malo se fu mnuia, malo le folau, malo le tau atai, taeao le nei o le astofi o tato ulia o le aso sifuru tolu o le masina o mati lua whedu o sifuru mali lima. Whaftai le atua no nā lofa mno nā nglelei ua te te maile uso i fua malo uola na nei taeao fu o tato te whelo. Manatu sa mnuia malo longo le pōna pō, lisi sa malanga ia pēu le utaun umewhainga malanga po atu ua fo ia New Zealand po Wellington ia onisi le tunu usa ia inga luenga le pōna po ia malo lava lo sa i malo le tau wata o le tau tua mata le nei si ufonga le laumua ia e whaftai tu e pia programe le tele o tātou pāanga whalongolongo whafonga mai so o se vaenga o le tunu o ma le lanolangi tele tono Wellington le tātou ana leo le tasi ono tesi ma le tasi whamo o le app Sāmoa Capital Radio app o le Facebook ma le YouTube alo whaftai le whasoa atu le tātou tautua whaftai tele la fo ia mo le subscribe le tātou YouTube malo le folau manuia sua whalelei o Yesu lo tātou ri whaola whawhilo e tuai ma whamanuia atu le amatanga le iaso whaftai foi mo le whamanuia mai whaftai mo whamanuianga whaftai mo le tāpua inga ia o tatonu ia olo o tutusa uma tātou le alofa mareanga lei o le atua whamalo la tau le wusu ngā lungum tūte whawhilo e atu le programe nei matua tau si tono ainga so ngai fa fenga inga mfale tua fa te tele mono to nga lu talo o le lo la tudo nei fa nau le o sauni ya e peo ile onga nei yaso ia ile statu aso malo lo le va yaso moni se tu fsili le fsili masan malo ya tava le umal nei yaso ya manuia tele feo inga nei yaso inga luenga malo uma le a wia nei fa nau ya onga manuia tele uto wa onga tapo ia pe le tudo umai matua ia o tau a onga o le nei aso. Si ufonga le nei la mua wa amtalina na tautua le nei tae au whawhelo atu foi nei tātou o masani lungo le tātou Facebook saulo alof tele mo oe manuia ngā luenga whapea lona lote sunga vale le mati le whalongolongo mai nai au tara ia aise le lei o le whau mea whale le tama le o vale le mati ia le lei manuia ngā luenga la whenga iei nei aso vale le ia whapea le to ofai ngā luenga atoa sunga ia ana pātu ia alofa atu ia weina fuvai sunga solusi ia tau le sā ia langi sā fotu manuia lava oe male ainga a fowina tānielu Ioane Alisana ia sunga pele tangaloa ia o sila matua ia losalia ia whape pali ia lofa tele atu programe lo lava le whatotoa nei aso le amtali o whiau ngā luenga o le awhenga iai ia lofa atu foi ia ile uso ia leota piva mal fatu ia tise mal tato o nanga le na o le Salmon Taste i na Evaloni lunga High Street i al tonu le ua tāpena pena ua ale talaina o le whaloloa ma le whaleinga ia manuia whiau ngā luenga o le awhenga iai Kato paanga umalawa i New Zealand nei a New Zealand atoa Australia, Amerika, Hawaii, Samoa, Amerika Samoa, o nisi mafuta mai Alaska ia o whiale se tunu Kanata, whape Afrika i saute
Ia o nisi na o tātou paanga lo mo mi whasalongo le tai. O tālo good morning. Ma lo soi fuol si ufonga le la mua. Le utoi luas 5 minuti o na tāle o le valu tālo whalava. Pese pese atu nai teine o le vine ai pula to o si mawhine. Le vine ua pula, le vine ua ua, wola ola I atu maunga. O le la au ua la wola ola satu tone I moto o tua. Le lau ele I e mana tua, le lau mua mai ana mua. Lau mua leo Sāmoa I se sifa, e tupu ai le vine ula. Sawia e se la la o mana me ai, se ta eva ne ai. Le ai se tupi popo, le ai se ta kokonana e di soto. Awane I masalo salo lolo tapia e tawane I se vine moto. O te whai atu I a te o e senga, le vine lava e toi lo loto. Su e ane I teine o le solo, pea e fia no fasa o loto. Le ai se tupi pupu, e valu ai se lolo, na ona e sa vali solo. Le lau mua leo Sāmoa I se sifa, e tupu ai le vine ula. Sawia ai senga la o mana me ai, se ta eva ne ai. Le ai se tupi pupu, le ai se ta kokonana e di soto. Le lau mua leo Sāmoa I se sifa, e tupu ai le vine ula. Sawia ai senga la o mana me ai, se ta eva ne ai. Le ai se tupi popo, le ai se ta kokonana e di soto. O le tala le nei o le tau se mele whaafonga pēr na liptia lo official vai tau. O le soe au a matana langi le le tau se taimi. O le aso atai au e o atu I le aso sa e langi le tau. O le aso ngafua I na timu nisi o taimi na amata leo na langi le tau. Mava ai kapiti manu tu whanganui tara naki le aso nei e langi le tau. Whapea malpro tau po hok spei ma wai rapa. Matua langi le lawa le tau le so. O le maluru o le eo lo whamawina nu nei o le ono anga I lunga I le sefulu o le fua tikeri o le Celsius. O na wawaile I le tūlanga o le tau I le fua le ea mawhanawhana I nu nei o lo I le luas fulu whasolo atu I lunga luas fulu ma le lua. I o lo mana I ala mawhanawhana o le tau. Au ki lani le soe langi le tau le moto I saute tua le aise au e whaalawe le moto I saute mtua langi le lawa le tau. Maluru le eo lo whamawina le moto I saute fituanga I lunga le sifuru lua. Ea mawhanawhana lo I le sifuru fituanga I lunga lua sifuru ma le tasi. O le au te lenga o le atunu nei aso le amatere ina langi le tau le te le o vaenga o le atunu. O pia e langi le tau lua sifuru ono le fua o le ea mawhanawhana le furu iwa le eve vela. La uto e fo I winga langi le o le tau si o tatu tero. Whaftai le tua le leo leonga pui puinga ya Sāmoa ma le Pasifika. O le angoto I fo le lai le so Wellington to sifuru tolu minute le falu na le fiafi. E o soa ele la tai au, ile sifuru 5 minute te ele fitu I le tai au a tai au. O le fua le malulu whamawina I Wellington. O le no utua oi, o lo ia I sifuru tasi anga I lunga sifuru fitu e a mawhanawhana.
luas furu anga ilunga luas furu maleono o le vana o lo ia i le mafana i le aso le nei. Tala o le tai mo le au whanga nei aso Wellington e pe le tai, te au le se furu tasi le tai au nei sua le tai Wellington te au le lima i le fiafi, toi pe le tai le luas fufito minute te ai le se furu tasi na nei le po. O le tala o le tai mo polilua sua le tai le te ala titi o le se fulu le tai au nei pe le tai, te au le fai le fiafi toi sua le tai, toi luas furu tolu minute i le se furu tasi na nei. Tala na o le tau mo le tala o le tai mo le sirifi le tuno. O lava e la fora na tupe ne so fa malo le anga le lei. Tasi tala ni usila mo la tupe Australia e valu iwa sene. Tupe Amerika e lima sifuru mo le ono sene. Tasi tala ni usila mo la tupe fiti tala alua lima sene. O le tupe Sāmoa le o tala lima se furu tolu sene. Tala lima tolu sene ili aso le nei. Tasi tala ni usila mo la tupe po le pa anga tonga tasi tesi mo le lua fito le pa anga tonga. Ia, ma le tupe Sāmoa le o tala lima se furu tolu sene ili aso le nei fa malo le anga le lei. Ma le utele ina whea mga luenga whenga i le tunu o. O le awano whamirianga wa soifua mo oina soifua nei aso. A tala whātun por kalame whamiria lo was whanau. Manuia tele lo was soifua. Tato i meli level na. Aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Mo oila na soifua nei aso le tusi whaitau ro maua i le tusi le anga luenga i ono fwe upe fitu. Taimi le o tupu le kalisia ina ua fio mai le anga pa ia. E monia upol tātou ri whaile au so. Aua nei tautu ua Yerusalema. Si e tau maua le mana. E o le mana na e whainga luenga. Le ala i le fwoi tau le asol nei. Ua tupu fo i le afio ngā le atua. Ua matu wā whaatoa tele ina le au so o Yerusalema. Ua ana fo i whai tau langa e toa tele lava i le whaatua tua. Mana nei a. E waila le tupunga minganga le kalesi a leo mai teimi ne o mai Sāmoa. Mai si atu nua langi le sauwa tala lei. Ia ona o le taimi le nā e moni a ia folfolanga le tātou le nofo Yerusalema si a fio mai anga pa ia mo le mana. Le la il foi tau le so. Ia mo oina so i foi le so. Lo polo wala wina o se missionary. Tala ia tu tala lei lo a inga maristanga tua oi. Hawi telu mau tele na tele tanga Sāmoa mai nei lei. Ah, te ria tala lei. Ia manuia lo aso i fua al pese nei wha manuia i lo as whanau.
I le aso sfulutolu o mati tausanga ua mawai. O le sol tausanga e tasiono tolu sfuluiva, tasiono tolu iva. O le aonga lea e na taua o Cambridge College, tonu o Massachusetts i Amerika, na toe whaingoa i le aso le nei i a Harvard, i a ma whaingoa le ngol tangata leo John Harvard. O le sol tausanga e tasi fitu valu tasi, o le li i sa whanau si a mani e na nofo i Peletania o William Herschel, o ia na mawaina le paneta no na fitu o lalangi ia o Uranus. O le sol tausanga e tasi valu o le sfulima, o taua whaaloto i whale i Amerika lava ia pei o le sola, ia na pasi ai le tulafono, e whaatanga ai o na ofi atu tangata Afrika Amerika i te tonu o vaenga au Amerika. Le sol tausanga tasi iwa o na pasi ai se pili tono le palemene a falani, e whaititi ai i a aso whainga luenga o whawhine matamaiti i le na o le sifuru tasi i tū la. O le tausanga e tasi iwa tasi tolu i le so, tasi iwa tasi tolu, ia na whaingoa ai le taulanga po le laumua Australia ia Canberra, walo ia lona whaongali ngona. O le sol tausanga e tasi iwa lua sifuru valu, o se whaata noa vai tele lava i St. Francis e latalata i Los Angeles i California, whapea e le i le leilo na whausia ina, na pā i le aso mamali liwa i tangata i whase lau tausanga e tasi iwa lua valu. O le so i le tausanga e tasi iwa tolu se fulu. O le tangata e swafa ia Clyde Tomberth, na ia whaasalalawina o ia maua le isi pāneta o le lalulangi, ia o le pāneta lea o Pluto, pāneta lo naiva lea. O le so i le tausanga e tasi iwa 5 na man malo ai ni usila mo le taimi mua se la taalonga whaavao malo po se teste 5 aso, taalonga ma le au lea West Indies, na whaia taalonga i au kilani tausanga tasi iwa 5 i le so. O le asone nei le tausanga e luafe, o le li tautaua le taalonga lakpifa Amerika, e taalo tūlanga o le quarterback o Dan Marino, na retire i le so pe na malolo i le sifurfito o tausanga o taalo i le au lea Miami Dolphins. Lua se lau fasu luan taalonga, fase lau lua sifulu ana scoa ia po touchdowns.
O le sol tausanga e lua fesivalu na whaamalo ai e Palestine Donald Trump i le whailu tusi o Rex Tillerson i lunga o le Twitter na ia whaasala la wina i le so wa e malo lo mai lo to finga. E la tau te loa le ngunu fo inga Trump te le tangata na whaamalo lo te le fo ila tō na whaamawai ia talu lavantu la i mani nei ali i e vea Palestine o Amerika. O tatu tala ia te maul whapoponga te masani whaftai lava. O le whafoma le tautua al siufonga le lau mua le teimi ma lo lava le usponga lunga matuti o le tai au. Na lo whantua por kalame to Reka Brown i manuia te le oi male ainga whaftai ti resa ene sunga talivui. Lo whantua mautou na e le sunga pasta matamua papali ana Fraser mai ia Australia. Alo te lea tu mola sunga mal wharitua sunga ia angai malo asalemo manuia te le nei aso ia e i tangata ia peni tonga peni le atu kuki le fwoi matamata mal tatou whasa launga nei te au ki orana malo apito ia lo te lea tu por kalame whaftai na i whafifianga sui filoi mwhanga solo por kalame o talia tatou telefou tatou no le valu peo le vai aso nei ia o matamata mwhasu te loto o tele le atunu o lo mulmulita i lawa le taua le Ukraine ia mai tauina i le whilo inga la tamai a Zelensky le Palestine o Ukraine ma Donald Trump ne ana le manei ala le matamata ma le fai ungon la fono fai o le vaso nei la sa fai le whilo inga ta i fo i o le malo Amerika i la tolo ai au va malo ia masui i o le malo o Ukraine fai la tonu Saudi Arabia ma nei ala fai unga o le fono tangana ia ona na filan sa ul fasa lunga wa talia nei Ukraine ia le fuafuanga Amerika tolus fuaso e fa eta fiel pa fanda ma le taua la matan tal nor sai ningol filemu le ala e foringa mai e filo ia tu sui o malo Amerika le neva yaso ia Putin ia ona iloa i leo le tonu pe mali le tu e lua le ta fiel pa fanda ma uma le taua ia taru si ia waile ia se so tato fi ne me o taua tau te fia nofo si la lolangi ia e tumu file mu ia manofo le lei ia ai tati alofa nei tangata si atu no Ukraine o le sila tala fia pina uma lo le filo inga lea ta itai o le malo Ukraine ma Amerika e le itala noela e le iei Zelensky e le iei Trump na toi mali le lo Amerika o le a maola vano e toi loa ai ma toi na atu wata le mau mai satelite o mea ia no foi au tau a Lucia wa ata ia so sani tele fita Ukraine po fia tonu le me fana ia lato lo keti ma le mela ia le fili ia na tau fia la na poloka e Amerika ia le lau toi tatala e Trump ia le avanoa e toi maua e Ukraine ia ata ia mai le vate te ia malisi of so sani le malo Amerika ia stala mana ia na mosi e tunu ule nei o Ukraine ia alo fatu i le sunga ia Cornelio Nonumalo ia malu ia tele tai au fafifianga ma le sunga Jerome Gray ia pei o uma neu tato iloa uma yang ilo sovili ele minoi ele tu le ia uma minoi fa solo ato 50 minuti lo turn it down le valu si fongo le mua Sia i mala ele malosi o lo umana o ua tili
Sifofona ole Samoa. Samoa Capital Radio. I love Samoa Capital Radio. Go Samoa! Hani sola ia lelei. Ua sola. Sa sola. O le uto tasi minuti ona tale o le val. E ila tala o mena tupu i Sāmoa le tele o tausanga umo vai. O le tausanga e tasi iwa luono. Na o aisi ta ma e suafa ia Harry J. Moores, e le o Sāmoa. Na o masi ona tali i e mata i le atati fanga sa faalia i le tivoli. Le fatele la tivoli pe afu o tala le o tausanga tasi iwa luono. E te lau whaanonga tuto ina leo Harry J. Moores, wa ti ngālo ni whatawhata. Whatulo no Natali, tā o le whale. Ia o le whale, o lo Natali ina o Harry Moores Jr. Ia nau o tua le whale ina i uloloa. Ia luatu lolo tamai titi ua pe ua apo sion tamai ave tonu le potu. Na nau o tua i tonu la potu ma sion tolu. O le ngol tini Sāmoa lan nofo. Ia o nimo, po wha nimo. O le au ainga, o le asiono, ia o le asiono le ngole wha maui. Ia, nana nofu atu al tamano, ina lotu uatu i tono le potu. We fasu tolu tau sanga le umi o le whapeponga le li pālangi le mara Sāmoa, te Sāmoa. Kumeno mara tala to ino Harry J. Moores. Mai, nimo
how I have loved you. Ia mamaliu atu astoina. Maliu lava ia ao sio ne fale tua Sāmoa. Ia leu tātou loa tele le whai ule i Sāmoa. Tami nei, ia usi mai al whaafonga i tātou tala mai Sāmoa leu tātou nul valu. So I former wheel tātou atu nuli nei whai asa whaude whao poponga, i tala i mea lo te tupula tātou atu nui i Sāmoa, usi mai ei lau whaafonga. O le tolu e neu por kalame alimtanga lwenga wa o ngā maanga nuu, e una ia mawha amalo sia e le tā waringa ngana maleanga nuu. E le mawhai o na whaatau nuina le tau sanga o mawhai, o no tā penanga o le taringa māloa sa mua le fontanga māloa le tau pulenga. Pei tai o le tau sanga le nei, o le ulu wai teimi le wamanatu e le komiti whaafoi o le nei polo kalame, e te tala loa iei nei le moto tele sa la whai e le kolisi o a sau. E le saunoanga au tu o le whionga le ministawa o ngā maanga nuu, se ula Ioane, o le ola ilinga ngana maleanga nuu, mo whaamanatu mai e i tātou o le ngana maleanga nuu, o le na o ni mea o le tuanai, o ni mea e ao o na whaamanatu, ai o isi ia o i tu tino lo tātou soi whanga wha le Sāmoa, e la langa whatasia i awala e mawhai on tātou taranoa, whaasoa, ma tāo fi mawanga tau sili, o la tātou wha Sāmoa, sau no se ula, o le ngana Sāmoa foi, e le na o upu ma whaamtalanga, ai o loo fusfusia ai tala wha solupito, o le whaato whala inga, ma le tā wha sinomanga peitai, e le mawhai o na ola ola le ngana o ia, e te taulava o na o whaatasi maleanga nuu, mai o le wha sinomanga foi lea a tātou wanga i whanua, o ala ngā upu ma whaamuanga ngana, e meise o tofi tu wha solo, po o mea sina, ona mawhai lea ona ola ola ma whanganeina le tā whaasino manga whaaleanga nuu. O le autu o le vaiaso le nei o le ngangana maleanga nuu, o lona wingan whai loe le whionga le minista, e te tau ona whaatino, e te tau ona oao, e te tau foi ona tu wha solo atu ia tātou whanau. O le so, o le o maiel whaasolonga le malai o le anga nuu, ma mea sina sa moi malifa, o le asaunia le kolisi le Kalesias fitu i la ruwaia, ma le sangato Iosefo mateini o le paputa, ia vi inga o pia, so ai ma fesiri matali mo kolisi, ma nisi o whaafia fianga e whai weile so. Ai o le polo kalame o le aso atai au, o whaafia fianga mai kolisi ese le antunu, i o polu masala whai. E whaamo lianga lea ua whaatu langa leo leo, mo le tina e ana pepe masanga ia na whanau mai la whai, e le whane le ta ua lona lava a inga. E lua mo lianga le whasio tangata pa i valea, ma le isi lua mo lianga o le whao o leo le maliu, e lana masanga o le alii ma le tama i tai. Pe o na whaalia ua pa au i le whailo inga ma le autu stala, o se whaanonoanga tele o loo iai por kalame, ma whaala por pitonga e fso swani atu mo i lantou po tama i tai, lantou tele mana o mia lantou pepe, e fso swani malawea ina soi fuo i lantou nei. Ai o loo whaatino lava ini tūlanga e whaano nom whaamo mo i loto, ai o loo whaia foi ini tūlanga whaasori tūla whono. Wa te tala i tua lea tina e whaatari ei lea solo na whaamasinonga, i lano tu unga e tu inatu i te tonu lona tusi folau, ma saini i le ofisa o leo i asfareile, se ia au lia lea solo se fulma le whao le maasina lava le nei, e tu la i ei luma o le whaamasinonga. E mo moi manu ai sau malai a tiai. O se manatu le na whaalia se tasi o te mao le fio angololo maunga, i le mtau tia mo se teimi mua mua le waainga, i le tala whaasolo pito le lato fo i a fio anga, i le maua lunga le suavai mai le vai tafe, ma lofi ai a inga oma e siri atu le mitalo na maua lunga, na oso fi ai ma ota malawa o le tele o a inga le fio anga. Ele iai se soifua na mau, ai na wha i loa nisi o tina ma ta mau le fio anga, wa tele me na wha le angaina, mai ua te talo atua i le whainga malo, e na ia alofangia lātou tari ngalu, ia mawhai o na whaia se fōwhanga i lawe ina mai ai lātou i winga wha apelo lo wao le tau, le ua lātou mōri mawina lona matau tia,
Mai ei fo ilo lātou tali tanunga I suinga o le tau wai ai, e ono si ti atu I seisi mawalunga le swavai, pe a whai e le whai I eise ngā iuinga. E mo ia I ka whenga o vai sai ai, a o se mea maka o kia mea ngei. La ukara sa whai male mai ka ile, ngau whai a kuwa ai o ko. Karunga wheola o kako mākua ma kako mākukua, kako whako a pupula le wa mawai ako mka o pupula le se kafe mka o kia wa whakera maunga. O le wingo la ukala, o mea le yo o iai le vai, wa o iai le vai, ko kongo le whale, wa le vai. Mo le mausi tasi au pā anga au telefou, I le wha solo to I le afiafio le aso sā, na o lanto wa ai le wha au popo le māloso le tafe le vai tafe, ma wasi I lunga le māua lunga o le swa vai. Mai no lanto wha aftaia foi, o le pāle o le vai tafe I le mālosi o ti munga, na tūpui le ao mai loa tuai tā penanga ma whaatinonga I te tau o na whai e lawe ina ele soifua. Ai pe ana whaapeo e pā mai o le pō, e ono maua I se soifua. E toa se fulu ma le ono sui o se fono mai atu nu o le Pasifika le o lo I Sāmoa nei, mo se fontanga e tolu a solo whātuk teia I le SPREP, e whau whātase se malusi anga o le Pasifika, e sila to ai I ne fufo, e tali atuai I swinga o ngongo le tau, wa a fiai le lanulangi, ai maise le fufo I le Pasifika. So no Yvette Kerslake, o le sui le whanapoptonga le SPREP I Sāmoa, Ngā fo inga nepo kalame ia ono ngā luenga tau le I le sio manga whaapea fo I le swinga tau e mana o mia lava I le seleni. Ia ai peo le fufuanga le sa ia I le whatinonga ngā luenga lea o le ngā luenga whapaanga a le maloa Sāmoa whaapea mai a pani le sa mawhaiona whausia ai le nei whale wa tato iai. Na whaftaia I vete le malo di sila ma o se tālia, whapea ima le malo ia pani le o lo fisoswani mai nise polo keti, sa atalo sanga tuai mone fiso swani. O le fontanga le nei o lo malanga mai e nisi o scientisi, a tuai ma nisi o le au sue, mai te tono Universite SS o le Pasifika, e sa ili fofo, e lui tau ongo swing o le tau. O tala ia mo le nei aso manuia tele si o tatu o tino, fa soifoia. Malo whaftaina minute o na whawhonglei tātou telefoni usina nei le la vai fwoi tātou whawhiwhianga. Ia, malo whepese le kōrena li is. Malo minute o tēnei le vanu tautua se whong le mua toi whanjana whantumano se fua. Tala falawal whapobonga mo moa talafong malisi o whonga le lau moa mo le nei tai au se fulu tolo ma te lua whelua 5. E whituta se ma le lua piliona tala leo whaingo le polo fiti tu whaatasia whale tupe. E te tono New Zealand le tau sanga i lua whelua wha. Mai to sama le tesi ma le lua 5% po le se fulu walu miliona tala le tupe. Na whaau popoina I lea polo fiti. Na si itia tupe mama mai tupe tului. Ma na pa ufo ili tupe au whaina ngau. Ono ai talafu le te tō ngia ma wha mangalo po bad dates. Na whaalia le whaululunga le kampani o le KPMG. O le tūlanga le lei mai o whale tupe. E mafua ona o le fina finau o tangata o loo wha o ngaina. Ia au nanga. Sa ma whai o nao lātou tali atu. I le taunga tāma le maululunga o pasene tului. Whaapele taunga tā o le soifu. Anga.
Sa whaato ese peni he nare o le leipa, ina ua ia tu ualona na foe whaatino le haka i le taimi o whelafo inga, i le pili tau whaawhio le Treaty Principles, peitai, o le utu maupelo na langolango ino le whaatino ngā le haka, mai na te toi whaatino ina foi, na tu lai he nare i luma o le komiti, i le afiafio le solulu, mai ia saunoa na te iloa le leia ia inga al palemene, e le o se mea na fuafuaina, mai sea o na tupu, na tu lai he nare ma awai i le haka lena te ina le tamaita i whaipule maori o hana ra fiti mai bi Clark i a Novema e whaalawe lawe ma te e le bili lo na whaitaunga mua na whaasala inai mai bi Clark e le mawalo na te tongi mo i tō lai luas fulwha ma sa whaingoa ina i le la vaso o se tasio whaasalanga pito silo na onga watu ina atu i se whaipule i te tono le maota o whelafo inga muli ane na molia i la tō whaatasi mahenare ma taita i eto olua le te pāti Maori i le Privileges Committee lea sa iloina pena o lantou solia ia i ngal palemene. Ma fautua ina fo i pe whaiani whaasalanga ma sa whaaleo i le whaato i senga he nare i le afiafia na nafi. Peitai e tū maupeo na tā mau iana ngā yo i ngana awa i le whaatinonga le haka ona o le pili le nei o le Treaty Principles Bill. O se tasi o tō la whono tau whaawhi pito silo na whewhai a i tangata talo ona i le palemene i le sefulu tasi tau sanga. Ola o whaasolo le mu lava le si iti o le tali tonuina o leo ele atuna o e tu saima se saili linga pitola tamai ala matanga luenga o whaamasnonga e soli tu la fono matangata na whaina ona o soli tu la fono a isi. Na whaalia le saili linga whaale tau sanga le to ofitu a whiwhit salau ma le lima o tangata New Zealand sa mawhaio na o ina mai aini whaamatalanga po ni ala tau tali ile sa ili ilinga e whaatataule ini o lato manato o ni wainga na lato iloa whaapea mani o lato finangalo i amata upo. Na si itia mai leono fitu pasene i leono iwa pasene le tali tonu ina le atuna ulau tele o leo i le vao o ke topa lua whelua tolu ma o ke topa lua whelua whaa o le unga o le saili linga e valu tolu pasene o le atuna ulau tele e tali tonu e le leima tala whianga i le whaatinonga o tiute o leo fitu whaa pasene manato sa whaamaliena pēmatua whaamaliena foe i le tautua leo i taimina o lato whaafeso o taina i le ofisa na pa uma i le tolu pasene i le lua pasene le numero tangata lato te le o whaatoa ina le au nanga leo ma o sa taimi pito silo na mawalalo talo na amataina sa ili ilinga. Na umale o lau satenia o ngal kolisia mata ina o lave se no wha file au ulio la solulu. Na tupule wha e lata i le kolisi. Betu sa ole kuata te ai le tolu. Na wha maoni e leo na maliuli tenia o nga mayona manuanga e uina whaia i ngā alwenga lave ai. Ila no whanga na tupu e le wha lave. Sa iei fo ile fsosani na whaia mo le na ave ina le no whaafi o na ole wha lave. O talo sanga ina leo so o setasi na moli mawina le mata upuina ia longo ina atu lo lato ofisa. Na talo sanga le whaala potopotonga le School Lunch Collective i le vai soneia au setalia Mosef Sosani na ia mauti noa e lava tau mawhamota maitia o ngai New Zealand. O whailole tu uatu le au nanga ale le beo le vaaya le Deloitte ma whaawau na whaangaio i le pisinisia sa ili nisi tupe e whaasawa i le au nanga matutongi ai tā lafo o le libel o lo o tāpena ina tau mawhai se lau lua se fululi mawhe i le aso mota maitia onga. O tau sisipea le malo le a whaawau na tāpena e le School Lunch Collective le olo o awhia i le libel mea aia tamaiti ia ongai whanse la wono sfulu ono pe o na awhia le kone karate to sai mali pote le teo New Zealand. O tau mafa mule tele wa ongai lea solulu o ni tau mafa ua mai ona tāpena maa fifi mai au setalia ma o le tele lava o la sania peita i o nisio ia tau mafa o le sisi ma le macaroni aina ta uele u whaingaluenga le kai tau intermediate. E le ifia tele i eita mai tele a onga e o ina taun uatu tau mafa i le taimi whaatou langaina na ta uele combas le whaala potopotongo lo umeina le kone karate o mea aieta maiti o la whaamauti noa e maua lava tutongi lau whaingaluenga le libel ma whaatino ina pea la to ngaluenga na ta uele Deloitte a le o le asolua po o le asolulo le vai asofo e whaalau ilo ina i se li poti o le asona na fina sauno ele presteno whaala potopotonga po le a onga
Na whailo atu le minista langolangoa o ngā David Sāmoa le asonga fua e mawhailava o na sui au nanga o whaatino ina le tāpinanga o tau mawha a whanau. Peita ai mulimuliane na sauno Sāmoa le Litio New Zealand e le o iai se manato le malo e fesui ia ia whaala potopotonga na whaamaunia le ofisa o le su e tu sili. Wo o atu ni whaamatala e winga i mata au putau i le polo kalame a onga masai loilo pe whaanga solo se su e su enga. Pe tu sama leono ta lama leono sfulsene Australia le tau mawhaitasi mo le tamaititi a onga Australia wa whaaluaina le tolu ta lao le tau olo paketi iai mea aia tamaiti a onga New Zealand ilalo o le polo kalame. Ele ta sise whaafitau le na tula i mai le polo kalame o mea aia tamaiti a onga talo o na suia ilalo le whainga malo o iai nei. Wano fotatali tangata initia au mau te tono New Zealand i se fola sanga tele i le whaalolo tonga a tili o so tanga i le wā New Zealand ma initia o se tasi leo au malanga pito to tele na ave le pāle mio New Zealand Christopher Luxon e initia le vai sonei na si itia olo awina atua New Zealand initia ina utua na i le tau sanga i lua fe lua i le valu se lau se fulu miliona ta la a le tau sanga i lua fe lua tolo e ta site sima le lua biliona ta la ma le tasite sima le 5 biliona tala i le tausanga taluai. E pito mawalunga lava le tasite si ma le 5 biliona tala le na whaamawina i le tausanga i lua fesful fitu. Ia tunu i whafo, e whaafitu tau sango sa tamaita ina malio ma le to 5 na manu nua ona o se osofa ingo mea tau whaatontonu ma maua Lucia. Na osofa ina ile a Ukraine, biona ta weli po tilunga le Litio New Zealand, o le a aile o le li Pristino Zelensky, mai le whaatasio na whaatutu ia i osofa inga Lucia, o le asolulu, le ana whailo aile i oe le United States, e to e amata le sosani whaamiliteli, ma le whaasoa ingo le tulanga tau le puipuinga ma Ukraine ina ua mai atala noanga. Mawhailo a Ukraine o le atalia ina se fautuanga a le United States e tauwhi ele taua moaso e tolu se fulu ma Lucia biona whaalia se whaamatalanga to whaatasi Amerika ma Ukraine. Na whaalia ele whailau tusi o le United States o Marco Rubio ile asolulu taimi New Zealand o la atu ina atu na ile United States ile au foia Lucia. Mana whaalia e Rubio ile autositala Ufina ngalo le presidente whaamuta le taua ana nafi ma o lato whaanaunaua o le avawe na ioe Lucia ina ia mawhai na whaanga solo atu le isi vaengalo na lua o wheutanga inga e te tau na whaatau no o ina vave. Ita alonga e atangia mai le whainga o tongi ngā whaua New Zealand mo ta alonga o le Olimpeka malo o tau pulenga I atu no o I whafo ina o sainia se whainga pa anga le vale Kathmandu ma le komiti New Zealand mo le Olimpeka peo na whaalaulo ina le vai asone I kalai estete o lo o awhia lea mali lienga le whainga o futo leni mo au ta alo o la e whaao ngai titono no whaanga e api ai whaapia ma whaatasinga ai lea au whia I ofu I taimi o ta alonga po o tau vanga o le ama whaio na whaao ngai na ia la e ta alonga o le Olimpeka I le tau malu lua le lua whelua ono whaapia ma ta alonga le tau pulenga tupulanga ma Olimpeka I le tau ma whanawhana. Mo whaamuta I fo I ma se whainga pa anga umi sa iei I le vaole komiti ma le kamupani saina o le pig. Tala fauia ma le si ufonga le lau mua mo le ne vaenga le tai au. Malo whaftai na uwhafonga le tunu I tātu telefou, tāpina ina e sunga ta se salem sem tala mai Sāmoa, I o Savirina Kasiano tātu tala ni usile nei. Ia whamalo lava whaftai, o le taimile ua sfuruiva minute u te enele valu. Whafonga le tunu I profiti e whare tupe I tono ni usila. Ia o le tele whare tupe Australia. Siria ma le fitu biliona tālala to profiti lua whelua wha. Tu sai se furu valu miliona o te lea to le profiti o lua whelua wha I lua whelua tonu. O le matua te tele au tupe. Ia e fuala I wha momonga le mafua anga ua alualu e perunga profiti. O nori si itia o lato o tūlanga o pasene o mo nonga tupe. E te minei ia leu tātou iloa le taunga tāte leo nonga tupe ni vai taimi. Ia o lea lai wharinga mai pe o tele o whare tupe o le ANC o le Westpac. PNC o le ASP
le vai aso fol nei le na whaafonga le tunu ui tusala o tupe umai o polo fiti e whale tupe le tonu New Zealand. Ofa male fitu piliona tā la New Zealand. Fitu piliona. Ale vai aso fol nei le aso fua pula so luole na watu e le fionga la wano tatu talfou. Ia le tupe mamala ale ANZ a whapeo i le te whangalue ina iau tupe ma te ui iau selen. Ia o lato tupe na e lua tesi male tasi piliona tā la. Lua tesi ma le tasi piliona tala no wingala o le isi 5 mo tupu piliona e vai isi fale tupe e pe o le tulanga nao se lenia la wolia malo sa o tala le selo mutua e si le toi fo in no tupe pitole e mana tua nei matu e so ia alle no al pitole o pitole afu e pe tutto no solo e le te uas fale tupe ya ole nei te ya ta wana te ufal tupe sa ngale mua ya paulona ya e te luatu voi wa sa o tonu se istangata wa mai te wina nei te mi le tupu tele o le to mai o tangata ngā oirungo penga so te inga ya ole ngā lulua ta mai level po i tato computer sa masini ala tau te mo le ya malolo ya le fo ye fa ali ni so tala mo fa so to te tau nei ya tu langa ta o cyber attacks mo fa inga ye lungo penga te fa ilang e tātou tele o ilo atu. Ia o lo ngā lulue le tele o unanga whapea, le tele o tunu o lalulangi pui puia. Le liki o whaamitalanga, ngā o i o whaamitalanga, ngā o i o te unga tupe, ma mea uma whapena i oso whainga whaamnei o le pōle, ua whaonga i eile poto, ma le to mai mawa ele, ua mau e tangata tūlanga o teknolosi. Ia, o tātou tala noi mene o taua, ua i fuelme tau le trade war. Ia o le tau o whewhātau inga le na mata mai le lile o Donald Trump. Ia le vesi solo e tunu o lalang. I le fia lo Donald Trump se e tunu o lalangi. Pa mai an whasa launga i lunga le X. Ia o le ase i lunga la fonga ai. Ia mona toi lang longa Trump. Ua te le fia o le tau whamtala tu me tupu i lofo e tangata. Ia wai pulel tangata ia po ina te lang longa. Ia o nafi foina vai atua i se tunu o kanata ia whamai Trump. Ia ai lau si e kanata ia le whatauina mele e le tise i tono Amerika. Ia ikta lo ma Trump. Whangale puna li ta wa mena tau tau masui ia. E luali sene usi iti e le whatauina me kanata o lana e le tise i to tono o Amerika. Por sa ngana te utang toi whaitau te wase atua. Ia ikta lo ma Trump ia o le atu tongi la o tau la fonga o tau o loa ia au mai mo me o le steel, mai si o loa mai o mea maa. Ia lima sefulu pasene le nasi o kaukaso. Ia o le trade war. No le vaengana o tupu le teimina nei. Ia e mawa e tele ia la fonga e ofo e tutongi. Ia o talo le fifi o Trump isi atunu o lalangi mai la toa. Mai umamato tupene na ave le tele o atunu o lalangi. Ia le fifi ia tangata Amerika e lang o Trump. Toi wha o laula tama o aingo la to tunu mutao fifi la to tupe. Aua toi liki tu apel tala fia na mo tato umalava e langolongo ina to nga malole ta o malo te mukarasi. Ia le na fa fonga foi telefone na fonga na tu sevelina. Ia o toi fa tanga Amerika ia na satelite ia maua iata o mela i fitifita lusi ia o na fa o ngā Ukraine. Wale mesa ia, le taimia na le unga le fono le na fai i Amerika Zelensky ma Trump. Polo kai fsosoni polo kai le whainga o images na po watana le lau toi te tala le tala le au tau po ta fita Ukraine e pe ia le tau tau waso fo le ropo fe le fili na le so na fana ma ia le wo fia te mini ula tu te mauata ia lau te lo le ai le me o ia tangata ia fita Lucia toi te tala ma le fsosoni America wano to vai to i Europa malo Europa o Ia ne o fita o tai o malo Europa fa felo ai Zelensky ma fusi atu ma fa malusi au iai ia ai o le la totala o fuanga uma malo Europa la tote mana o mia la vale lango Amerika wa le faina fa ia la to no vai atu le fa tu sanga tanu amata le tau le tu sai to titi ate le tupe Amerika na ave le tau na ilo tupe o ma tunu uma lang pese lau 5 piliona tala na ave no umalalangi a fei malo Europa. Ai se lau 5 pese lau 5 piliona fo i Amerika. Wala le te le o tama wai o Amerika. E fo i mene o taua.
Ai ma sele tau le Ukraine. No inga mo ia tele malo Europa. Ai ale ai America e so so. E fenga tai la tau fa tupi. La tato wola tato pese. E nisi o tau tua e fa la uloa. Ma lisi o nanga e fia fongenatu. Ai o le tato mta upu fia tale leina i le tai o nei. O le asa u fina ngalo le fina. Unga lewa ama tau na fa anga yo i le temi nei. Nisi o tamari o le tenu. Ia ma le party le Green. O fa pe mai e te tau na ave leva no inu Pasifika e o mai fua i New Zealand. Visa free. Au nisi o fa mo monga leo te fai tau tu le tau ne i lato il to mai fa apto e mta upu tau immigration po o fewa inga mai tono New Zealand. O atu nu Pasifika e maua lunga te lele na ava no e no fua i nei fa soli tu la fono po le overstay. Ia le polenga na i lato ele ma lato tali tonunga i meo mta upu tau malanga inga. Ia o whamo monga lava nei pea maleonos furua tonu e o maifua i New Zealand ni visa. Ai le ai ma se tonu Pasifika la veai. Pea o le fina unga na tu langolo il te mnene mta upu le wa matan whanga solo. Ia le au tato mai tau ina le pangatia o tangatei Sāmoa tau sanga visa e le se visa e maua. Ai le to e maua mali tupe e tau sanga ai e ui o maua o ma pepa ma me mo mia mai le official immigration in New Zealand i Sāmoa. Tatu tala non ta puna vili mai tato fa so po la so fina ngalo ala tato pese ni so tau tua fa la uloa to fa wa fa fianga male code na li is le fa tulangi ina urus furo no minuto u te ne valu tau tua si fongo le moa Ola ua sona
E le fai mo fiele toi fo yatu o le whanau ia onga ona o le taunga tā o le soifuanga o iei nei. Ai ua te penaina e le Teacher Sound se whaapitoa. E te ono manu malo ai I whaelonga ta I lima se lau tāla cash e se fulu. O le ase ina i aso for reide taitasi. E lima whaelonga ta I lima se lau tāla mo New Zealand. E lima fo I whaelonga ta I lima se lau tāla mo Ausitalia. Lafo nei roa sau top up luas fulu tāla pe silia tu foi mo soa vano e te manu malo ai. E te anga vaa foi pe a e whaonga ina le waunanga le ClickX. E lafo ai lau se leni le mai cash o Teacher Sound I Sāmoa, whiti tonga ma Vanuatu. E iai ona ia inga whaapitoa, mo nisi whaamtalanga, asiasi I le www.teachersoundpacific.com. Seki a Teacher Sound. E tusa malo mātou tū langa e veai ma ofisa whaasalalau, mātou te tau sisia tū la whono, wa saunia le Broadcasting Standards Authority, a whaia fia whaia sau whaasea I se mata upuna e whaafofonga iai, I le Sāmoa Capital Radio, e te tauna la whamailau whaasea tusi I le tua tusi, lima tasi, Mancavan Avenue, Porirua, Wellingtone, po ole e-maili mai, tealu.morrissey@samoacapitalradio.co.nz. E te tauna whaia I te tono le lua se fulu aso whai ngā luenga, talo ona whaia le whaasala launga, a whai e le o whaamalieina oe I se whai onga ua tuina atu. E mawhai ona tuina sao lau whaasea I le te mana whanonga kai baho po le Broadcasting Standards Authority. E mawanisi whaamatalanga I le whaanga solonga e whaialoa I ailau whaasea I le upenga ta whailangi bsa.govt.nz whaafetai. Malo whaafetai nisi o tātou tautua e whaalau loa ia e ili tātou whaasilanga le alfonatanga le mawhatanga whaifiao so whaatasi I le Heart Valley. I le awa tele ma le whaaloa le wala ua toi le pa ia ma le mamalu le mawhatanga so whaatasi e whaifiao I le Heart Valley. O le a whaatanuina le tātou whanotanga I le aso lua asau le aso sifuru vanua mati. Ia I le Pacific Health Service I le Hunter Valley nu me le tasi heua Crescent I nai. O le porkalame a mataina I siaki whaasoifua maloloina e whaiafua I le tāu leiva. So o ile ma le whanotanga I le sefolu. Ta tala fo I le amanoi so es whawhiangainga I le Hunter Valley ma apa hate fi au wai le tātou whanotanga. Ia por tātou mawhatanga mātango fia lau whangaluenga. Ia fia whafso tai telefoni leo le olua tasi o valu ono lima o tasi iwa. Olua tasi o valu ono lima o tasi iwa. Ale whailau tusi ia le mawhatanga Reverend Anatiria Sa umane whaalau lava whaftai sei nia lau wa whono. Ia nisi nau tātou whaasi nisi lang mo nei tai au. Lea o toi luas 45 minute o na tāleo le iwa. O le tautua le nei le si whonga le lau mua. Tātou tala noa pēa e fia vidi mai tātou whais tātou tala. Te langolango as wha moe wha pēa o lo fina wina nei taimi. E o mai fua I tātou tangata ni usila nei. E visa te whao. Visa te whao. E te langolango as wha moe wha pēa o lo fina wina nei taimi ni visa te whao o mai tātou tangata nei au noa ma le whai ni visa. E vidi mai le o wha tolu walu lima le o wha tasi tātou tala noa. E ia le tula fono tula ngata benefiti le malo ni usila le o vai tu le tala de tai on. A se fulu tolu vai aso e no fol fale mai o no tongtinga fa fo mai. O le a ave sea le tele o le vai ngala benefiti na o le limas fulu lima tala te maua I le vai aso. Nisi foi mta apu fa pea e maua ia. Vidi mai tātou tala no awul ta olo suafa. Le tāu o lo fa so mta apu ne e maua I fo isi o tātou tangata ia le fiso soani. Po le me tau na fai. Ea, o le tangata le no fol fale mai o tau fia o atu le se fulu tolu vai aso o no fol fale mai. E o lo le se fulu tolu vai aso te pido mo le benefiti e na o lima se fulu lima tala maua I le vai aso. Tele le vai ngau, la titi tele le benefiti. Ai o no la ma fau fau o la e tau si el fale mai, maua lana mea ai, no fol fale mai, fai on tong tinga me o ma fa pena. Ja, nei tātou pā ngai whawhiro I malo whātu le sunga pasta tau mai nai au gilani lo whātu le sunga, ia malo lau whawhitai, sunga pātu lo sio
Leo tu avao, ia malo alof te lea tu Ellen manuia ngalwenga lea so, ia tina fo ia Rachel, ia alofa atu ia Jerry, Mari Matasi, ia tina ia tala sa lu alof te lea tu, ia tina ia Lupe me Australia po au leota, Robert Peterson, ia fatu talei ulu mai Alaska alof te lea tu, ia ole tina ia tai lua tu i tama lai mafuta mai, ia lelei, alof te lea tu Porkalame, ia alofa Yosia, tai mafo Eric, alof te lea tu, tunga meis, malo, Fumnuia, wafsuanga, tuisila, ya, onuia le tai au. Ole sile me, esele maa nei ele, ni atu nu o tato ia ni usila. Ole taa ua iyo, oso esu enga e whaia, e mo ia, ele o maua o maa me sili la e maua. Ole tasi o company le ta ole Hello Fresh. Hello Fresh. Ole ua mo lia nei ua maua le Commerce Commission. La to nga yo inga pi o ile tusa mahala o le tula fono. O tangata fo ie sa o le unanga le Hello Fresh. Tusa e pei o la to ie kili vaina me o tau mafa. A fa pei sisi ufanga ina le unanga lea. E mana e fo pei e fata inga pei oka ia tau mafana vatu ale o le pusa o la umana vatu umaia ingredients po vaenga e whaila ukuka. O le mela utupu. E ei tangata ua wale to e mana na o e lau te whaongaina lau unanga lea. El mela o tu. No fo la wanga lea ta lafo mo me o vouchers. Ta inga fa pe wa ule musu pe ole lava la tu pe ya. Lava fo ile o tango lo lea. Ave ese lo ungo mai listan la o la to clients po tanga fa tau. O te itala tu lo pusa meli la wele voucher tonu na mai la wanga lea. Ui, no to mai voucher pe te lo pedal te le ole voucher po le pe pale ye tonu le mea fatupe le o te whaongaina mo la tu tautua. O le teimia no whaongaina, na toi le stala ia ua la wangu activate po lau toi tatala na account. Au te le imana o ai. O nisi na o anga le ua nanga le Hello Fresh. Le lau mo lia i le Commerce Commission. Ua whaila atu nei le whaamsino ngā ni usila na la tonga yo inga lea. Na amata mai a Februari lua fe lua e o ia Julai lua fe lua tolu. Ia ua mata na teleni la tu tangata whātau o le to e fia iai o no tūlanga tau selen. Ia mata nono whaia la tu au wala to i le stala i tangata. E au noa male i loa e tangata. O isi ala to ngai o inga. E manatu le Commerce Commission o la to soliel tu la fono whātau inga tāna whea ngai. Fair Trading Act. O le totongi e tangata o nisi vaenga o la to whātau ele i isi ala to mali inga. I lau te i loa ai. Yo me uma fa pe ni sta mi tau tele iloa fa mala to i per por kala me ata to fa tau ya vai le ia le tau la pipi i le fata ya o la ta ia le amasa o te va ia le ia le tau lo le fata na no sa wa i luma va tu computer la fa sa mai o se i lunga ofisili lo ye o le tau la pipi i le fata le na ma fueno o mai o lo ai ya tu ri lo se lo fa nga lo ala tu sa o le la ya to fa to ese mai le ma o no winga la pe fia lan tangata na se sea i le naso. A le fatoa maua i lisi. I e pio le ngā yoinga fa pena i le tala fia ngai maanga ia o le momeo fatau inga sa loto. Ia po fatau inga ia tala fia ngai, ia fea. Ole mata upu lea i le, o tau mafa lea e, vai atu ape i le o fatau ese asi moari i lana whaingo o lana porkala mele o mea i e tau maiti lea. E le sia onga na lana ave lea onga lea me ai tamaiti ina ia i loa ai o lai ave me ai tamaiti a o le tele o tamaiti le ia me ai na tofua mai saa la pisi tu loa ia e le sia onga ia tatu tala noa ai ma nei fo ile fisili le te fisili e sia ufanau o le asa la tu tofo i me ai e tu faya onga ia na fisili la ilo sa o tamaiti sa fato o fisili ale o tali ipea mai na me ai mai e matuale anga o lana tali na fa pe o e ila ya o le ala tate vai tau news ma va ai ale ala to ata fisili sa o se sol fana e va mai o yele fi ai yele anga tu lo ngana tasi al tofo tamaiti tongi lo la pisi ave fanga il po ala onga le tasi o onga na East Coast ni New Zealand ne la e se tasi o nanga o lo fanga lu ina luas fu tau sanga o tau tua le o nanga le e la tau te la vea le por kala mele o le fa vele ina o mea ai le la vatu ne telefou a savidina
Ia, o le wei fa mo e ono a fianga luenga lima se lau kompani lea. Pe ala tō le tō e maua le avanoa, pe a fai e wha lea ngā ina le polo kalame leo mea ai le teimi nei. O le manatu o le tele wa o ngam whai a o ngai te vai e fie o tamaiti le polo kalame tuai. Ia, ta tele ilo tele tala anga le polo kalame tuai le teimi o le leipa. O la tamaitau, e sa oa, o tātou tamaiti. Ma tātou uma, e ai so olo se mea ai, musu loa e le tō e fie ai tu lo. Ia le lai mau i tamaiti, e vatule mea ai nei, a to e vatule mea ai lea tai au. Ia le ai tamaiti, no thank you. O le fie ai tamaiti. Ia le mea le, sa te tau, o le mea tau na fai. Sa tau na lava se tei me fsiringi e tamaiti pe afe, e fai se lato sa ai linga, fsiri tamaiti ia le age group lea, le vaanga lea, o le matua lea, o le lima ngai lunga sfulu, sfutolu. O ato ai ngā mea ai e fia ai. Ia ona wha soa mai leo tamaiti, ona au leo na wha mtalanga, ia ona fua leo wha iunga al palmene, e mai se lava Sāmoa. Ia al mena leo le tamwhai e sefe le tupe, ia ai mai mea ai, ia e watu tamaiti, e se alma fo le tangata matua, e se le tamaiti, o te mana tua le teimi no vai le TV, le aso na tofo ai, ia tai leo le green, o le actor, tai leo le actor i le mea ai. O taita fo eta tofo e tu sa o si puni, a tata matua tu sa o si puni ton pe foringa mai ele fi ai, e foringa mai ele mana ia. I lana va ai, e wa tato, e tau te va ai lo le mea ai ele mana ia tato va ai, e ui ai le tofoa. Ia lela o tele nei la mea ai tatia i lapisi. Al fuanga se ia, ina ia fa sa wai tu pe le tunu, fai tau fie se lau miliona fa sa wai. Ale la foringa mai ele o manu ia fa moi. Ele fie il tele o tamati. Vini mai tātou tala noa, pēwhia tala noa, nisi nam tāu pule, astala siau whanau i mea aine i po fia ia, me siau visa ia mawafua le wha, ngā solo le teimini, ilo whātou malu tafa skai, ia whapea ia le sunga wa mua male ainga, ia lo mafuta mai, i le numa maua lea o porurua. Siu whonga neo lau mua, lai whawhiwhianga sui whiloi i le tai au, leina ole o whātolu walu lima lua o whātasi. O whātolu walu lima lua o whātasi, waina vini mai tātou tala noa. Whawhiwhianga, o le nei teimi le tai au, maritama o Mareko e Teru. La lengua sola uma tamaiti. O tumu ai nei o le maketi. O misa fo i mama ma le toia ina. O ta ape ai o le ainga. La lengua sola uma tamaiti. O tumu ai nei o le maketi. O misa fo i mama ma le toia ina. O ta ape ai o le ainga. La lengua sola uma tamaiti. O tumu ai nei o le maketi. Sieli ile fia ai anga. O tama salo ai mama. Tina foi o tau le toa. Isia di ua maua sola na ova. Sia di ile fia ai anga. Ua tama salo ai mama. Ole tina foi o tau le toa. Sia di ua maua sola na ova. Sia di ile fia ai anga. Ua tama salo ai mama.
Whaawefianga sui whiwhino i le tai au, ia, malo na wale tau atai, na wha malulua tu nisi o pese te ua whaine lau whina ngalo, ia pe aelelei, alo ane talilau malua le tai au, ma whaafonga me pe a tātou whaasalalunga. Pe ona tātou tala noma o whailoa tuan le la imene ta o cyber attacks. Cyber attacks o se whainga ia e whaia le au hata mamai tūlanga tau teknolosi. E no nofo mai isi tu o lalangi ma o so whai mai isi tangata isi tu o lalangi. E wha mamunga lai ani usila mai le vanga lea o i o wha mamunga mai le lalolangi atoa, lalolangi atoa. E pea ma le se lau i le lua se lau limas fulu o so whainga i e whaia i le lalolangi atoa. I le se kone tasi. Wewa e la i le malo lor fili I le valo se lau, i le lua se lau limas fulu cyber attacks po su whainga ia i lunga o penga te whailang. I te tonu se kone tasi lalolangi atoa. Tatou se e maila ni usila, o le koria le wha maua ia wha maumonga ne. O ni usila, o le tele ia o kompani ma pisi nisi o loa whaina. I o su whainga nei. O le whateta inga la avatu, a wha pea o wha maumonga, a wha pea o le whaletupe le West Beckley o wha maumonga. E matua i va ai le Westpac o fa maunga wala i lo ingoa lo tu atusi o lo email o lo telefoni o lo account number o lo fa tupela i me o pena o melana ta o sensitive data o fa matalanga na matua i malu pui e o nanga nei ta fia ta tu fa matalanga o fa matalanga tonu ana o isi na fa matalanga patino ta to leo so fa i tangata nei ta o hackers e tam fa lo tenga ia o le fasili o le ala to me fai fa mtalanga nei e fa pela no fai ala to was fa ia e mo ni fa mtalanga fa pe se lau tangata a fa pe afe pe miliona tangata I wala to mo ala to fa mtalanga fa lilo le te wi le Westpac stala va te o le mela lau te fai le fitala no ngam le Westpac ale a mai le tu pele o le amato le to fa fo ia tu tata nei po fa mtalanga ale a mai le tu pele mo te fa ta ua fa mtalanga ia I tangata wa e tau mau mai la me ta o cyber attacks. E wha pēna. Lau te tau mawhai a turi lo ia maua wha mtalanga patino le te leo tangata. E mana tuala. Leu tatu wha te ta yele Westpac e whai wha te ta inga. E whewhewe la wha le tupe pe o le Westpac. Ne I loa e ana customers po tangata wha tau. O le ua maua e tangata ne o a tatou wha mtalanga. Ia ona ia e lolo la tau tongi stupe. Pe se fulu miliona. Pe lua se lau miliona. Pe se fua le tupe la e whai mai o na whaia leo wheu tena inga e umai. Na o se vaenga I titi le lopena o se furu tangata e nofo la to computers po Rusia, po Falani, po Vietnam, tono se potu whapea. Ma whaia mai wheu tena inga mar whare tupe le Westpac I New Zealand, stala whateita. Ia a mali lia loi tu e lua, ia na ave lole tupe pe se furu miliona malaurila. Ai toi whaafo I mai a tata po whamtalanga I na ngau ia lauri ia ilunga o penga te whailangi. Whape nā la I meo attacks o se whainga ia. I le tausanga lente e nei I New Zealand, e wha maunga I elena mai. E lua se lau miliona tala New Zealand na ngau o tangata New Zealand. I le se fulu lua masina e ngata ia se te malua whelua wha. No ingana se te malua whelua wha e whaitau atu I luma se fulu lua masina. E lua e almost 200 million. To I titi a lata I le lua se lau miliona tala na ngau o tangata New Zealand. I os whainga I lunga o penga ta whailang. Ia lona wing, la tātou tala Nobel mta au pulea, ia u te loa, ne tele le tala noa to ile whionga le li pule. Ia ona whaamamalama po a awala. Awala whainga o fia lata mai nei ia tau te whaia pui ai tātou. Pui, whailau password malosi o lau telefoni. O le se pin number, awane ilonga o fia I lau was whanau, ma lau address me whapena. O le awala mua na whaia tātou. Awana ita ua se si lau pin number o lau card, ma lau password o lau computer, po lau telefoni. Pui malu awana iloa se isi. O le stepu mua na. O le si stepu e so mo tātou. Awana so no o mia meo so tanga, mo links. E te tau o tu lo le whasa launga sa omi. Ia e wana sao mai tanga te tonu. O le whainga tā o le melea. Pe a wha o ngālai se tangata whainga luenga. Ia mei o computer officer ia ono o milio links po so tanga ia na sao mai le tu tonu a pe o wala whaingo fia na mo poloka tatou fa le lau password malosi
Mele le tātou whangale upu Sāmoa wai le loa pālangi mani intia mani saina ia upu Sāmoa. Ia mani mta itusi mani symbols ia po o ani vai ngai whamalosi lau password malau pass malau pin number o le ta uasis. Mea uma whapena a mata. E o iu whamtalang patino fo ia no whamatongi la pisi. Ia o lo wingoa las whanau la kia undampa mo tusi fo ngai. Mana ia tusi nā tu whalei a le sai tu lo pe sunu lei au nei mau tangata whamtalanga na a mata mai tono le ainga. Ia, ma ua le ta ua la o e valsfuru a whelau tu pele la o account. Se i tala noa lau pepe, se fai mestala po a mai au kilani ma le tichizau. Me moni e le tala ua le toe ai ni pero fetanga. O ai uana ave ma wha angoto i fo i le moana. Talo whaina whanua e le ngalo le matu pala pala. I te whanua alalo masalo o le alo na mafua anga. Sāmoa e la o Sāmoa e mana tua lo ja whaavai. E le leina o mai lei uma. O angingia pēla ta fua. O whea o iso oi maranga ali e whetalia i mai. Whatever for i o lupe wa le toe fia o loai. Wa lafu afo i o tuai ai lewa ai. Ua wha asola fo i ina matutu o ai. Sāmoa e la o Sāmoa e mana tua lo ja whaavai. E le leina o mai lei ua. O angiangia pēla ta fua. Ia whamaluru atu, whatulou atu le tātou pese, ia umatoi whaauau o le wailungo leina i le whionga la pepitele. Tālofa, sufumanuia la pepitele tālai lene. Malolo sunai tai au la sunga tu foi Malo. a filo et foi pa ngale a ta ko kalame ya malolo ka malo singal wenga nei vai aso ya le fowa ta tu a ta no me foi fa fitjo a solongo ngal wenga ya malo lava lo sa Malo tau atai, ia. O mai la sunga meseo. Le ai malo si o kilan. ya o manuia fa ftai ya o tulanga fo tau ya mato ya o sulu mana ya le la ya o se mato ai si le mula veni vai te ya a tonu o tau fa pena to se mato au ma pe o tau le pistele ya ai era faina le o va ya tu ya wa ta pena mato au nga ya tu lo Hamilton ni mo ne weekend ya fe lo foi nai swing al to telo le au la ve ya lo te va ya tu le au chiefs le piki mai ol to au nga tai au ya lo no winga ya la le umale le ti nga fu yo le fai ina vai asonte nei te no te fa pena fu tato au ina Wellington ya ai e to yo so foi de la o vai aso fo nei vai aso Iwe, eu to ori tau fefele lisi na wa watu a el mere yo tonon malaya. ya nan melam fai pa fai wale ni tau le ni tamata alo to tele la ula ve pa wala mere to mana yo lo va tu te mano si mai perfecta e sa wala we lu le pent ya sei tau a so soani mai tu langa le te mi vole le mana me lo mai te ton wal matu talo mo morchi na e to tito lima to no ia tanga to black side lungo le pent chiefs o ina pe na no mai e to no tamana ia o mafafangta lona to tam fai atsema to au ia le pela o vai atun mato fai au e le vela auto fina tama la ta o black selen tama o black ia e tau fofuanga e tonu second half ia on tau fo lo loile o le ta alo mato Pepe, ole, pero winga voile o la u fisili tau vatu. E ye inisi o fasea wa matana mai tau ina iftusia inga lungo pinga te whailangi. Whape mo, au le plus o le au Sāmoa.
Ia, ona o mai tau atu la tau vole o tele la whaina. Ia, a waine le auto e na Sāmoa, mo le au ini te ua polisi le mafuanga o tau a whaina toa. O mātou ta alo mo le Highlanders. I le poa tai au le fitu. O ye le whaingo fie la tau talo. Whaingo fie? Ia. E si mea poli whapori leo to. Ia. O te vai atu la tau au. Ia. Ta pena le o le Sāmoa Highlanders le ia pe o talo la ia pani o le vave la lo polo. Ono winga. E tau la vave talo fa vave mo tamana o kilisi e tau tape na mai le vave le peiso talo ngana na tam fai mai te mi Joseph ma la nau. Al tu langa le sa unga e tustu se lu mo fai langi fa pel au Sāmoa. Ia tailo ia pe pole le ia mato la tolo ono tilo i foi le pasi si le lau on to atele le mix foi le tanga te tono lau ola ia na tamatonga ia nei ia nei a palangi foi ia ona Sāmoa ia ola outfit ia te le ale mix la ia tono langa foi ole so mato no e pio ia mau mai tanga te sese o ia tau la i mo mai tanga te pata no mai ia mo tau na Facebook fonga va tu nistanga te le loi na fa to te leo te Wellington Awal pole le ola mato ele wa ia malo ma ese lo tamalei na on meri masi da uma fa na tu as fa na ultina la inga ia mena le tau tu le ia va tu leva no tu lang tat business i ma tau tu ia ole me tu puia maua ole o tina ta meto la so se fulu matilo nas fana ia ole so se fulu la wa oi ia ole no winga e o male le i la so se fulu ia a ona me to ia le ala fa nga me la so se fulu ia o malingi alo i mata lo vai fa ke na tu vai lunga le molinga o le le se u la ke ar ke a ko le se u le i la so se fulu ai o mai a o le fasi keke voi vile le mea ko poe vile ele eso se fogo len ko molinga o fatia panga ia le a fain ia na le ka ko mengi si le fa sanga sa sa ska me kiki ia ai power mea foi vinga ma fa taile to mo foi si ka usanga fa popo ia wa foi ia ngar venga tu tem fai valo ta tu se ta to no ia mlu ia lo waso fu tato tiki sao le auni ngalo tato sei foi da sua tael to tonu tato vai aso ye to ya vai te o misi sau entry i tonu tato sei tawan fa tau lau ta pa plus futa la pesiliat ya te fa foi le to tuale cricket ya mo so wa no tonu tato sei ya tu langa foi tato talo fa voucher a wala va ve ana le o fa tau va me na mi mo nei o ai ni Sāmoa o va man se la o tato fa lo loa e ma fana la fo e talo fa vat ya a wa fa tonga la inga fa vona tonga e cash power mar pilil vai ya ma tato fa tonga bluebird a wanga wenga Sāmoa fa tai na ya inga wo man fa so tai mai fa ki to tele la to ya sa unge fa yo la to maota malawa i Sāmoa ya o fi o le fo e man finance le fa no so spania la to fa tau to toki ma nei New Zealand le to tau pole te malanga i Sāmoa fa tau ma a wan me ya mo wala ka mu tai Sāmoa ya ai le vala mai le o lo tasi lima ono to tolu fa o lo tasi lima ono to tolu fa fai le no so soania tu langa na e do te nga tele la le te a marketing ya tu fu la ngana na ru so sanga te nei fa le la wo ma e le se fa le wafu le fai wafu man mala vale le ya no sta ke le mo le no ya lo fa tu para uma tato ku kana me tono Wellington ma o se fa ponga mai aso asau yo le fu mo me lo fa nga tato fa fonga i lo waso i fu ana ya ma fa pe ma ye to me nu fo fa na tuina la so fu se fo tu ma sin fo ya me nu le ya se mo weekend na pepe ya alo ba tu se fo ya ya fa pe uma ta mal mo le lo fa ya tina le uta tu le sfa na uta si ta usanga ya lo farta ma ya tina e fa manatu lo na sfa na masina uma ono le uta le iva ya fa forma ita tu tala mai Sāmoa ta ya le nei o le stofi so i forma wil ta tu watu no le nei fo ya so fo le fa o ponga
I tala mea lo te tupula tātua tanu I Sāmoa usi mai ei lau whaafonga. O le tolu e neu porkalame alimtanga wengawa o ngā mānganuu e una ia mawhaamalo sia i le tā walenga ngana maleanga nuu. E le mawhai o na whaataunuina le tausanga o mawhai o no tāpenanga o le taringa māloa Sāmoa le whontanga māloa le taupulenga. Pei tai o le tausanga le nei, o le ulu wai teimi le wamanatu e le komiti whaafoi o le nei polo kalame, e te tala loa iei nei le motu tele sa la whai e le kolisi o a sau. E le saunoanga au tu o le whionga le ministawa o ngā maanga nuu, se ula Ioane, o le ola ilinga ngana maleanga nuu, mo whaamanatu mai e i tātou o le ngana maleanga nuu, o le na o ni mea o le tuanai, o ni mea e ao o na whaamanatu, ai o isi ia o i tu tino lo tātou soi whanga wha le Sāmoa, e la langa whatasia I awala e mawhai on tātou talanoa, whaasoa, ma tāo fi mawanga tau sili, o la tātou wha Sāmoa, zau no se ula, o le ngana Sāmoa foi, e le na o upu ma whaamtalanga, ai o loo fusfusia ai tala whaasolupito, o le whaato whaala inga, ma le tā whaasino manga peitai, e le mawhai o na ola le ngana o ia, e te taulava o na o whaatasi maleanga nuu, mai o le whaasino manga foi lea a tātou wanga I whanua, o ala ngā opu ma whaamuanga ngana, e meise o tofi tu whaasolo, po o mea sina o na mawhai lea o na ola ma whaanganeina le tā whaasino manga whaaleanga nuu. O le autu o le vaiaso le nei o le ngana maleanga nuu, o lona wingan whai loe le whionga le minista, e te tau na whaatino, e te tau o nā oao, e te tau foi o na tuk whaasolo atu I a tātou whanau. O le so, o le o mai el whaasolonga le malai o le anga nuu, ma mea sina Sāmoa I malifa, o le asau nia le kolisi le Kalesias fitu I laluvaia, ma le sangato Iosefo Mateina le paputa, ia vi inga o pia, so ai ma fesiri matali mo kolisi, ma nisi o whaafia fianga e whai weile so. Ai o le polo kalame o le aso atai au, o whaafia fianga mai kolisi ese le antunu, I upolu masala whai. E whaamo lianga lea ua whaatu langa leo leo, mole tina e ana pepe masanga ia na whanau mai la whai, e le whane le ta ua lona lava a inga. E lua mo lianga le whasio tangata pa I valea, ma le isi lua mo lianga o le whaao o leo le maliu, e lana masanga o le alii ma le tama I tai. Pe o na whaalia ua pa au I le whailua inga ma le autu stala, o se whaanonoanga tele o loo iai por kalame, ma whaala por tutonga fso swani atu mo I lantou po tama I tai, lantou tele mana o mia lantou pepe, e feso swani malavea ina soi fuo I lantou nei. Ai o loo whaatino lava ini tūlanga e whaanonom whaamumui loto, ai o loo whaia foi ini tūlanga whaasori tūla whono. Wa te tala I tua lea tina e whaatali ai lea solo na whaamasinonga, I lano tu unga e tu inatu I te tonu lona tusi folau, ma saini I le ofisa o leo I asfareile, se I au lia lea solo se fun ma le wha o le maasina lava le nei, e tu la I ei luma o le whaamasinonga. E mo moi manu ai sau malai a tiai. O se manatu le na whaalia se tasi o ta mao le fio angololo maunga, I le mtau tia mo se teimi mua mua le waainga, I le tala whaasolo pito la lato fo I a fio anga, I le maua lunga le suavai mai le vai tafe, ma lo fiai a inga oma e siri atu le mitalo na maua lunga, na oso fiai ma ota malawa le tele o a inga le fio anga. Ele iai se soifua na mau, ai na wha I loe nisi o tina ma te mau lea fio anga, wa tele mea na wha lea ngaina, mai ua te talo atua I le whainga malo, e na ia alofangia lātou tari ngalu, ia mawhai o na whaia se fuafuanga I lawea ina mai ai lātou I winga wha apea lolo wao le tau, lea ua lātou mori mawina lona matau tia, mai ei fo ilo lātou tali tanunga I suinga o le tau wa iai, e ono si tia atu I seisi mawalunga le suavai, pe a whaia le whaia I eise ngā iuinga. E mo ia I ka whenga o vaisa iai, a o se mea maka o kia mea ngei. La ukara sa whai mele mai ka ele, ngau whaia kuwa ai oko. Karunga wheolo ka ko mākua ma ka ko mākukua, ka ko
Foko a pupula le wa mavai ako ka pupula le se kafe mka ukia wa fa ke la mau. O le wingo la ukala o mea le yo o yai le vai. Wa o yai le vai. Ko kongo le fale wa le vai. Mo le mau se tansi o pa anga o telefou, i le wha solo to i le afiafio le aso sa, na o lanto wa ai le wha au popo le maa loso le tafe le vai tafe, ma wasi isi i lunga le maa wa lunga o le swa vai. Mai no lanto wha aftaia foi, o le pale o le vai tafe i le maa losi o ti munga, na tupu i le ao ma i loa tuai tā penanga ma wha atinonga i te tau o na whai e lawe ina i le soifua. Ai pe ana wha apeo e pā mai o le pō, e ono maua i se soifua. E tō se fulu ma le ono sui o se fono mai atu nu o le Pasifika le o lo i Sāmoa nei, mo se fontanga e tolu a solo whātuk teia i le SPREP, e whau whātase e se malusi anga o le Pasifika, e sila tu to ai i ne fufo, e tāli tali atuai i sui ngau le tau, wā a fiai le lanolangi, e maise le fufo i le Pasifika. So no Yvette Kerslake, o le sui le whanapoptonga le SPREP i Sāmoa, Ngā fo inga nepo kalame ia ono ngā luenga tau le i le sio manga wha apea fo i le swinga tau e mana o mia lava i le se leni. Ia ai peo le fufuanga le sa ia i le whatinonga ngā luenga lea o le ngā luenga whapaanga a le maloa Sāmoa wha apea mai a pani le sa mawhaiona whausia ai le nei whale wa tato i ai. Na whafteia i vete le malo di sila ma o Satalia, whapea ima le malo i a pani le o lo fiso swani mai nisi polo keti, sa tālu sanga tuai mone fiso swani. O le fontanga le nei o lo malanga mai e nisi o scientisi, a tuai ma nisi o le au sue, mai te tono Universite SS o le Pasifika, e sa ili fofo, e lui tau ongo swinga o le tau. O tala ia mole ne yaso manuia tele si o tātu o tuno, whasoi foia. Toi whaatalo whātol whaupoponga o talafo mai le si ufonga le laumoa mō le nei tae ao. E lata i le tasi o vai tolo tangata i e whai a lātou fōwai i wha la putuputonga fsoswani. I le aviani a lātou tālu sanga ina i toi mau mai le tolu pasene o lātou fōwai e to sai masasai li linga lo fisa o la fonga. Na whaali ai e na o le 5% o tangata safe silingi e ina le sai li linga lātou te ilo le donation tax credit. Wapa ule a whai numera i le tolu 1% mo i lātou e lalo ta i tolu se fulu tau sanga le mātutua. E na o le to tasi mai le to 5 tangata e tālo sanga. E toi te tongi mai la lātou tolu pasene o tūpena o lātou fōa i ina peitai e lāta i le tasi o vai tolu e le aimani tālo sanga na ave e toi maua ia vai ngā tupe. Na su ina i le saili linga le IRD pe o tala whea ngai mao ngā le donation tax credit po le DTC po o mawai fo ini whai unga tala whea ngai pe o na fuafua nai le apolo kalame na whaali le whai unga le saili linga e 5% i lātou sāwhesilingi eina na o lātou whaalia o le donation tax credit. E mawhaiona whao Sofia i lātou e fōa i atili, ai lua pasene tangata na o lātou tā ua, wa tupu e se langona i lo lātou fia whaao popo o a lātou fōa i. E tolu se lau 50 afe tālu sanga, e whaanga ioi ele IRD i tau sanga ta itasi, e tu salia male 10% wa maua lalo i whaina i lo le numero o tālu sanga, na whaanga lue ina ele ofisa i 10 tau sanga o tua nai, e tolu se lau male 2 miliona tā la, na whaatupe ina i lea polkalame tau sanga e lua e yeni fautuanga sa momoli mai ai ele sa ili ilinga lo fisa la fonga na whaia i lea polo kalame. Wa yele fuafanga le malo i whaititi e le numero o a yainga e te tau una 5 ta ina i ngā luenga mtanga luenga pe a whaitau o fonga o ni kone karate. Ma ole mau le malo e whaafai fia i mo pisinisi New Zealand o na mau kone karate le malo e 50 biliona tala i le tausanga. E fina ngalo le minista o le atina engol te mau ainga Nicola Welles ina ia whaapawhala le fitutasi o a yainga po o la fono e au fiele tutongi o le living wage po le tutongi o whaatulanga ina ngā whation
ona tausia i le ainga mo kone karate o ngā luenga i fuluina ma whaamamaina o fisa ma ngā luenga whaapea au na ngai whaangaioina tau mawhamoni whaatasinga po catering whaapea ma leo po i lato e leo ina le saunga le mo po security cards. Na ta o le union tangata whai ngā luenga o le union e tō e mati tivai nisi tangata whai ngā luenga ma o se fuafuanga i lea lofa. Na ta o e se tasi tangata ki lingi pe ngā lue whaamama o fisa mawhale o le living wage lea e o lai ma mawhaio na tau siai o ia ai maise o le taunga tau whale no fomau tutongi. Wa mole mawina la vai asoneini mue a mata ma leiloa I whawhane o kalai estete e su eini tali tononga fau pe whaapefe ona sosolo ni mu te tele ia a fiei mawao matua I tō ai ngā tau ese pe ona lipoti ai ele One News o lea su enga whaataitai o ni ngā luenga whai whaatasi le wao whaalapo tupoto ngā New Zealand mo ma whaalavlav whaafosei whaatasi ma le au nanga le United States mo wao matua o I afi po o mu na tutu ine no fuanga mango I dafi e whaiai suenga e ono ni mua fuafuaina e whaamai a e totono wai aso I lua mo ia suenga o nao lato ilo ina lea o whaamaumaunga ma pasi atu e lato lo ngā lulu e whaatinoina au nanga e fua I ele suinga o lato wa onga na whaalia Mark Finney o le US Forest Service o le ngā luenga leo lo lato whaatinoina e au ngā moni mui se vaenga o le lalangi na sauno fo I Darren Woods o le Fire and Emergency New Zealand o le suenga masaili linga e mawhaio na whaie ni suinga I le awala la tau te walo I aitu langa I ono o I aini mu te tele e tutupu I le lumanai. E fitu tasi ma le 2 piliona tāna leo whaingo le polo fiti tu whaatasi a whale tupe. E tutono New Zealand le tau sanga I lua awhi lua whaa. Mai tu sama le tesi ma le 5% po le 10 miliona tāna le tupe. Na whaau popoina I lea polo fiti. Na si itia tupe mama mai tupe tului ma na pa ufo I le tupe au whaina ngau. Ono ai tālafu le tuto ngia ma whaamangalo po bad dates. Na whaalia le whaululunga le company o le KPMG o le tūlanga lelei mai ufale tupe e mafua ona o le fina o tangata o loo whaongaina ia au nanga. Sa mawhai o nao lato tali atu I le taunga tā ma le maululunga o pasene tului. Whaape le taunga tā o le soifu. Sa whaato ese peni he nare o le leipa ina ua ia tu ualo na nufua e whaatino le haka I le taimi o whelafo inga I le pili tau whaawhio le Treaty Principles peitai o le utu maupealo na langolango ina o le whaatino ngā le haka mai na te toi whaatino ina foi na tu lai he nare luma o le komiti I le awhiawhio le solulu mai ia saunoa na te iloa le leia ia inga le palemene e le o se mea na fuafuaina mai sea o na tupu na tu lai he nare ma awai I le haka lena te ina le tamaita I whaipule Māori o hana Rafiti mai bi Clark I a Novema e whaalawe lawe ma te le pili lo na whaitaunga mua na whaasalaina ai mai bi Clark e le mawalo na tutongi mo I tō lai luas fulwha ma sa whaingoa ina I le la vaso o se tasi o whaasalanga pito silo na onga o tu ina atu I se whaipule I tutono le maota o whelafo inga muli ane na moli ai la tō whaatasi mahenare ma taita I eto olua le te pāti Māori I le Privileges Committee lea sa iloina pena o la tō solia ia inga le palemene ma whautua ina fo I pe whaiani whaasalanga ma sa whaaleo I le whaato I senga henare I le awhiawhia na nafi peitai e tū maupeo na tā mau iana ngā ioinga na awa I le whaatinonga le haka ona o le pili le nei o le Treaty Principles Bill o se tasi o tō la whono tau whaawhi pito silo na whewaiwai a I tangata talo ona I le palemene I le 10 tasi tau sanga. Ola o whaasolo le mu lava le si iti o le tali tonuina o leo ele atunu o e tu saima se saili linga pitola tamai ala matanga luenga o whaamasnonga e soli tu la fono matangata na whaina ona o soli tu la fono a isi. Na whaalia le saili linga whaale tau sanga le to ofitu a whiwhit salauma le 5 o tangata New Zealand sa mawhaio na o ina mai aini whaamatalanga po ni ala tau tali ile sa ili ilinga e whaatataule ini o lato manato o ni wainga na lato iloa whaapea mani o lato finangalo I amata upu. Na si itia mai leono fitu pasene I leono iwa pasene le tali tonu ina le atuna o lautele o leo I le vao o ke topa lua whelua tolu ma o ke topa lua whelua whaa o le unga o le saili linga
e valu tolu pasene o le atunu ulau tele e tali tonu e le le matala whianga i le whaatinonga o tiuti o leo leo fitu wha pasene manatu sa whaamaliena pe matua whaamaliena foe i le tautua leo leo i taimina o lātou whaafeso o taina i le ofisa na pa uma i le tolu pasene i le lua pasene le numero tangata lātou te leo whaatua tuaina le au o nanga leo leo ma o sa taimi pito silo na mawalalo talo na amataina sa ili ilinga. Na talo sanga le whaala potopotonga le School Lunch Collective i le vai soneia au Sitalia mo se fisosani na ia mautinoa e lava tau mawhamota mai tia o ngai New Zealand. O whailole tu uatu le au aunanga ale le beo le vaaya le Deloitte ma whaawawu na whaangaio i le pisinisia sa ili nisi tupe e whaasawa i le au aunanga matutongi ai tā lafo o le libel o lo o tāpena ina tau mawhai se lau lua se fululi mawhi i le aso mo ta mai tia onga. O tau sisipea le malo le a whaawauna tāpena e le School Lunch Collective le olo o awhia i le libel mea aia tamaiti ia ongai whanse la wonu sfulu ono pe o na awhia le kone karate to sai mali pote le le tio New Zealand. O tau mafa mule tele wa ongai le solulu o ni tau mafa ua mai ona tāpena ma fifi mai au Satalia ma o le tele lava o la sania pe tai o nisio ia tau mafa o le sisi ma le macaroni aina ta ua lau whaingaluenga le kai tau intermediate e le ififia tele i eita mai tele a onga e o ina taun ua tu tau mafa i le taimi whaatou langaina na ta ua le combas le whaala potopotongo lo umeina le kone karate o mea aieta maiti o la whaamauti noa e maua lava tutongi lau whaingaluenga le libel ma whaatino ina pea la to ngaluenga na ta ua le Deloitte a le o le asolua po o le asolulo le vai asofo e whaalau ilo ina ise li poti o le asona na fina sauno le presidente o whaala potopotonga po le a onga na whailo atu le minista langolangoa onga David Sāmoa le asonga fua e mawhailava o na sui au onanga o whaatino ina le tāpenanga o tau mafa a whanau peita e mulimuliane na sauno Sāmoa le tio New Zealand e le o iai se manato le malo e fesuia ia whaala potopotonga na whaamaunia le ofisa o le suetu sili wo o atu ni whaamatalanga e winga i mata au putau i le polo kalame a onga masa ilo pe whaanga solo sesu esu enga pe tu sama leono ta lama leono sfulsene Australia le tau mawhai tasi mo le tamaititi a onga Australia wa whaaluaina le tolu ta lao le tauolo paketi iai mea aia tamaiti a onga New Zealand ilalo o le polo kalame e le tasisi whaafita au le natula e mai le polo kalame o mea aia tamaiti a onga talo ona suia ilalo le whainga malo o iai nei. Ita alonga e atangia mai le whainga o tonginga whaua New Zealand mo ta alonga o le Olimpeka malo le taupulenga i atunu o i fafo ina o sainia se whainga pa anga le vale Kathmandu ma le komitia New Zealand mo le Olimpeka peo na whaalaulo ina le vai asone i kalai estete o lo o awhia i lea mali lienga le whainga o futoleni mo au ta alo o la e whaao ngai titono no whaanga e api ai whaapia ma whaatasinga ai le au fia i ofu i taimi o ta alonga po o tauwanga o le ama whaio na whaao ngai na ia la e ta alonga o le Olimpeka i le tau malo lua le lua whelua ono whaapia ma ta alonga le tau pulenga tupulanga ma Olimpeka i le tau ma whanawhana wa whaamuta i fo i masewhainga pa anga umi sa iei i le vaole komiti ma le kamupani saina o le pig. Tala fauia ma le si ufonga le lau mua mo le ne vaenga le tai au. Tani ki langi so malona walo ia e na
Fianga su fi fino yo le taia o si fonga le sunga ia lela I fona lau vale sua e pe ona ile tanto pese le na o fa fonga mai ya si fonga le la mo lu 5 minuti o te leiva ya o mai o ile le taia o la unga lue ma no la vale uspo ya ma fa so me stasio wo fenga luenga usul va viao ye pe wa ma sani lo tino le mele le ala va viao tal fa ye po la fortolu sa un fenga luenga ya o nei tangata. Na whainga luenga mai le tolu se fulu, le fas fulu tau sanga taruai, le ai o mai nei ia o ngā lurue. Ia, tate lu I tau fo I la tau o mai se I ma le kota ni usela. Ia, ua le vave na le fia pe a whaina ia lau benefiti. I pe au fo le vave na lu benefiti tau tato a mata tu le mele o ngā lue, tongi sa umaa I tax al malo ni usela.
ia wa ye le aso e matutua pe umilo tato wola ia mo lo pensione le sa tongi lo ma ia mela le tau no mai lo se il verso le tu fale su el benefit ele tau fa pe na tato so no tato finga luenga au tato finga luenga ia so swani fa lo la tato wa tu no ne sila ia le fa malo fa tai mai tau watu fo fuanga le malo le ye terminate na fola mai ai ia le lato fa mo e a fa ina le tele o ngā luenga tau IT e fa ngā luenga ia me tau tin close ia le vanga o le se o fo maloloina o le lato minister follow e nei o Simeon Brown le o ia fa lia o ia ta ua I tangata ia fa ia le vava inga o mata upune le ia to e mafau fau atili mafau fau tasi o le no winga a fa pe nga lua so I fo maloloina I ngā luenga IT ia o le fa yo ngā luenga I no a fa ina I ia e fai tau fiafi. Ia pea ma le lua afe mon tupu ngā luenga ia. E ono a whaina I. Ia a lea la ua whapea mai minister I la tau I officials o le mtanga luenga. Toi mawhau atili, mawhau tasi. Ia pe a wha, pe whitaui. O lena winga, o lea ua tau wavala mai e u ina pe la titi e a whaina ngā luenga tau ai ti al matanga luenga so I fua mana loina ia pe tu mau ma pe au tau ngā luenga tatu talo au ni a whaina pe a male se lau tolu ono isi projects po o awonanga proketi ale so I fua mana loina ne fōringa mai e ono a whaina lono winga la o ngā luenga I o lai fu I tangata lai whai ngā luenga lau te whaia ia o ngā luenga I a whiai I le booking system pe va whiona book appointments online au no ma le tau vili pe tau alu iai o lesi ngā luenga tau radiology ia o whainga I o whaatam tūlang whapena o I polo ke te tele whapena ia tālu sia ia une ia whaina ngā luenga tō tele o le tātu tunu so enga lena mai nei tātu telefou pena whonge nā tō e savelina ia wai tete I fole nu mela o tangata e la tō tele o tālu sanga ina ni donations a ia rebate fo ipo tupe le male ai au di talu ai lo tupe na fo isi au nanga ala fata inga ai sau ne mai sau tupe ma si fonga la mua ia afa pe mai lau tolu se lau tala ina ma fali city le ona vatu lo li city na lo talu sanga le ai au di afa pe la o lo suafa le la tu se le ngo afa pe o simi au lo suafa fo na le alu la ia ti mai au tex e toi mo me lo se lau tala pe a o le te mi te tala ile ava no wa le toi ma fo po aperila po fa un masina ne ya tu aperila ia avi fo donations to ton me la le ia tau tu na ma o le city pe sa ne e se mai le pc ni si wet tongi la tu gst ia o tanga te to tasi ia en fa na ta pa le city ia pe fa mau I sa tu pe o fe lo tu pe le ave lotu ia o tatala no lan ta pulea e yeili si tamalo sa materno e ngolo fola ngai au kilan matuale fia tamalo ina o la tala no I mei o donations na tu mafu al materno ina fsi metia wa mawala lo repeat mai le IoT vet le ai ile mo so fale to nunga tele ia fa matala mai lo esse le telo tu pen fo ia meli siti sta mai tu pen tu si li o veto o le fai ngana tu zo mai o le fai ngale le tu fa ma u le ila wa pila tu pe fo I vai so mama so ai sa wa li siti ele afa o veto ia fai o fa ma u ta wa na ya lu si li tu pe man fai lo tu si to ka le si vai o le tu pe le tu la fe la for tu sanga to a li siti le mai le fitau ia over so ya le lo la po na ya lu tu pedi ya o me fa pia tu sa o mele e taun tup wa tono kalesia le altu per tanto fo ai la fa mau o la li city fo na ya la ni va ya le lo sta masia o te ya lu ta tala yo e le o tu me va pe na ya o le la meta wina la ya ti wa titi fo tangata au so enga no fai e la tu te le ilo e la to ile am ia la to ya ta u ia afa pe na tongi la tu pe sa mo capture radio to ni la tu pe le kalesia
tongi lau tupe po fieni au nanga e mawhaiona toi o meu charitable trust e ima tato. E au tato le non-profit organisation. A whaia tolu au nanga sa la fwoi lau tupe le tausanga pe wha. E mawhaina tu umali siti na ilunga o lau application po lau tausanga le luafe lua lima. Na ia leva no ilunga le website. Ale avanga le au ti e mawhainga. Fa popole city fa popole city al me faingo fie faina po ela telefoni le ato li city ia ona a fai se sul fa na o tango fai a fai li ma fe la tu per fo ai to lua fe e tu fa ta si uma ona mai ele o la tu pe le repeat o le donation and fo ia le to tele la to mal mal mai fe nga nga le fa mal mal mana tili ia po fe fo avel tu pesto ina le tele la tu pe la fo le tili city ma mai noi po ila wa ila tele dan li city tu pesto ina le na la fo ia le na fa fi fianga so fi filoi e ia so enga mu ia e fai la lo mo tu saute e ma eu fo ile ata mai o tangata e fai se mu na so ele pe fa fiel tu pule mu pe wa au ala fo ia wata tau ele o mai o Amerika i nei wa Amerika mu so Australia le se tunu e tele na mu a tunu ui e tauna le leia so enga faia ina ia fai ngofiena na fo le tape a fi mamu alo fatu ia tai fa mafu aftail mafu ta mai ia le sunga ia hana sio se lulu porten mai ukilani sunga ta pa au fia ia ma no lava le mafu ta mai tai mane pusa ia sunga nganga eolo taleni ia lo fatu sa le oi senga peni aftai ulalia le manua ia ma no lava fa aftai ni so tato pa anga lo mafu tato se share tu tato Facebook fa mole lunga na page aftai tele a ile fati nongo na vaenga le lei te langolango statu tu nei ai ya ni so tato Samsoni fai launga lo tele tu por kalame sunga tai fa mano e ni so nei ta longa tato tal no ai ile nei ta au por kalame si fongo lo mua ile nei va ya so fa malulu tu sai ile fuanga tal no ai stasio suyo le tato tu no ya o se tamaita Sāmoa ia enga lue tu solo na tofinga o ia o se faufautua ia o se faufautua sinia i mata upu tau Pasifika. Na fia o maila se suyo lato o nanga e tala noa i whanua tanu i mata upu tau whanua tanu le i whanua tapu. Ia pete ianele whainu whatau nuina a leu fua se taimila tamai ona whaia leo le tala noanga le e ta ua ma whamtalanga nei mo tātou a inga ma wai o mai ale aso tātou te mana o mia i whenua tapu. Ala e tātou te malama. Ia i le aso e whatau nu o ele vaenga. Por kalame le aso a tae au, peon sirifia. O le ua toi fo i mei por kalame le inei lau tina o le sifurutasi i tae au e whaatino ai. Tu mau uma tātou por kalame mai le tae au. Sifurutasi le inei lau tina ia talafou o le tālu tasi o le tātou por kalame le tāpina ina le fionga lau ano. Ia o le lalolangi o aso nei. Ya, le na toi fasa lau por kalame na sifuru du tae au nei tau tuati fonga le lau mua. Tātou tā momo e luma ma le sunga mareko e teru. Toi 2 minuti o te tā leo se fulu si fonga le lau mua tālo wha.
Se la le ua sau o le tuli o ai, e mua o ai a muli. La le ua taama le mai o le maani, i mua oi e maanu minuni. Tamo e luma, tamo e ai pea, awane i e toe te pai tua. E i pei o le awa awota, le na li tupua. Ele ai ese ano o tonu e tātou sa I manuia. Ia wha mua mua lea tua ona wha mua mua lea o ki tāua. O se maleanga na te le toi fia mana tua. Se la le ua sau o le tuli o ai, e mua o ai a muli. La le ua taawa le mai o le maani, I mua oi e maanu minuni. Tamo e luma, tamo e ai pea, awane I e toi te pai tua. Ne I pei o le awa awota, le na li tupua. Se la le ua sau o le tuli o ai, e mua o ai a muli. La le ua taawa le mai o le maani, I mua oi e maanu minuni. Tamo e luma, tamo e ai pea, awane I e toi te pai tua. Ne I pei o le awa awota, le na li tupua. Talofa, Sunny here from Miti. Keep listening to Sāmoa Capital Radio Wellington. I volo volo mai o mano le vovea, e fia whalo, saula saulea. Eti e nei lau pasika ai o sue hena ai lau kaiva e la te asoa o la te ula lilo la mama sue tu pela o tauli o le ala foi le mana mea hela o la sui pua tu sui moana Tuai moana tatu mata Ea, whai mai a sau Petuai moana, petuai manu Sau I au pele, sau masina I puai manu Eti e nei lau pasika ai o sue hena ai I lau kaima E la te asoa oi o la te ula hilo Lau mama sue tu pela o taule O le alo whai le mana mea hela o pasu I puae Tua I moana
Ma lo whaatai nei whawhiwhianga o le tae ao, tau tual si whongo le lau mua. E nei sunga I tau sim tā ngā luenga, ia po whawhianga inga fo I o nā sā ngā lurue nei tono le lau mua. Sa te lelo la tau sao I whai ngā lotu, sao ni ngā lotu, mori o le awa, se singa. Ia pete ane ono tau whinga e kālesia, ia si tia se ma Wellington e o leu tana noi tau sim tā ngā luenga le kālesia metisi. E malanga e se alama ni usila pe malanga e Australia, po Sāmoa, po Amerika Sāmoa, isi tuo ni usila. E le mawhai ona motu sia le mai mo taptopo I mai whai wale si ufongo lau mua. Moli tele atu ale whaafitai e le ngalo le mawhitanga. Taimi o tātou I nei Wellington, ia mesi o loutou sao le tātou ritio, I porkalame ese sa tātou ngalo lue ai. Sunga e rome, na ua sui lo lomo le wharitua, ia le sunga fo I misionari tu tā mai mo le wharitua ngalo lue le isi tu. O le nea tunu o le motu I saute, alu ftele atu, ia o nisi o whawhiangainga o malanga I Perth, Australia, o Melbourne, maisi tu, whawhitai tele lava, ia alau tau mafuta mai pēr, ia ma whawhonga mai pēr tau tual si whonga le mua, e whesu ia I lava, ia la au le whātoang. Ia su mai fo I whesu ia inga o tātou whawhiangainga, ia po tau simtanga luenga, ia su mai lava ngā lulue lava le tātou ritio, wa le tautua ina o le tātou tunu, o mole tu e whaafitai, ia lau tau sao, ia manai whaafengainga o lo tu maupe tonu lau mua whaafitai le tele lava. O le, o whamau maunga ia al matanga luenga o New Zealand, lea e te vai e le tai au nere. O lea sa lufuru tasi o novema le tausanga te ene, na pasi e le tu la fono le parliament. Ia e alo I le tu la fono saare te vai e si no fuanga lau tele po fea lava o fusa na tonginga me o kengi. Ia, o lea la o mai le taimi nei, I lea sasfuru tasi o mati tala tuana nafi. Ua fase lau ma le tolu morianga ua whaia I la tau na solia le tu la fono lea. O le wha sa o na ofu si ofu o kengi I no fuanga lau tele. No fuanga ia whai tele. Fase lau ma le tolu morianga o mana whaia ele mtanga luenga o leo I la tau e le usta ia ma solia le tu la fono nei. Tasi na vaenga mana ia. Alof te lea tu le sunga ia Jay Lita Fair, ia whaftai ia mosa mai Australia, sunga Sky Junior, va le mati malo, maluianga luenga whengai mautou, Queen Savilio, ia alof te lea tu le porkalame, Samsoni whailaunga malo. O nisi la neo ta alonga le whaiunga le vaiaso, pe yo le whaalaua tu ono le ua, o aso tofi le whai ta alonga le NRL pōna nei, ta alo le Knights ma le au le Dolphins, o le valu le pōtai au le ata alo ai I le Sea Eagles ma le Warriors, o le Panthers ma le Roosters, o le valu le pōtai se fulu le pō le aso Whareile, pō le atai au. O nā nei ia, o nā nei o le ata alo le Knights ma le Dolphins I le tahal se fulu. O tai au le tahal valu le pō, ta alo le Warriors ma le Sea Eagles, o le pō fo I atai au I le se fulu, o le ata alo le Roosters ma le Panthers, le lima le fefe le stonai o le Dragons ma le Rapidos, o le Cowboys ma le Sharks o le afo le fitu le fefe le stonai. Ia ma le Raiders ma le Broncos o le afo le iwa I le po le stonai. Ta alonga na liki a mata le po na nei. Supa la kapi, ia mata ta alonga tae au, I le fitu o le ata alo ai le Highlanders ma le Hurricanes. E o le Brumbies ma le Drua, whai le tālonga le pō tae au le Aforiva. Crusaders ma le Force, afa le whai le whiwhi le Stonai. Chiefs ma le Blues o le fitu le whiwhi le Stonai. O le Reds ma le Warriors o le Aforiva le pō le Stonai. Ia e malo lor tato au le Mona Pasifika. Fato ato ta alo le Mona Pasifika le sfoi le asau. I le fitu I le fiafi. Ia o le whaatula nganga na o tātou tālonga le whaiunga le vaiaso. Ia malo lava le onsai. Lo whaatu I le sunga le toina mai au glani. Ia na ama veau. Malo lava. Emmanuel Jacopo. Ia o le matamata mai I Polani. South Park, Poland. Ia o tine lope sa o ia whaftai lava. Emmanuel. Tasvia ina ia o tau Polani. Ia malo. Tai le mafuta mai, na I whawhiwhianga sui whiloi le tai au, o le tāle se fulu, o le tātou porkalamele na o le lalulangi o aso nei. Pia na whanga solo e le porkalamele nei o le inei lauatina, o le vason te nei whatala noa tuai,
ia pule mangafa tala milo le la toi va fonga su tasi tau nei por kala mena o lo wa mai lava ma lo le por kala mena nei o le ina ila ua tina ma tamai tai o le fa tau taia e Savelina Casiano fa vi fianga o le tai au musika se floi na uto es 5 minuti o le tai no se fulu e le pisi tele le wala to amana ia i isi awala ia ni usila foi tau tu nei le tai au te loia i motorways fo i po awala sawa te leva vavele ta isi lau kilomita le tula. E alula awala i le mele no foi a inga. E ila nisi a inga le ua avela tu fai tionga le malo po pulenga nu. Ele inunga i lunga ko aukilani a. Ona ule wato e saune si itia i lunga sawa awala nei. Ile se lau kilomita. A sa mana i le mele na po ila lo le valus 4 kilomita o le mafuanga. Wa foi le mfai na ia inga ina o mai lungo le awala la tu vale o fatau e tu le vai po kiria le awala wana na ilunga le awala le fato a tolus 4 km fato fa o sol vale a va tu la sa le tol vale le situ ia e fenga ta ia na ia inga ne no foi le la sa uni malo to si ilunga se la kilomita ia wa ti de le fa inga awala ia le awala le lunga data ofisa tu ale ai ma spesi no fo matangata e whenga luenga ma o ila aonga tamaiti. Talofa, I'm Tiana from Miti. Keep listening to Sāmoa Capital Radio Wellington.
Ba lo fa tai lo fa forma il tatu al si fon le mo si forma li le fion ya sua felice mica e mo le pese na wasili ofe ia po wasili foi ia olana tatu pese ya Sāmoa ia pe o si va nga wa na wa na le loto ya le tino wa le ole ato toa ia po le tulanga vole le wa le malosi fa malo la va sua mo la tatu pese ile tro ia fa tai e se fo ya le swing o le olanga pe o le fai ule fai va tau pese asua ia a mata ia le si va nga fo o la talu itau al va nga fo le a mata le tau pese tango vai se pese fo le fa va vaulo na nga ia o le fa tu se pese se mena topu le tai miale na wa le so na nga o mia le pese fo le nga tai fa ma wele nga ngana Sāmoa sa o le fa le nga upu ia o se tala o se mena tupu ai ia wale wa mata le tautua pese le si vai ngafou ia pe o tamatua na ile tia maa puni ala va le maa tu lua ia o lau mai ume utou ia se o fai pese nae ia pe nino tia fau suri veta ku rene ia sau wai male au fatu pese fau le wei le te milne malanga tu isa mo wali so fa i isi matou nuu i le lua felus fulu le amitanga o le tausanga. Pero walan fai la tala na pe whanau mai le ure ingoa le pese wasili foi, pe i la whanau mai tatou lor foi whao ngā i whaiva o ngā tai whale. O la tulo le mesa o wola mo mata i sa un mola e ai so wai. O ngā tai il mata whanga le matou e whao ai pao ma meo o va ni we matai mato ina matau le o le nu o i o le alanga tupe le tangata nu o le lato matai ai foi o le ai mani va au to va yo fa o nga tai fale o ma fo fa peso swing o le olanga tu se wasili foi le si va nga ai sau le si nga tupulanga fo wa ese fo i le mea wanga i pe yo le tala le poto Solomon na tu se foi la unga ia o le taimi ma le mea tupu ai e tofu a le taimi me tupu ai wa ese fo le mea ua li liu iai le se ngā tupulanga le nei wale o to ia noi vaa wale whainga tahaltai no vaa e le ese tangata tufunga ta vaa na ua sui le whainga e whaia la tau fui whainga whaiva ia pe fo i o le se tangata matua o se ainga e ua folau ua umano na taimi le nei lalo lang e te vaa i mea umasa ia whaangaina ia e au fi ai le fala sa ta oto ai o lona ia afu mo lona alunga ia ule sesi o sili foi wa elan fa tau tainga e fa pena so fuanga lo tatu i nei sisi wa malanga ese atu male nei lo langi e po sui fo le tu langa la si o la singo le langa ma tu langa e te misia foi la ia tau tua o tau lunga por kala me ata o taiao ia le pese le nei e tau lunga tua i mai le alo leo o Pasifika al tamasua faya Josta Tofi au te le tu una oe tau te mafuta pea tau lava le tasi i la wauli ona tau tua mele le sunga tase sa mai Sāmoa i le tasi anga le tō o te le tu ua oe si ufone o lau mua tasi le minuto le tō na tā leo le se fulu tā lofa lava o ia o tele i whauawina la pese se i mori atolo whaanga i la tau i lungo le tātou whaftai sa ako, i osa i sa ako, ia se tau tu se aso, asenati tu ua, ia ana penese, ia sunga risati, ia natali pesa amino, whaftai tele lava tātou mafuta pe tau lutasi la wauri o tele tu una oe, ia so o lone malporkalami o laulangi o aso nei toi whaasala wina, Josta Tofi. Manatu le mafutana o manatu maita o tu mawita ilo fatu oh
se aso, sao se aso, tatoi fiava ai. Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tuna oe. Tau sao songi o lau fusi I amana tuai. Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava. Afai o lea la upele ua lava lena. Afai o lea la upele ua lava lena. Le whāno ua foli mai. O ia we no ufatu hulu fiai. Le ngao sa wale mawhaina tini lufia vai. A whai wā e fuli tua mai, le fia fia wā I nā vai vai. Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tuna oe. Tau o sao songi o lau fusi I amana tuai. Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava. Afai o lea la upele ua lava lena. Afai o lea la upele ua lava lena. Afai o lea la upele ua lava Talofa, I'm Tiana from Miti. Keep listening to Sāmoa Capital Radio Wellington. O le polokalame o le lalolangi o aso nei, o se polokalame o loo tau mawhai o te oto I nā atuai mo le silafia o le mamanu o le au whaafonga, ia nisi fo I o mea o loo te tupu I tūlanga wha le wā o mālo. Ia wai le pōsi lilo o le masino I le nei vai tau o le soifuanga, ia le mau mea di tele ma le onga onga o loo te tupu maani ni mai I lea I tū ma nei tū o le kelope, e pei o taua ma whe vai vai inga I le wāo o te nuu, ai maise o nuu mai tū mālo, ato ai ma whalawe lawe
ua whaina ma ua whanoa ai le soifua o le to tele o tangata. Ai te inane o ni whaai unga whai e tai o malo te tele, ma le malo losi o le lalolangi, e ono tele ma o ngā ini a whianga, e ono aria i mai, ma a whiai ma le nofo le lei o tangata, o le lalolangi a toa, e au whiai mai tātou, i le nei fo i tūlangi o le ke lope, o tātou iai, i le vasa Pasifika. Ai pei o nau mātou tā ua pēa, o le wha moe moe, ma le autū o le nei au nanga, a le tātou ala leo le nei, si ufonga o le lo mua, ina ia tātou tau whai manino ai, i le mafuanga, ma le winga o mea tupu, a toa mani a fianga o le siusiubanga, ma lo tātou soifuanga masani ia so uma. A o le itu ina atu la ia le nei fui wha opoponga, pe ona tāpenaina o le tātou polkalame i le nei fui vai aso, e mumua o na mātou wha tālauwha am wha whailo e tuai i le manu o le tātou o tunuu, ai mai se lavale au mātutua o pa anga masani e le nei vaenga o le tautua le siufonga o le lau mua. Fia fo e wha tālauwha atu i le sunga ia tāsi tui torawaa, le o lo ofisor sani mai, e tu ina atu le tātou porkalame le so, ma lo le soifua i lau sunga tāsi wha aftai hoi, ia le wha au pēa o le so sani mai i le tātou porkalame nei. Ia, malo fo ile soifua lau le lau fionga wano, malo fo ile wha malosi, ia wa fo ile wha wino le tātou porkalame leva yaso. Aftai. Malo aftai. Wha malo fo ile langi mo mama le soifua lau le lei, i le mamalu o le au wha fonga, malo le pale, malo le fo lau. O le nei, o tātou tū vai manuia mai i le amtanga o le nei fo i masina o mati. O lona tolu o masina o le tausanga lua afe lua sifunu o le lima. Mai o le amtanga o le vai tausanga tāu o le nei o le whanga fulu i le talito nunga o le au kerisiano. O le vai tau e tātou te manatu natu ai i whaoso songa sa whengai ma lo tātou o li i whaola o Jesu, ai maise o na puapua ngā, malona ma liuti ngā i lunga o le satauro mō le whaole tanga o le lalolangi. O le vai tēngi fo i ua wha mamalu ina ai ma whaalaina ma anapongi anisio e ka le sia, a o tātou wanga atu i le vai aso sa sili o le a wha manatu ai puapua ngā ma le maliu ai maise o le toi tū manu ma lo le tātou o li i whaola. O le tātou tala i le nei vai aso, ia o le a to mua fōi i nisio mea o te tupu maari di mai i o tātou vai whanua i ao te ronei, ia o na whaaso solo tuai lea i isi vai ngā fōi o le kelope, ia pe a lama o tātou taimi, ia ai usi mai pea le whaafonga. O le tala mua, o le whaali liwina o le uru tala, le asa lau lunga iai li poti, ma tala fau o mea tupu i le fiafi o le stofi, le aso hono leo mati, le aso le anafi, i tu tonu o New Zealand ei, e pei ona lipotia mo iai e le walesi whaasana lau o New Zealand, le Radio New Zealand International, e whape nei lona whaita wina. Ua tuli e Winston Peters, field golf, mai lona tuwhinga o le komisina maurunga i le malo pereta nia tele, ona o ni ana lafonga e whaate tau ia Donald Trump. E pei ona sila fia e le mamalo lau whaafonga. O Winston Peters, ia pe o le fionga wawasa manaia i lona suafa matai le lau ilo ai o le tātou o tunuu,
o le minsta leo mata upu tau le vai fafo po le Minister of Foreign Affairs a le malo so fatasi o lo tu nei le foe i le whainga malo New Zealand. Ai o le li o Phil Goff o ia lea o le komisina maulunga po le High Commissioner o le malo New Zealand i le tonu o le malo o pereta nia tele po o le United Kingdom of Great Britain le UK. Ai o le uru tala e pei ona o ta ua ma whaitau inatu mua. O se tustusinga le e pei ona whaasara la wina mai e le walesi whaasara laua New Zealand. O loo au fiai ma se hata video, o loo whaalia ai se saunoanga a le li komisina maulunga le nei a Phil Goff i le taimi o se sauninga na awai whatasi ma le minsta le vai fafo a le malo o Finelani po Finland. Le asa whaia i le maota e ta ua o le Chatham House i le ai o lone tona. Sa whailo i ai Phil Goff ma le minsta le nei o le malo o Finelani i le taimi o Fesili Matali sa whaia i le sauninga sa whelafolafoa i ai i le li komisina o New Zealand ma le minsta le nei mai Finland. Ia mai sa whaatitau lea i tau mo whainga le malo po le tunu le nei o Finelani e tausi le file mu i lo latua oi ma le tunu o Lucia. O lo o ta waila i le ripoti le nei le Radio New Zealand International e le li komisina maulunga ia Phil Goff e whapea o lana wha upunga le na whaia i le taimi o le whelafua inga le nei i lo ne tona. Na ia toe whaitau ai, ia wha upunga mai se saunoanga a le pāle mia tau ta ua fo le neisa iai o Peletania tele o le li o Winston Churchill i le tono o le maoto sui po le House of Commons i le tausanga e tasi iwa tolu walu. O lea saunoanga Churchill e winga lea i le malienga lea e wha ingoina o le Munich Agreement. O le teimi lea o le saunoanga a Churchill sa ia wha liwane ai ma whaiatu i le li isa ave ai ma pāle mia o Peletania i le taimi na saini ai le whengainga le nei po o le Munich Agreement o le li iswa wha ia Neville Chamberlain ma ia wha pe atu i ai sa e filifili po o le taua po o le wha alumaina ai o lau filifilinga o le wha alumaina ai o le lava o le a tau. E pe o se quote ia po o se tau wha li wina le nā o le saunoanga le nei a Churchill e anga i sonu ia Chamberlain sa me ma pāle mia o Peletania i lea taimi. Ai o saunoanga nei a le li komisina maulunga ia Phil Goff wa le fia ai ma le minsta le vai fafo ale ma lo New Zealand ia po le fionga ia vavasa mana ia Winston Peters. A ole i whaawa wina la le tātou tala. O te fia tā ua ia le mata upu le nei e winga i le whengainga po le murienga le whae ngoina o le Munich Agreement. A tau nunga e silu fia le mamadu lau whaafonga e maise i lātou e su e i tulanga o le tala whaasolopito le laulangi. O le murienga le nei wha le mao ma lo le Munich Agreement o se murienga whaapitoa sa whaia i le wā o le ma lo siamani ma lo o Europa. E au fia ai i le ma lo Italia o le ma lo o Peretania tele whaape ai ma le ma lo o Falani. O lo wha mawina o le aso luas fruiva, anga i atu i le aso tolu se fulu o se tema, i le tausanga lea e tasi iwa tolu walu, na whanga so loita la noanga, mai u ina wha mautu i nai, ma sei nia loa ma le whea ngainga le nei, i te tonu o le nuu po le aile nei o Munich, i si a mani. La lea e mafu aio na wha ingoina le whea ngainga o le Munich Agreement, e pei ona lau sila fia ai o maia i le teimi nei. Ai ole nganga o le marienga po le ioenga a ma lone i Europa
Ina ia whaamatu ina atu I lalo o pulenga le malo sia mani, ia ele ma whanua I lo latua oi ma le atunuu o Czechoslovakia, o le tumalo po ele nei sa ta ua o le Sudeten region, le ana amata maiai I le vā o le aso mumua, o I le aso se fulu o Oketopa, I le tausanga la valea ta se iwa tolu walu, ona no foia ia ele o le atunuu le nei o Czechoslovakia, ele fita, ale whainga malo le Nazis, sa o la tau pulea sia mani ia o no po. O le lui a le taitai o le malo sia mani ia taimi o le lii o Hitler po Adolf Hitler, e whapea o le aio su ia ia tunuu ma malo o Europa, pe a whai e le whaamatu ina atu I lalo pulenga le Nazis, ia se vaenga o le tu malo le nei ta ua o le Sudetenland e tua o iaisia mani ma le tunuu le nei o Czechoslovakia, e wapea sa mafuli I tangata e tupunga mai sia mani, ia tangata e no nofo ai I ia ele tele. O le mena tupu sa ioe matalia ia lea manao o hiti la male malo sia mani, e tai o le malo Peretania, whapea le malo Falani, a toa ai ma le malo o Italia. Ona o le manatu, o le a maua mai ai se file mumoni, ma tau fi ai se tau tele de tono o le atu Europa, I lea vai taimi. O le mea matau tia le nei marienga, e le I awai pe a fi ai ma se sui o le malo le atunu le nei e ona ele o Czechoslovakia, I le whaatala noina o le a whea ngainga po o le Munich Agreement e pe ona iai. Ae, e whapea na mafua ona ioe I la tau pe ioe tai o Czechoslovakia, ona o le malosi o le unai o le malo o Peretania tele, ae whapea I fo I le malo Falani I le taimi o talanoanga mahiti la po Adolf Hitler, sa te ita ia le whainga malo sia mani I ia ono po. Na uma ia la fonga fiol golf, ona ia whaadia lea, o toi whaafo I atu I to tonu o le ofisa o le Palestine Amerika ia po o le Oval Office I Washington e Donald Trump, ia le meo le whaatusa o le ao po o le meo le tau o le bust o le lii o Churchill, ai whesiringi aila e fiol golf, pe whaamata o malama le lei I ai Trump, I le tala whaasolopito, male mafua anga o le marienga le nei, e pei ona ta ua o le Munich Agreement. E pei la ona whaafonga mai le tau whaapule ina atu o le whengainga le nei, e tai pei a le mele na tupu tarua nei le wā o Amerika, Malusia, ua talanoa, e le Palestine Amerika ma le Palestine Lucia e winga I se file mui le taua Ukraine, ai le awai ia le malo o Ukraine, po se malo o Europa. I la wai tau a tonu o le anganga tonu leo le saunoanga le li komisina maulunga ia field golf, ma fesilingi ai, e pe whaamata o malamalama le lei, le Palestine Amerika I le talaanga o lea whenga inga po o lea mlienga e ta ua o le Munich Agreement, ina ua ia toe whaafoi, ia le whaatusa le nei po o le bust, o le li o Churchill I tono le Oval Office, ia po o le ofisalo ia, o le Palestine o le malo Amerika I tono o Washington. I New Zealand nei, ua whailo mai ai la e se sui, o le ofisa o le minsta o le mai fafo, ia wawasa mana ia Winston Peters e whaapea. O ia saunoanga fiol golf I lone tona, o se tūlanga e whaanoa tele ai, ai moise ona e le o se fina ngalo lea o le whainga maloa New Zealand o lo tū nei le foe. Nā taua I fo I le sui o le ofisa o le minsta, o ia la fonga fiol golf, u mauti no ai,
ua le o toi tāla whengai o na ia tau aveina pēa ia le tofinga le nei o le komisina Māulunga po le High Commissioner o le Malo New Zealand i do tonu o Peretania Tele. Sa ta ua mai la e lea sui le ofisa o le li minsta i Wellington o lea ua fesota i atu i la tau i le whailau tusi o le mtanga luenga o mata upu tau le mai fafo o le li e ngo ia Bid Corey ina ia fesota i o ia ma field golf ma a mata loa ona tā pena i le suinga o le tofinga o le komisina Māulunga o New Zealand i rone tona. O se la sanga o wha mao ni ai o lea ua tuli i le li o field golf mai lea tofinga. E pei ona si le fia le mo maru lau wha fonga o le sunga ia field golf o se tasi ua tele tau sanga o a vea mo whaipuli o le parlemene o New Zealand. Mai sa vea ho o ia ma taitai o le pati e le Labour. E le ngata i lea e tele tau sanga o a vea ho o ia ma pule nuu o le ai tele o au ki lani. Ai o le masina o Januari o le tau sanga lua afe lua sifuruma le tolu lea na tau fia ai o ia e le whainga malo sa ia i le Labour i le nā taimi i le tofinga le nei o le komisina Māulunga o le malo New Zealand i le tonu o Peretania Tele. O le tausanga na te nei, lua awhi lua sifurufā, lea sātu la i mai ei fōi se wha le tonu na a awhi ai le li komisina Māulunga le nei o field golf, ma tuua i ai o ia i lona lea wa lea i le tupu o Māori i a kingi tu heitia, i se sauninga sa whaia i le tonu o le ofisa o New Zealand i lone tōna, e wha whailo ai i le tupu malana au malanga mai New Zealand ei sa wala awina mai mo le sauninga na wha pale nai sa lesa le tolu e a vea mo tupu o Peretania Tele. O lo o wha liewa pēr nangalo ia field golf o na whaia se sauninga lotu fo i le nei Māori po se karakia e pei o na māsani ai. E le ngata i lea, ai i le taimi o lana saunuanga mulmuriane na ia taua ia whapea, e le aiseisi sa iai i le taimi le tonu o le potu o le whale na whai aila na saunuanga ua awai mua mua i se sauninga e whaapale ina ai se tupu. O se la fonga sa ilonga na le fia i ai le tupu o Māori ai mai se le totele o tangata o New Zealand. E ta pena la le tātou porkalame le nei, e le ito iai seisi whaaringa alo ia ua mau mai i le mtanga luenga le vai whafo e tusai o lea mata upu ia malipoti e pei ona whaasaralawina e whapea ua tūli e le minsta le vai whafo ia le li o field golf mai le tofinga o le komisina Māulunga o le Malo New Zealand i le tonu o Peretania Tele. Ia e usi pea le whafonga. E lena o le mata upu le nei e winga i le manaonga o le minsta le vai whafo ma le whainga māloa New Zealand. E tūli pe wha mālo mai field golf mai lona tūlanga o le komisina Māulunga i Peretania o lo laualunga i ai talanoanga a tangata i le nei fo i vai aso i Aotearoa nei. E pe fo i ona whaafonga mai e tātou whaasaralaunga ma Paul Kalame ua mai atu. E do tele tangata o le tunu ua whaate ia ma le tali tonu i li poti e whapea ua wha ma vai whaafua sei mai lona tuwhinga ia le kōwana o le whale tupe tu tonu po le Central Bank o New Zealand o le i engo ia Adrian Oa. O le awhiawhia na nafi le sa whaelo mai ia le teitei whono o le komiti whaafoe o le whale tupe tu tonu le nei o le Malo New Zealand o le li e swafa ia Neil Gigley
I se whailo inga ma le autu stala. Ia le wha mawai ai o Adrian Oa mai lona to whinga. Ia mai sa fōringa mai lea whailo inga le tūlanga whainga tai le li tei whono o le komiti whaafoe. O na tau whaamatala, pe o le a tōnu a le mafuanga ua whaamawai whaafua se iai ia le kovana o le whale tupe tūru tōnu a tōmana na whaai unga e whaase e tua ngalu ma umalo ia o ia mai le tu whinga I le whaai unga o le maasina le nei. Betai, sa ta ua Neil Keighley, o le whamamai ai o le li o Adrian Oa, e le o se mata opu tau I le whaatinoina o ana ngā ruenga. Ia po o sana mio foi, ia po o se whainga whaamai. Ai e iaini mata opu o ngaonga ia a fiai, ia le malienga lea I le vao le whale tupe tūtu tonu, ma le malo, e tusa o tupe ma se leni, mo ana ngā ruenga whai, ia o lo loma nei le whaatala noa ina. Sa ta ua foi e Keighley, ua whailo mai I le nei whaai unga Adrian Oa, I le teimi o lo sa hauni ai le whale tupe tūtu tonu, e tali malo I se whono tanga tele, tau I le tamau ainga, o le atala noa inai whainga whaamai tau tupe, lea e to tele ni tangata mai whafo o le a malanga mai e a wai. O nisi o ila tau nei mai whafo, e au fiai le lisa a vea ma teitei whono o le whale tupe tūtu tonu o le malo a Amerika, sua whaia Ben Bernanke, ma se sui o le komiti whafoe o le whale tupe o Engelani, le Bank of England, o le tamaita ai ngoa ia Catherine Mann. Ai o loo tau mate pea le to tele I le wha vai ai o le liko vana o le whale tupe tonu o Adrian Oa. Ai o le mea umauti noa o le min stau tupe lea o loo iei nei tamaita ai o Nicola Willis o stasi leo te ngata e o pito I malo silo na whai tio ina o le liko vana malana ngā ruenga. A mata mai lawa le teimi a o iai o ia I le tua ngai o le pāle mene. A to hai fo I ma le toe tō fia e le minsta taruai nei o tupe a le partia le Labour o Grant Robertson o le li o Adrian Oa I le tausanga lua afe luas furu lua. Mo lona lua o ana nofo inga I le tofi kovana o le whale tupe le nei tū tonu po le Central Bank of New Zealand. O le whaitionga au tūwa a Nicola Willis e whaasanga I le whale tupe tū tonu whapea ma lona pulenga ona o le mata aupu winga I le inflation ia pu o le whaatūlanga ina lea ma le senga o leo ngā o tupe ma le tamau ainga ma le tua oi o fuafuanga e whaatonu tonu ma whai ai ma se fufo o ia whaale tonu I le taiminari ali mo iai. E le ngata ia Nicola Willis ai sa telefoi ia nisi whai tionga whaasanga ia Adrian Oa mai pulenga o nisi o whale tupe o tau whewhaatau inga, whapea le o whai pisi nisi, ai mai se ia tangata ai ai alatou ai ta lafuma mo kesi sa whaatau ina ai o latou whale, ona o le tulanga mahulunga o le fua o tului o tupe ai ta lafu mai I whale tupe. O le aliko vana ua whaamawai nei ia Adrian Oa, o se tangata Pasifika mua lea, ua tō fia e nā te tau aveina le tōwhi le nei o le kovana o le whale tupe tūtu tonu o New Zealand. O le nei te mari e iai lona pito I le atakuki po o le Cook Islands. E a maa o stasi o tele tau sanga o ngalue ai ngā ruenga le maro New Zealand. A maise o whaalapo tonga tūtupe I te tonu o le tunuu. Ia, ai usi pēr le whaafonga.
E leisi vaenga le nei o le tātou tala, e le nei fo e vai aso, e fia o ai se whaamtalanga, i le tulanga o mea tau upu whai o se o tātou tunuu i Sāmoa. E pei ona sila mamai moa iai i whaasere launga i lunga o so te inga tele wawave i le nei fo i aso mai i lo tātou tunuu. O lea ua tōlo pōina se ia iai se aso, ia tau o rumanga o le whono au whaitu la whono a Sāmoa. I na ua tūlai mai ai se tewa a le vaenga o le kāpeneta mai i le maota whono ia ona o se tūlanga e pei ona mōli mawina i whaasere launga sa tātou sisila mamai mō iai. O le mataupu na mafuai le tewa e pei ona iai. Ona o le te ena lea e le whongoftalai o se lafo a le malo e whaasanga i le whongoftalai po le nfoa e tusai e oni mataupu o loo le fia ai le whainga malo i le fionga i le whongoftalai malana te ita inga. E pei ona si le fia e le manual au whaafonga o le aso nafi foi lea sa te e nā i le maota i alona lua lafo o le le whaatuatuaina o le tamaita i pāle mia malana whainga mālo. Ia mai le tui fia o ia ise whaamtalanga au wā au te tonu o le sa sila ia mamai mo iai i saunoanga fo ia whaipula le maota ma le tulanga na taunu iai le whaatinonga i o le lafo e pei ona ta ua. Ai, o lona lua i nei o lafo, o tūlanga o le le whaatuatuaina, ua whaia e whaasanga i le teita inga, a le tamaita i pāle mia i le tonu o le lua vai aso ua tuana i atu nei. O le lafo mua i le vai aso taruai pe ia ona sila fia, sa whaia lea pe sa whaatuina le teita i o le tuangai o le pāle mene, ma le pātia le HRPP, i atu i le epa sei lele mali e le ngoi. Peitai, na te ena e le Italia le maota i le tūlanga o le fuainu mera furisia sa te iai i la le lafo. Ai, o le lafo lona lua i le nevai aso e pei ona sa whaaponga iai le teitai o le pātia le fast o la auli le o tea pola te vao. E whapea fo i le tūlanga na tau nuu iai. Pea ona mōli mawina na furisia fo i le maota e te ena le lafo mata whea ai. Ia mai o ia tūlanga, ua sanga whaamautui na ai, le a vea pēr leo le fionga i le saa whaapito i a fia me na aumi mata awha ma pāle mia o Sāmoa, ai whaawau lana te inga o le whainga malo le tunuu e pei ona iai le teimi nei. O se tūlanga e fia whaamamawhaina e le tātou polkalame e pei ona tā ua soofo i nisi o polkalame ua tūna ai o le tā ua lea o le fuainu mera furisia ia pe o le upu whaapele tā nia ho ili nei o le majority. O tūlanga wāli mai le pāle mene o Sāmoa ua sanga whaamautui na ai le tā ua o lea tūlanga. O le majority po o le fuainu mera furisia i le tonu o le pāle mene o si o tātou tunu. O nai vaenga na o na mātou toe fia whaamanatu atu i lau tāpua inga. E ese e le tutusa le whainga e whiliwhi ai whainga mālo a tātou i Sāmoa ma New Zealand hei. O le mea mua o Sāmoa o le pāle mene e pālota e whiliwhili le pāle mia o le tunu. A uma lea whiliwhilinga, o na tolo pō ai leo le maota, ai alo ia le pāle mia whiliwhilia e whaila na whiliwhilinga o se kāpeneta ma tā pena ai ma sauni mō se aso e whaatino ai le whaatautoina o le kāpeneta o le ao lātou ngā rua whaatasi i le tau aveina o tiute wha le malo e pei ona mo mia ai e le whaavai. Ai e pei ona si le fia o so se pāle mene fau lava e whiliwhilia o Sāmoa
mai se whai ngā pālo te tele. O lana ngā ruenga mua lava, o le filifilia leo se fofonga whitalai, whaapea ai ma se sui fofonga whitalai. A maua, ia ona se loa lea o le fofonga whitalai i le nufoa, mō le whaatutaia o le filifilinga o se pāle mio le tinu e pei ona tā ua mua. E pei ona mana o mia e le whaavai o Sāmoa o le tofi pāle mio le tinu e pālota pe filifilia lea e lona pāle mene. O le ese tele la lea mo le whainga tātou i New Zealand nei, e pei ona silo fia o tātou i nei o le pāti lama po le political party e malo mai i le pālota ma to tele o lātou sui whai pule e manu malo. O le pāti fo i le nā ua mauti noa ua malo ma ua ia i lātou le taita inga o le whainga malo. Mai o le tūlanga o tātou māsani ai, o le taita i lava e tauina le taua i le taimi o le pālota. O le taita i fo i le nā e avea ma pāle mio le tunu, e le tau whaia i aise pālota whaapitoa a le pāle mene e pei o tātou i Sāmoa. E te tau ona ioe pe pālota ma fili e le pāle mene i aso tātou pāle mia. E umane la le pālota wai lo foi ma tōwhitu whinga a le pāle mia bo le taitai o le pāti i New Zealand ei mo suia whai pule o le alatou ngāru lue whatasi i te tonu o lana kāpeneta. O tūlanga e pei ona tātou mai tauina i le pāle mene o siu tātou tunu e mawhai ono whapea o lo o sao le leilamba ia le tamaita i pāle mia i lona whinangalo o lo o alo ia pea ia lona tuwhinga. Ono lea ua lua pālota o le whaatuatua ina ua whaasanga ia te ia ai o lo lango ina pea o ia ma lana taita inga e le fuainu mera fulisia o whaipule o le pāle mene. E le se foi ia se saunoanga lata mai nei e le tamaita i pāle mia na ia tāuai e whapea o le teimi lama e pāsia ai e le maota se lafo o le whaatuatua ina o ia ma lana taita inga o le malo. Ona awa noa lo le o ia e tu inatu alo ia lana wha mawaianga i le ao malu o le malo. Ia ma wha pe foi ona ia whautua inai le ao le malo e wha taape alo ia le maota. Ai alo le tunu i se whainga palo te tele wha ana tinati e toi fili ai ni whaipule o lona pāle mene. E pei ala ona ta ua ia le pālota o se whainga pālota whaana tinati, ia ona o le a whaia a o le ioo i le taimi alo ia e umai le taimi o se nofo inga ai whaia ni whainga pālota masani. Au te manatu e le i tupu se mea whape le tala whaasalopito se o tātou o tenu, ai pei o ala nā o mea ma le tūlanga o loo mā iuio e pei ona tātou mōri mawina i le nei taimi. O la o mai tau a whaie manino ma mana malama le leile ma manu o le au pālota i tūlanga ia, a mai se o aia inga o le tūla whono whaavai o le malo, a toa maisi tūla whono e lango iai, a tonu o le a tau fia ai le mau filosofia ma le mau o ta mai whaafolinga ia o tātou mōri mawina i le nei vai tau. E tu sai o mata upu tau i upu whai o si o tātou tunu o malana whainga malo. Ai peila o na adi di mai nei, o la leo o tolo po o tau o whianga le maota o Sāmoa se ia iai se aso. Ai o le mea mautinoa, o lea e iai le wha amoe moe o le tamaita i pāle mia ma le whainga malo mo le tāpena ina lea o se tala au tū o le tūpe. E pei ona ma sani ai i le whaai unga le o ngā tonu o le neitau sanga. Ia mai o le langona, ia ma tātou tālusia, i auri atu i taimi, o iai se swinga le lei, i manatu malangona, o la tau ua umia tofi whaipule o i tū mālo e fia o sio tātou tunu o,
ina ia mawhai ona masui ngā mari e, ma tau nuu se tau unga lelei, ia le ngase a malo e pei ona tūlei mai. Ia, ai usi pēr le whaafonga. Ia, e pei o le tātou polkalame le nā tasi ua mwhai o nā tāpena ina fōi, ia wā ia le nei whaapoponga o le tātou polkalame, ia se wanga nā e isa meo e fia sauno mai ai. Malo whaftai tele lawa i lau fionga la wano, ia o talingi fia whaalonga fōi, ia le tātou atinu ia i le tātou polkalame o le yaso, ia maise o lea ua lasi ia lau tātou poklame ia il tūlanga e pei ona e whailo fo il tūlanga lo isi a tātou atinu i Sāmoa le whainga malo ia o le ua vaenga lau ano ia e pei tereni a ofisili e fia whai ia e whaaro lawe ino le tātou taimi ia e tu se i o sis taimi ia ona e pau lama le vaenga lea mane e fo i u whaalonga longa atu lau ano le whai unga lama o lau saunoanga le tūlanga lo tupu mai si o tātou atinu o lea na e tā ua i le vaenga lea o le se taimi o iluma po oni masina o iluma ona whangasole o le tala le tupe. O la ofesili la wano wha mole mole. A whapea nei o le a whaile tala le tupe, ia mwha ilo fo i tonu le pāle mene, ia matu umaile la fo mo ila tau pe pāsia pe le ai. A le pāsia, o le altu langa le a o iai, ai pe sa tupu mua fo ila le vaenga le ala wano ni tausanga ua le vai le mele o le pasia o le taro le tupe ia ai po fo ila ni vaenga fo ile e anga ia le whainga malo ma le tūlanga whapea malo ia tāua lau facilitasi wae fo i o le tasi le vaenga tāua il mene o le whaatua ina o se whainga malo mali e mua e mwhaia na whaatua le lafo whaasanga i le teita inga al pālimia mana na whainga mālo. Ia leo tātou mōli mauina nei, o leo ua lua lafo so. E te ena pēr ta whea. Ia a pei o le wala mua lea e mawhai o na whaali ai le fia o le maota i le teita inga ase whainga mālo e maise le pālimia malana kāpeneta. O le whaatua alo ia o se lafo o le whaatua tuaina. Ia lea o tātou o iai o whaalua. Ia mai o loo te whea pe o lo nuinga o loo manu pea le fionga il pālimia ma le kāpeneta. Ai o lona lua a wala e mawhai on pa ua i se whainga mālo pe sui. E awala le talo le tupe. E pe ona e saunoa a whai o le ata pena le talo le tupe, fono le pālimene, ia ona whaalau hoi lea. Ai whai ua i le au mai le fasili. O e lango la goina sauno mai le ioe. A ola le teimi lea e le ioe ai te tee i al pālimene ua fulisia e te tee. Tasi la le awala e pa ua i se whainga mālo. O le leta lia o lana fuafuanga tau tupe awa o le malasi a ngā leo so se whainga mālo ma le autu. A le eise tupe whai eini ngā ruenga. I le ai si le la lo i whawhasei tuloa. Ai pei o le tali la lau fasili. O le mea le nā e o iai. O mai le fasili il talo tupe po la le taimi o mai e le whainga mālo le i nei e tātou. Ai o mai le fasili ai te ena i le te lia le talo le tupe. Ia, o le winga o pa ufo i ma le mālo o tau na suile a le te inga fo i wai fautu fo i la le mālo e whaata apeloa. Ai whaile pālota. Ai o le tūlanga i le ua umana tupu ia tātou, msalo o le mana tua e lau mātua. O le tausanga te si iwa wanulua. Lea sa tolu wai tātou pālimia le tausanga tasi. A mata mai a wa ai, ia oi fo i o
o ai hoi o tupua, o ai hoi o sohoi a tupua la, le whiunga i tamainga. Lea na arua i alwhai ngā mālo i le tūlanga la lea o le atoa o le whainu mela. Ia po le sa wai sa no i le whiunga ia a whia me tarui nei. E le se mea le anga, o tupu fo i le mea leo le minority government. Ia po le whai ngā mālo e ta ia se vaenga to i titi. O le sa tupu le tausanga lea. Na ta pena lea o le panchet po le talo au tu o le tupe e le whiunga fo i le minsta tupe sa ia na mai tau ia ua tu malo le whiunga ia li mo le manu sasa te vita. O ia sa whea ngai ma le mtanga luengo tupe po le minsta leo tupe i le whai ngā malo lea tupu la efi. Lena pa u, na umana whai tau i tono le maute i tia whao. Ia le talo le tupe. Mai le visili, e le aia te ena e le mauta, e le Italia. Ia mai ana sui e ai na le ena toi pāle mia tu waito fi laula ao le Christmas. Tu sala o le mo, o le tau sanga te siwa o lulua le ena tu puai. Ai, ma sa rolo man tua le fu e la o man tua sa mo le mawina i nā taimi. Ai, o le tele a hoi o le tupulanga le i nei le pe i fou ia la tau le. Ai, ua uma na tupu, una pawal mele le i tupu iang tātou. O le vave whai se pānota e le i uma le tautou sa. E le i whai, e le i tupu alna mea talua na tuto, tāsi Sāmoa. Le sa whina o aitu la epa. A fwoi, o le mea taunu whai e whia me, vai ane le a fwoi il pān mia ma Sāmoa. O le whautua no la o mālo e vave whai le pānota. Le lena vai e ele la fo tanu ai ala tau lena te ena ele Italia. E pela no vai atu. Mai e sāno mai. Ioe, ua uma ona tupu le mea lea o le pa u o le whai ngā mālo pe a le pāsia le talo le tupe. Ai, ele i tupu se mea pēa ua vave ona whai se pānota ona ua le i le mālo le whaatua tuanga o le maota ma le pāle mene. Ia, whaftai o le vaenga tonu ana le ue taria le si ofisili le tau whai atu lau anu. Ia, le vaenga la le o le whapea o le a ua iai nei le lau vole le ua pālota le toate le langolangoina ia le pāsia ina le talo le tupe. Lo lau winga e fōringa mai o le a whaatope lo ina ono. Ona whaise whainga pālota ele ia o le tausanga fau. Il pālota tele, a whapea e. E pe o le ngā le na ma le winga o le whaapunga hoi le vave fōi whaile pālota. Pe a le eisi whaatua tuanga. Ai a whaia o le iai tai peina o le ua lua la fo so o la e manu malo le tu o le whiunga le pāle mia ma le kāpeneta. Ia, e loinga e au ria le tausanga fau le tau ana whaia i pālota. Ina ua umana no fo inga o lofa ngā solo nei e lima tausa. O le winga fo ina le vatu o la vitala e sa nola wano. Pea whapene o le otu mail fesili ia ai le langolangoinga le vaenga le HRPP ia malesi vaenga le ala auli le pasi ino le tupe o le tala le tupe o lona winga o le la foile le la mailo la le fina la foile le ua tau ona whata ape le pale mene ai pea whape e o atu le taimi la pasi ai le tala le tupe o putu mail fesili ia ai le langolangoinga le HRPP ia malesi vaenga le fast le pasi ina o le taro le tupe ia man tu fo o le umana sa no fo il te i o le HRPP la to ia e a fo i o la to man na e fai parot a e le pe o la finale pe mo nino mai i lesi tu e lesi si o fio va ver fai parot se fa to no mo folfolanga ia na fai ma pasia tu la fo no ia to te teu ia ma awa la ai la swinga ia sa man na oil fast pe yo la ole mai ta o tu Sāmoa i le tulanga ai folinga mai a o ia la ma na o ia le HRPP ma la to tu ia pe fai ta a po vai aso le o lo e fai pa not ia ala ai mo nino fo i le fina lo tu le pe folinga mai le se si o vai nga le e mo na e va ve fai se pa lo ta la na se fa u ma le la to nga wenga so no winga e whainga tā lao na tātou tau mate e se wanga na o tupu mai ia e pei o la lea e whoringa mo nino mai e le ma whai ona ioe ia le HRPP po le tua ngai ia ma leisi whainga to tele le o le fast e tu whaatasi te te ele whainga malo e le pei whoringa mai o e le o le tūlanga nā la ia ai tātou te le mai lo lau e pei a hana whai o le mafuanga tonu ma lea la ina whaata ua
masili ona tāua. Ia le vaenga le o foi no mela fulisia po se si e ai le majority o sui foi pule o le parlemeni. Malo. Pe fole winga fole la u tala la wano I te ua o le taimi le ua o le taimi o le tala le tupe. O le tala le tupe o le neita sanga. Ia pe le taimi la ne fata o tuila u tala foi le te ua tu umail fesili pe pasi ina le tala le tupe. Al kape neta le taimi nei. Ai tutu o ne ilunga ia le HRPP ma le si tu le ale fast. Fa apea la tau te le pasi ina la tau te le langonanga wina le tala le tupe. Pe lo pinga na la tala foi le. E vanga fa pena. O me mo tino la vai au fa tasilo. Au ana au fa pe au fa tasile HRPP mo le vaenga le to te le fast. Il la fo le ana. O pa u malo. Lo winga o fa tino no tu langa lai fai mai le fa vai. Tau le palmio no fa ma vai. Ai fa tu la al malo fa tap. O fa tap la o le ale to e se palmeni. Ai fa ilo le fa nga panota. O le mena tu pu pe fa pe na e va le te le mai no po la te mi to e fono ai o le fa pu le ai pe on ta tu mo wi. O le o to lo po to lo manga le fono se ia se as. E le ilo na tu po masino fo e po me ia po le po fe ia tatu tau si le lo ho le li le la anga tu vai te mio o ho nei o solo tu ia so fa ilo mai no o so mo li i tau si o la mo i le nganga ho o le fa manga lo mo tu langa o ngalo lue fe langa lo mai ia mo le fe alfan pe o me da o le o mo mia ma lo va sta ia o fa tau le fo mo tatu te mi lo wano fa te lava mo tape nei no tatu proclame nei vai aso ma ni fo ile vai aso no wan ia va pena ia ma tu fa mi et fo il fa mo vai aso le malu se tatu tu no mo la fa fonga ia tau ina mo ni tele ai to fe la fo ile vai aso mo mua I se si fa mo ponga o le lano langi o aso nei ai fa se fo ia Sāmoa
tala ya tuna mafata Fa'ata usilifo imavaya Hawa kule safi na wina Tama sese watangata valeina Otoana Safina umolo sa olotonga Sāmoa e ole whamana tua tulena Ne ngalo ya oe olo tātou amatanga Sāmoa whirau olo tōwhilena Na samai e nai tua Talofa, I'm Tiana from Miti. Keep listening to Sāmoa Capital Radio Wellington. Lea tunu upele, Sāmoa loto tele, watula malo wa te fefe. Walongo atunu mama loto tele, o Sāmoa yai lona pale mene. Oi Sāmoa so ilefa a loto lua, a ia te patau la ile tua. O ia lote tala loto alua, na te tai oi ia mua mua. Ilo fumaleuta, moasa oilu masa moilo malo ia manatua. Wasala lala tala ia tunu uma, o Sāmoa ua sisila na fua. E uina leilo, Sāmoa le whawhanua, watune ile mea mawalunga. O tau mali I whaapea mawhailaunga, kala toma tau si whaapele au aluma, au mala whaapele whanau uma, tupuna mai oi Sāmoa ia loto whaatasi, ia maua sewalu ia mole atunu ia so oi luma. Le atunu upele, Sāmoa ia loto tele, watulo malo awa e te fefe. Walongo atunu mama loto tele, o Sāmoa iai lona pale mene. Oi Sāmoa so ia lewa a loto lua, a ia te patau la ile atua. O ia lote tala loto alua, na te tai oi ia mua mua. Ke no formaleuta, o aso oi luma Sāmoa ilo malo
Ua o se sala se pangota Le fia vai atu I o folinga Tele mea mana I au leo langa nei Le ai lava o se lelei O fia fia nga winga e se malasi Ai le suia ai se tali Tina, tina ea O e langona mai ita Ta fia fo'i atu I le ainga Tui whaatalo whātu I nei tai au, ma lo lava le soifua ia tau umalava o lo mawhai ana whaafonga mai I le tautua masani le si ufonga le lau mua. O le polkalame le nei o le ina I laua tina mata mai tai, pe lawa na sila fia o tai au as wharai le ta itasi leo whaanga solo ai la tātou polkalame le nei o le ina I laua tina mata mai tai. Ma wai fo ila sa tātou malo pe o nau tau sila mai ai, la whaatano atu nei vaenga o polkalame le nei o le ina I lau. Ia e moni lava wa maasani la outou whaafonga mai I le sunga ia pule mga whatala milo polkalame le siufonga lau mua. Ia peita ai e iai fo I nisio o vaenga e au whanau tau sila fia iai ona to mai e mwhaiana whaasoa au wala atu I le nei polkalame. Ia a whai e te le sila fia ina o le sunga ia pule mga whatala milo Ia le tamaita ai whaasala lau le siufonga lau mua po le Sāmoa Capital Radio. Ia ma o pokalame o lo ia whaatautaia o le pokalame lea o le atu whewa ilia e ia solulu taitasi. E le ngātai lea o lo o tiu te atu fo inisi o taimi o le tātou le tio e peo solulu ia ma aso tofi. Ai le pawailai I to mai mga luenga o lo whaatino ina e le sunga ia pule mangafa o lo ia I fo iona tiu te tau ave pe o le whaamtala upu iniso mtanga luenga al malo ia manisi fo I whaala putuputonga mo lo outou sila fia. Ia ai fia lava e whaatalo whātu I lau sunga pule mangafa I le nei tae au malo lava le onusai mai. Ia whaafitai lava, e fia fo e whaafeloa I mwhansalo whātu I lau sunga Savelina, ia mālo lava le tautua whaauau I le tātou, mo le tātou o tunu, I lungo le tātou wala leo le siufonga le lau mua, mālo le usu. Ai, I le anganga whaaloalo, ma le awatele, o te fia fo e whaafeloa I mwhansalofa, I le whaafonga anga si o tātou o tunu, si o atunu pele Sāmoa, o lo whapeo na whaafonga mai, ia po whea lava, se tu a le atunu o pe fo ina e maua mai ele tautua, a le si ufonga le lau mua, whaafeloa I mwhansalo whātu, ia mai se lava na ia tātou pa anga masani, ia ma le talo whātai o le lau mua nei, malo le whalau, ia malo fo I le pale, ia vi ia le li nei aso mana, ia wa au mai, la so fo whaapopo le kālena o lau soifua ta māmatina, ia ma se ola vai lau o nei, whaafitai. Malo, mana ia fo ile whaafonga hatu nei tae au, e se fo ile lau fonga fia o le tae au las whareile. Sa o le hoa uma le vai aso. Malo, ia ai ele lei lava le moto le pāua I loa I pei fo I o la ea upu al tato atunu. Mana I fo I ai whailo mua pule mangafa ni sim tata sa e ngalue ai. Ia ai e tele I o mai ngalue ngā tau whaamatala upu o nei pei o le autule le la tā ngai ai. Ona o le mtata o lo e tau aveina I le taimi nei pe o le whaamtala upu ma le whaaliu upu. Ia po le interpreter ma le translator le o le atele tata noanga nei tae au. Ia e whaailoa mo mo isi vai. Le ngai isi vai ngalo te atu le talo mai. O le afto a sila mai lau sunga pule mangafa.
whaafitai mo le fesili whainga tā lau sunga Savelina. Ai ili nei taimi. O te tautala mo le whaelohalo. O te whaitete fo i lau tala noa. Ia ai alo tautonunga. O le a whapeona fisosoani mai le atua. I so vai ma so whatau waa. Ai ile fesili Savelina. O le ngaluenga. E tele a ngaluenga sai ai. Ai pe o le ngaluenga ese le pele lo loto. O le tausanga lena o walua i Sāmoa. E tausina i o mātua. Ona ua fale si o tamaha. Ona o walu la te sosoani ai si o tina. Tu ule o la o ngaluenga i nei New Zealand. Ia e maonga si o tamala i titi. Faa onga i malifa. Ia ma tausina i o mātua. Wa umala tausanga. Ia wa vaiatu wa manuia. Wa leila ua a le ho walu atu le siali. Ia ona o toi fo i mai le New Zealand. Ia ai te wa o fai langi le fōlaunga si o tina. Ia ona toi ta pena fo i le o lau ato. O toi alu e tausi lau tama. Mo le lua tausanga. Pila o ngā luenga ia. E ser wha amale e ino loto. Wa maua sau tautua. Sau tausi o mātua. Ia ele i fōlau atu i langi maa. Ia ona fo i meira sa amtalanga. To saule ne ia o seisi o ngā luenga sa whenga iai. Ia o au ikalai estete. Ia sa o ngā lue le University of Canterbury. E se taisi o tamaita i sa o walo e suichulanga. Ia ona uahalu iana malo longa i le maternity leave. Pe ona sila fia. Ia pesifulu walu maasina na o iai ona o whaase eto hangalu lea. A i nafo i ngā luenga. Tele yo se awa onga sa whengai ma a whanau Pasifika is a Pacific liaison. Ai, soro whanau Pasifika. Maua fo ile mawhitanga mana i alom whanau le ngata o skolsipi mai Sāmoa. Ia au alom tam whanau le atunu. Ia ai mole taimi nei. Ia o leo o ngalue pe ona e saunoa a Savelina. Leo o te ngalue o le whaamasala upu. I le ngangana tautala. Certified translator. Ia male certified interpreter. Ngangana tautala. Ia male translator o le whaalili upu i le ngangana tustus. Ia pe o le tali atu lea Savelina. Malo, e selma nei o le mainga le na ulua i tā ua o le tausi matua. Talu tonu e whaafonga mai lantou o loo mawhaiona whaatinoina lea au nanga. Ia e sele sua mali e foi o lea foi tautua. Ia le foi na e o iai. Talu tonu ho e toa tele ni so tātou o iai lea vaeng. Malo, ai mo lea mo isi au nanga la ia sa iai. O la le se senga o se tūlanga sa iai lea taimi ngā luenga. Le sa e o ikalai estete ia po Canterbury le sanga lue ai. Talu tonu fo ia e sele te leo o to mai o lea ua. Wala ki fo i mātou lewa e whaasoa mai matato ngā lue whaatasi. Ia le ngā tai leo le whaafonga anga fo ia a Sāmoa lom whaina māua mai la tātou tautua. O ani e se senga nawa i taimi mani vaenga sa e whaalau tele ati le lau sosoani na ialum whanau Sāmoa, Pasifika. Ia, o te loa o alo o wapeo kalai sete, o le mamau a pe o mai a matau lai ia whanau a o ngai au kilani. Ia, whaasolo mai nei Victoria, nei Wellington. Ai pe e tau mamau la tau malalo, malalo e kalai sete. O le ilo e leise se ngatele. Ai, o le taupati mai alon whanau ele ngata i skorsipe o atu i la lo. Ia, o nai whanau ia o mai sao a le tutongi e a inga ia o la tau pili. Ia no atu fo le i la lo, ma futa i la lo. Ia pela o le porkalame ia le universite a Tameti Pasifika o le whaamasani. Whaamasani, tala noa. Ia mese la whaamasani i le ea, i le malulua kala estete, ia ma whaamasani o le whatoa ai atu i tatonu, o le whaiwa o te lele e se senga le ala asanga wo o iai, ia ma le whasosoani lava i ala tau mataha upu, ele o au sifaiaonga, ele o au sifaiaonga whaamalulua tuai, e pe o le mātou ngā luenga o le talatala noa iai, matau iai, vaenga ese e o iai mo la tau whasosoani.
ia ma make sure o lai whai ala tu, o lai up to date ia lako assessment ma mea onga, so langa whapena. Malo. Ia, whaftai. Ia, se i tāanga i maila i le vaenga lea e pe o le awha autu ia le tala noanga lau sunga pule mangafa. E mawhaina e sao noa pena whape whiona a vea oe ma wha amatala upu ia po se wha aliliu upu foi. Po se mea lewana e mana e wha atino e se maisi o mauto mai e se lewa mai wha laulo nei taia. Ia, whaftai mo le awa noa. Whenga tāte leo fisili. Le, whenga ofia. A oi ai le ngaluenga le whaasala lau. Whaasala lau. I wape o le ngaluenga le whaalitio. O le tele a o le talanoa. Talanoa i le ngangana. Ia ona ia leo lo moi mitinga. E se lo fia o te talanoa ma whaatawa ina la ngangana Sāmoa. O le isi fo i tu. Te tono o le au lotu. Tēlā na whaimi fo nai o public speaking. Ia talanoanga whapena, whale au talawoa o ngā Sāmoa isi tūlanga. Ona o mai ale i lo ua ma whauwhau. Tawhia i loa atili. Tawhia i loa atili. Ona au whainga au ngaluela le leitio. Na o matamazale i lunga o courses ia le interpreting courses. Ia na uso o nā aluale iai. A jewa o luatua walaki le alu mombua e whai aswengeta wa te alatu e whailau suenga tustusi ia a pasi mai na ona e oso mai lea whailau suenga tautala tala no ai atu la fono le me ngaka ilau tautala ia pe whaafena e tala noa e pe lau ina wa whai awa o fia iai ia ma wha awa ia i courses nana whai ia manai certificate for ina maua ia le lana fa pena i lono fa pe le la o alwe e suela la unga luenga wa le wa nai fast pepa e fa ali ia o le tali atu le a Savelina mana ia o wa o le isi vaenga ele o sila fia fo ia le malo la fa fonga ona le tele ita wala matanga le tele o isi mai se o le tio fo isa e tautuai wale sa e Sāmoa fo e tautuai si le tio ia le o le lava ile amatanga mai o la o ilunga la le tio fasala lau sa o amatanga mai la Access Radio i Hamiltone ia tasile tula lo tula i mata opwane mo tupulanga o aonga social issues ia ma le lana na mai ai mase tasi au to ina matua le no asiata wa fai langilana fo longa ina lana amatanga mai ai o malo lea piki mai au kilani le tio au kilani i ona taatia ile o le Access Radio i si to ina asiata ia o wanga i au kilani i le tio au kilani pela una pe tele audience e national o ia pela una na faalau tele ai ia ma o mai loa ma le afionga ia ma pusua le o le pole o le talofa radio i Sāmoa. A le o whetau ila o alu i Sāmoa e aina i o mātua. Ia ma whai mai lau matua ina. Ai alatu i Sāmoa lau i lau ngaluenga le tio. Ai mana tua foi. Se i tulol whaafonga anga le atunu. E le o le autu le na o alu i Sāmoa o te alu e wa ailo ta mamalo tina. Ia ai te ua mau ai ma le awa noa lea. Ia le lana o alu e lole i Sāmoa, ia tausisi o whaile la me tausami ta ia, leino o ia full time, ia whai au pule alo whale ali i laua whaasolonga ina manuia la ua, ia mantua la so atoa, ia paua whale la me tausami ta iao, ia le ahuli, ia le fiafi, o whapelo lea, ia le ufeo lole e lala o le tuli sa tolu pe whai tu la le tio. Ia le lana laina o whainga loenga ina i le radio lea, Polynesian Radio, le talofa radio Sāmoa, mo le nātau sanga atoa, ai le whapela o te alu i le aso atoa, te alu wha part-time, ia wai whaine me tau sa me tau ina me loma tua tai au, e no walu le se fulu i le tasi, ma tu le la me tau sa me mo umana ma ai le pusa esa o fo i mai, ia, sauloa, tau si la ua e o le po. Mana ia. E pe o isi vaenga o le mafuanga fo nal whawhisili wai o na le whafonga le atunu o le seile tio saenga lue ai. Ia ele tasi seile tio le saenga lue ai pule mangafa. Ma lo lava i nailo ai le telefo i o to mai.
o lea e te tau apeina. Ai tātou e fo i mai lai i lau ngalwenga le whaatino taimi nei. Ia, e mana i fo i wha matala po lea tonu lava lalau le whaatino ngō lea matata, o le ngō le mata ngalwenga po le au nanga ia po le company ia tau wha pēnā. Ia mani nisi vaenga tāwe e au na whailo. Whaftai mo le whafsili a Sevelina. Ia o le Olo o ngalue nei lalo le tanga luenga le Ministry of Internal Affairs ia ma le Transnational Interpreting Network New Zealand o le national one. Sa o amatanga lue mo itula part-time. Ia petai ona ua whaatupula ia le mana o mea o le foi au nanga. Ia o le la o te whaapopoa ia i tūla. Ia e lua la vaenga i le ngata o le interpreter o le whaamatala upu. Tautala mai, tautala atu. Ia o le whaalili upu fo i tustusinga. O le taiminela, o le tele o le au nanga a whaamatala upu o te tono o le whale whaamasino. A fisoso ninga mona yo tātou tangata Sāmoa. Ia, o le matanga luenga leo leo, o le vasenga o loia, i le whaamatara upu lava lea, a wā le fisoso ninga mo tātou tangata Sāmoa. O le whaamatara upu la, mai le ngangana Puritania, i le ngangana Sāmoa. Ia, ma le ngangana Sāmoa, mo o toi tali atu le ngangana Puritania. Fisoso ninga le mona yo tātou tangata. O le sifo i matanga luenga le corrections, i whale pui pui, ia o te o lava ia wa fisoso ninga mo le mamalu fo o le atunu o lo ia i te tono le lotoa. Ioi. O nisi o taimi, a mo le avanoa i o le tautua mo le matanga luenga lava le malo, matanga luenga o le ACC, o le matanga o le whale mai, ia ma le Ministry of Fisheries, le matanga luenga o whainga whaiva, lea Tele leo whaipa. Le tele leo whaipa, ua ma le au whaiva fo i lea vatua ovara, tele numero ia, ia o le afo, o le size o ia, o le la poa ma le na ititi o le ia, o le la poa ma le na ititi o le pāua. Ia epi o le tele a o naitu, o le i sila fia ato o toa, e le mamalo le atu nuu ia atu la fono, ia mai a inga foi. Ia o pe o tūlanga na a imtanga lunga pe o na sila fia ai o tiute ma an le whainga o le anga luenga. Ia. E tāua tele o le whamtala upu. E tāua tele lo malama moa i le source language o le winga o le atala whaata ita inga. Ia o malama moa le ngana Puritania. Ia. Lea la ua mana o mia e whaaliliu ma o whaamatala i le target language. O na winga o le tala o le ngangana Sāmoa, pi o ngangana i e lua, o le ngangana a mata wha Puritania. O na o le wasau le ua mana o mia le fisosoani, ia o whaamatala le i le sao, ma le sao le lei, ina ia malama le ua mana o mia le fisosoani, ile ngangana le a Sāmoa le whaaliwina. Tā ua le whaalongo le lei, ma le vaai toa i ngangana i e loa. Pe o le ute o le anganuenga, o le whaamoe i a fisosoani, ma malama le o lo o mia le a fisosoani. Ia e tā ua, ia le whaatuatuanga o le o mia fisosoani, ia te au, mala o whaaliliunga le whai atu. Ai aua fo ina ingalo. O le tātou ngangana e esele oa a Savelina. E o le ngangana Puritania e whana sao lava ma direct. Ai o le tātou ngangana Sāmoa e tele upu e taitu tusa lava winga. O sina whainga tala i titi la le ia te au. Ia o le fesili o na ale atala. O na o e whaia o research. Ia o te fesili a whaiwhaia e ela o dictionary wha Sāmoa. A alua ele o malia ala o loto waitatauna na whetau le whaaliliwina ma le context o le o wha Puritania. Pia na o whai atu. O le oa i o le tātou ngangana. A e tataua na e whaaliliu sao i le winga moni lai au mai. A alua o mana o mia le fisosoani. O na o tala noa le ila o whaifi au. O tala noa isi toia ina mātutua au mātutua walai oa ni ngangana. O isi o whaia onga.
o te whaftai ai le atua i sosoanika. Ia peo i tūna, talanotu usao i lau client i le e te talanotu usao i ai ma ia manino. Nino lau talano i ai. Whaalongo i lau clients, pe o nisi tu e fia fesili mai ai, ele o malama mai, ia ona o tanga fo ile whaali liu le ngana Peretania, ina ia iai fi malama lama inga i tu i e lua. Ai awane ingalo ia te au, o la unga luenga, o lo fisosoani i le o aluatu. Ia wha maoni, ia manino, ma ia malama. Ia pe ole o pio o tu tāuana, o lea fo ia. Ia, o whaftai lava puli mangafa, mana ia vaenga o tāua, ona o le tāua upu e lua o le interpreter ma le translator. O lala e se senga, o lala e se senga o le whaatinonga o nanga po ngā luenga ia. Ia lelei. O le ese senga o ngā luenga i e lua, whateta inga, le la o walu whalwha masino. Le la o walu tono whalwha masino. E mua atu i le waiva ai mo le lo ia. I whafo mai ele i ulu tono whalwha masino. O nā latu lea o le wa mo lia. Ia wana na matotala nota o tolu lo lea ma le lo ia. O i la le te fesili ai. O la le ese senga interpret tala noa mai, tala noa atu. E le ni tustu singa e whaia. Wafo i le tope re taimi le la o ma oi tu tonu la a call a case. Me leo te whaia tuai, e leo se ngā luenga whainga o whie. A o le i o walu e whaile ngā luenga lea, e au mai le whaamatalanga o ngā luenga. Ia ona o skaki eila ia lea, po aitu ai ngā ngana, o aitu ai ngā upu, o le a whitau i mā au i tonu i te whaatala noanga lea. Ia pero e sengala interpret, tala noa mai le lo ia whaapalangi mai, ia o tala noa wha Sāmoa i lo uso, po lo utuangane, ia tala noa mai fo ia i le ai, a whaia i oi lewa i oi, a whaia le ai, ia ona o whaile le lo ia, i le ai, i le malia, ia toi whaamatala mai, ia whaapenara, ia whetara naua inga ia tolu, tala noa, le intu susinga, e mantua foi, o le tulu i taimi o ai te tono o le a matu o loi te tono o le whalwha masino. Ia ona tolu foi le tala noa, tusa o le ua molia, o au. Mantua le ua malama uma. A e tapua i le ua molia, wafui o le la tala noa le loia. Le la tula i loia mo ia. E whai umalani tala noanga lau sunga Savelina, ma le whaafonga le atunu. Le ua malama le leile client i whafo le na matau tala noa mo moai. Le lau le a malo la tapua i le client, e tula i le loia mo ia nga i le whaamasino. A le nga loe ngā tala e whai, e whaalongolongo le tala, ma wa ai tuto o le whaamasino, po o a whaamatalanga i e whai, wafo i la lea, le la le tala noa le o molia, ai o au le la tala noa, tu sa o au. Tu sa o la le molia. Ia o au, yes. Pea fua na ua mai, wai mantua fua au i taune tu la i loia. A sau la le fesili o sau ia ona tala noa mai leo le loia ia tea. I le Peretania, ia ona o liu lo le i le toi whaamatala i ei Sāmoa, i ei po malam lewa, ia e loa mai alo na ulu ia o whatu, ia o tala nofe au, yes sir, I do understand. Ia a whapea mai ia leo molia, le hai e ese, ta hua tila le i tū lea, wai e isi taimi, wa ta tope mai lava. E ta hua ila i le ngā luenga le whaamtala upu, i oi. Au no tang le whaamatala wha Sāmoa mo whai ai sila fia i se mea lo whitaui. Ta o mai, o le taimea ne ta o mai ai. Ia atala no mai fo ia. Le ai laise se, ia ona utoi li liu fo i lea ta o le whaamasino. Le ai, I disagree. Mantua lao le ai. Wa le wo, ina whaapena ia leo na alu le tafa tolu leo. That's interpreting. Tala noa mai, tala noa atu. Ia malo, o tonu mutua manino ale vaeng. Ia ai o le translator la? Ia, o le translator, pe fio lolo la si vaenga lea.
Ia wale mai ia poloketi o tustusinga pe mai se poloketi fa aperitania oma ia no tu mai le ia ti oi ia na e no folo le ma ta vili lo ma fa e fa ali uma opuia ile ngana Samoa ia ai tu mai fo ila le time frame e ta mai le fa ia opu fa ali ta mai va pe na le lua aso ia pe ia ta le va ta ia o atu ia le ese sengal na Savelina malo pole mangafa se faisina ta malo lo pupu se ta se pesele ia na toi fa wa wele malo lava le sa no ela fionga Ia malo al whaafonga mai le tautua nei al si ufonga le lau mua. Pe la wana o tau whaafonga mai lo tau noa atu ma le sunga ia pole mangafa tala
milo e whaatatau i vaenga tāua nei o loo iei se ana au nanga i pe o le whamatala upu ma le whaaliliu upu pe ana i e tāua i tono na tanga luenga o le loto i whale a New Zealand. Ia whapea fo i maisi au nanga po o isi fo i whaalaptonga ma mtanga luenga le i te tono New Zealand o loo au atu i eila na tautua ia fo i vaenga o lona soifuanga. Tala mana ia o isi vaenga na e tāua maise lava o nei tangata e lava le malama fo ia leo whainesa mta upo pe ave fo ia leo. Ai mawhai o na o ise vaenga i lau o lau whamatalanga nei tae o ia fo i vaenga tāua. Ia, whaftai tele mo le fesili a Savelina. I oe whafonga le atunu o le i le mātou anga luenga, ma le matanga luenga, mātou te fisosoani, mo e ua le lava le ngangana Whaperitania, o te tala noa lava ma le awa tele ma le whai tete. Ai, i le matanga luenga leo, whateita inga, a whai leo i se mōli anga, ua watu nei oe po le valua po, po le hale taimi o le po, a whai e te fia mo o mia se whaamatala upu i lea lava taimi, tau le leo. Tau le leo e te mana o i se whaamatala upu na se fesosoani ma se whautuanga i tu atu i o au tafa. Wa foila, wa e tua patatua o le tūlanga lea, o le la watu nei le wa mō lia, o na whai lava leo su e ngā leo, whai malau statement, whai malau whaamatalanga, a o lea e te leo malama a e mo ia lai e situ, i ona e saini ai lea, ave lo leo o ile ave o mō lianga i le whai whaamasi i le court, la tulua tala noa i le loia o ila le whato au loa ina ai e sa mana o mia se whaamatala upu i le taimi mua lea le wato e leo ia ona o whai atu i le whaluloia le ai i se whaamatala upu wafo i la le wa mai nei le wa sau ale loia ma le whaamatalanga o le mōlianga o whai atu loi le o mōlia ia leo fama ai saula na tali le ai le mele na tupu le ale me wa ai le wa umana saini ala na statement so ole pela le nga ole ai fautu atu ai na lapta inga a fai e la wa ya tatau te fai to le ai ele fia fai so statement ona o te le malama tau sao iai o te mana o mia se whaamatala upu. Ia iai whaamatala upu on call a polea 24/7 i ona vili mai lea i le telefoni i ala na fo i isi taimi e te alu atua e ala turu whaamatala upu le ofisa o leo pe a whai o se molianga tu ngā ia pewa o peu fatoro e pe fa na talo fa veao i fa valua po i ofisa le ai ole nature nga luenga so mana o mia au te no foai ele ai fo ise tongi ole famtala ole e se le tongi el famtala upu o lalo o le malo e tongi e famtala upu ia ole si fo tu e tu la fono a Savelina e tu la fono e malu pui ai le o molia ma malu pui ai mātou ne lau whaamtala up. A whai ai sila fia le, a whai te alatu au te iloa o te iloa ina oe. O te māsani a te oe. E ilawa ia tatau e te whaapea mai ai, le ai langalieta te māsani. Ia, e te ena. E ilawa ia tatau whau. Ai a whaapea e te confirm o e mana o lava e le a whaina. Ia ona o whaawa wina leo ngā luenga. Ai, petai. O mea umatala noa, o tūlanga umatala noa confidentiality, o tūlanga umatala noa i te tonu o le ofisa o leo, te tonu o le ofisa o loia, te tonu o le ofisa o whaamasinonga, e ngata i o, e malu pui alo ta maalianga, malawa ia tatau, e le mawhainona uringa lau tala, e le mawhainona usau olu tala, le ai, langa e turia iau, ia maave iau lumo le whaamasinonga, so e tu la fono whapena ioi, le meta ua, if you need a interpreter, fete mo o mia, le au nanga lea, wha mole fesili. O ai lau te fesili tangata whapeo leo,
O te fisili leo po wai lava. E sao le lava. A whai o leo o le lua tala noanga ma leo, whai le leo. Wha mole te mana o mias se wha matala upu. La fo ilo leo la ile lisi o na vili leo. Ai afa pe whai mai leo e le ai. Ona e whai le ai, ia le ai whawhitai. A e ilo ai ata tau e te ena ai. Ona e mana o mia wa leo la atusia ia le malama. Watu i o le whalwha masino. Ia wati le ni ngefu. O a fianga na malo whaaloalo. Malo, mana ia tele o vaenga ia wa e ta uef sosani mai mo na i o tātou tangata. Pe o tāu fo nao nei po kalame le ina ina o tinama ta mai tai. O le eisi to mai sianga wa aia. I ta on sila fia lau whaafonga. Ia amo mia le sosani a lea e iai mo na i o tātou tangata. O le isi vaenga lea waipe o lau sunga pule mga whama malawana o tātou o whainga luenga lea e ngā lulu e to e ngā luenga whainga tā whaapea. Ai o le whaafesili e mawhain whaamtala upo sa stangata wa leilana lana ngana tau tala mo ngana umai e lua. Mana i le fisili, mana i te le fisili, ioi. A whai e le leilau wha Sāmoa, ma le leilau wha Britania. Ia mana ia te le pe o pure criteria na le mo mua mana o mia. Ia ona e vili lo le interpreting services. Ona e whai lo le iai le te fia tautua ai lala te fia i loa atili. Ia ona avatu e lo pe o mai ono maa sina lau kose avatu e whai. Ina ia pe ona o whai atu. E se alo i loa le o launga ngana. Ai e tu la fono e fo ina le pui ina whailolo o lau suenga tustusi. Ia ele suenga whainga tā. I le level 1 lea e te pāsia lo ina. Ia wa e o atu lo e le suulanga. Umalona su e malaunga ngana tautala. Pela o le tala noa mai, tala noa atu. Tala noa mai, wha Britania. Ia vave alau wha Sāmoa. Ia toi uma, a tala noa wha Sāmoa mai, ia kope aku lau wha Britania. Ia a whailo wa malilia le vaenga le whaisusuenga wa le leiti, wa mana ia. Ia e alulo e te whaamatala upu, ai e fua atu lai le level nai te iai, ai te amata atu a whapena, o loa le si a Julanga na certified, ia, ma e oto ai lunga federal le o e vai Donald Trump. Le ai lau te le o lai e Julanga na, ai o e te lele avanoa, e mawhai o na avea o e ma whamsala upu. Ai, ili si fo i tūlanga. Pe a whape wa sua ia wale maua sisi. Alo wa urgent le. Ia mantua la, le vili mai loa le. Ia wa fia wa sua. Ai a whai, o lea o te iloa, lai ei se tangata e wa le leia ili tūlanga lea. E mawhaina o tanga o suggest iai. Lea iai Savelina, lea iai Sina, lea iai Mose. Ia no tanga fola e whai a mose masina whaai. Mea ia lea, me i mea whai ngau fie pēla o le aveta avale au maua le awala e o nā. Ia e lea ani mea te tele. Nā la tua whai, ia o la mau e o nā, i o whesa e iai. Pe una i mea la aitina e amatatu ai. Ia mau, ia, ioi, e ma whai. Te lele ma whai. Ia, malo. Tu sa o vaenga tāua leo te māua mai i lau folasanga nei tai au. O le tu e anga i e tātou tangata pe amo o mia se fisosani i le tūlanga leo le whaamtala upo. Fo i lea pe amo o mia o tōu ia i whaia lea ngā luenga. Ai maleisi vaenga. Mō nisi e fia whai fo i lea ngā luenga. A leo wa mau mai a te oe ia tūlanga po whea ngā iai. Ia o lea fo i le me te tauna po o anga waa i lea fo i ngā luenga. Pio vaenga tāua nā leo whanongongo atuai i lau folasanga malau tala noa. Pule mga whanei tae au, malo lava. Haftai. O ani si vaenga fo ilea e te whiwha i loa atili i lea lava tautua o tau whaia. No nga so se taimia e ta tauana wala awa tuai e ta tauana e alu. Malo whaftai mor fisili. O le au nanga lea e tolu i tu a inga vaenga e iai a. Mwhai ona whailunga le telefoni. E vili mari telefoni.
Mantua la wale stala o mai le au whaamtala upu a latu telefoni manumera lua e te alu i o e te alu i tonu le whamasino ia pe te alu le whale mai po whea la ramatanga luenga ale mahalo le mana o mi ai e te alu i ai lona tolu e whai le Zoom a whai o le court case lai whai au kilani a wale e mau ala vasesi o au kilani e onofo o alalampa pa au kilani e alu i ai ia ona vili mai le ia te au leo te Wellington o e ava noa ia i o le ava noa i o ina lai whai ele Zoom no inga me wina me o video link lai te vai atu ai tonu le masino ma le loia ia matangata uma ia mawai me fo ia uma si o pausisi leo o te tala no atu ai i oe o so aingana e fo ina leo vaingana whaiona iai po tali ele o lo fisili ia malo whaftai ia o le tatu o mai le i le tulanga ia me o tula fono a wale mantua fo itato tangata e reserved e ele fa asua lale upu matamuli pe tiri pe na fa yatu awete when le fa tuanga tu watu e a fa imana o mir so soani fesili a walu watu fo i la tate masani e te ena o te fa yatu le ilanga le tate masani ona o saule a te sa ili mai sesi wale rule number 1 no link i mole tangata le la e alu te so soani ai a pe no fa yatu e alu watu ala mana o la so soani i ona etal no fo ile lo puli o le ai mana o ma ia wai pe la fo le pe finga tal fa tu le ai ala nau mai love ia uma fo ina fa matala ia tu la fono e malupui elo na lana ia tatau ia malia mai loa ia ole ale me tu wai ole tasina tulanga ia ole taua tele ia o tonu fo ole ia fainga faiva pe tata so tele fo le malo tato ile tu le ia e mana o mia lava e mo mia lava lo malama mo i tu la fono le o le telefo i la tu le o atu o nao ai ta ele o ta ele mana i fana i no atu ale tai pa ua ai ia o le malama o le tela ia na vatu fo ile fa malama le ia manuia fo i na so lawa winga ai alo e fa ngutsa fa ai le sai so le ia fai fia i e tanga na ave ia o paua ia mai a fai o yeso lai sene whangotsa ia na ia la me tu uai ia a fai na eru te whangotsa o le me tau sami ia lava le me tau sami wa isi ia tu wa umana whangotsa na ave le whaatau ia pe o le mantua tu la fono e sana whaatau a fai ana se vanga na wa yeso lai sene commercial fisherman ia e pio o atu fo ina itu ia matai lo atu ina tu langa ai saka le lo na me ono lunga la vanga luenga le fa matala pela le tu le fanga fa ia o fa ia mama wa ia ma upu fa ne naso nei ma lo e o ye ni si sa ye la vale fisili ai pe ni mata op fanga tafu ia na e fa liwina pe fa matala ina pe na fa ngofia tu antau avele sao o ia mata upu ia o te loa le sa e ta ua i se taimi ua tuana e taimi pe o ni lu i tau nai le ngaluenga sa o le leile sa unoanga Savelina ia e silafia foi o le whaatu o tuanga o le tangata lea le oi o lima se sena o whaamatala le molianga ia po o whaamatalanga uma se sena o whaalile wina ia o la le au ngala le au ngala o le ngaluenga o le tu fo ina le faisoi fengata e te mafau e faila au vai tu se case fengata tele o te faila o te talo i le atua mea mo so soani mai au mai le upu wale ngana i oa fatita inga i si medical terms o ka le fengata a sau se upu o ka se tele se upu
Ia, ona o walu le medical profession, whaafaigo fie mai le upule wa tele moa, o le ngase le o tele malamala. E ila lato whaafaigo fie ina, a piu ina le o ia interpreters, e whaingo fie lato whaamtalaina. Ia ona o saule ono fo ma fo ilele ma whaali liu. Isi tua upu Sāmoa pe o le, tulole ngangana, pe o le susunu ina, a maliu, sa ele ariko na whaile whaali liu, susunu ina o le tino maliu, ia o te le fia tu ua ilunga, o te le fia tu sia a mea, no o walu a fesili, ai wa aila te leo le aua. Ta umai loa e whaifi au ia te au, o le atu la laina. Atu la laina, le u whaaloalo. Ta sile tu, ia whaaloalo ngia o tātu tangata, ia o whaaloalo ngia mana onga, o anga tau sili. Ele o le whamatala upo i mo i pi mei whaingo whiuna, la tua whamatala. No, le ai, ia o nai tau ina mātatua foi, nela wa maua isia upo fo, o le atu la laina. So instead of lo tango tusi lalo o susu, ile article ina whai, atu la laina, ia wa il mana ia. Mana la wha upopo fo il tato, tusi lea wha maua i tato upo o ngangana ia le sina upo fo. Malo ai wha maloa mo lo tutele ile. Whatino ngona fo i au nanga i le mwhai fo ina maua i tangata umana i to ai ngā to mai. Awai le whai ngōwhie, ia ai malo a pumangafa, e te lea isi vaenga o le ina sa fia whesilingia. Ai ono le vavai atol taimi, ia ona ua lata fo i le isi tātou po kalame, ia a tono i fo isi staimi o i loma pumangafa, ia a tono te wala ua tul neito, ia ala e te ngōwhie mei whamatala nei vaenga ia wai au ngamo nei o tātou tangata o loa mau nei atu no, e whaftai lawa mol whaasoa il nei aso. Ia mole hatu whaftai ia Sāmoa ai o le asinga ngana ua sala ese le awhine whaamole whaamangalo a ia manuia tila nei aso. Whaftai Savelina? Ia, malo whaftai lava. Tele nei vaenga tāua pe a whaisa o tau whaafonga mai tātou pokalame o le ina i laua tina mata maitai, ia o le nei fo i lava pokalame mo loutu silafia na foi na mai lava il tina malolo penisione ia fereni ete. Ia o lea lava o whaawau le si ufonga o le lau mua. Ia ngā luenga whita sa amata mai e il faltua. Ai mo le tato kalame le ina i lau tina amata mai tai. O le amawhaiona to e maua le whaapoponga i lea fo i vai aso. Ia ma po kalame pe ona masani ai. Ai mo le taimi nei ia whaasoifua ia.
toi whaatalo whaatolo whaapoponga o talafou mai le si ufonga le lau moa mo le nei awa uli. Wa yeni so enga fau ua toi a mata no le mata upule manongi leanga le na mapuna e mai le nofuanga e wha ama mai le swawa i leanga na whaonga i nei whale o ainga mapisi ne si loa hat. Na alia eni whaitionga talo mai le luafe lua tolu o na ole leanga tele o le manongi o wha ama talanga tangata ino nofola talata i lea nofuanga e pe lava o lai tutono le nofuanga e wha ama mai swawa i leanga e ui le whaitau miliona o tupe na wha aluina. E whaatino a ia ngā luenga i si viu. O le tolu masena taluaina tu se atuai Wellington Water. I le violia lea eva aia le nofanga i si viu. E ono whaamalo sia le Wellington Water. Ni whaasalanga le kone karate i le lumanai. Ona e onga mai le tasi fo i le taimi ua ia i tuunga le kone karate. I wha le tono le nofanga whaapea i mai si nofanga lo whaamamai le swawa i leanga. Wa maua i se saililinga. O no whanga whaapea uma o lo i le malo Wellingtone i ewa aia le violia i lalo se kone karate ta isfulfitu miliona tala i tausanga e le ngata e le leile wa ainga ai oni no whanga fo i ua tuwai. O te semana amata e le Wellington Water ni siaki wha ale masina i wha atinonga le violia i no whanga uma. O le taimi nei o le ua whaise su enga i le ono le mulmulta i al company o a lato ngā luenga i te tauna wha atino pe ona wha ali e lunga le Radio New Zealand. Aina ta ua fo ia le company le teo o lo usta ia no whanga uma tuunga mai le fo ini su enga o whaia le taimine le Wellington Water i le whaatinonga o la lato ngā luenga po ni vaenga o lato solia. Na tusia Jacinda Ardern sa tusi mota maitia o vea mapale mia, ma o sa tusia winga le tausinga mātua i whanau. O le ngō le tusi o le Mums BC Work, mana whaalia Dame Jacinda o le tusi, o se pātu patinga o le whasota inga le vauti nā whai ngā luenga ma lato whanau. E whaavai lunga o talanoanga sa whaielo la vāmalana tama o ni, a o avea oia mapale mia. O Dame Jacinda na avea mapale mia o New Zealand le luafis fulfitu, ai o luafis fulavalu na whana wailo na alo teine. O ia le tai momo se atunu i tutono le tolus fultau sanga na whana wina se pepe au avea mapale mia ai whaato ato o luai i a te ia tai ua o ilea tūlanga. E tatala ina lea tusi tutono New Zealand, Australia, Amerika ma Britania i lea so tolu se fulo se tema. O le teiminei o lo o au mau Ardern malona to olua malo la alo o Neve i Boston i le United States o lo o avea i mawhaia onga i se universite. Na whaalia le pulasile le tira tūhaha Prison Chaplain si Aotearoa o John Axel e ala i le lipoti whaalatau sangal whaalapo tupatonga luafe lua wha o loo whaapopoina lava le numero pangota ma o le awala o loo vaavai i ai i le lumanai o le moomia o le whae te ngai fuafuanga ma whae unga te tau e au o na whaia matu ua vanoa i le atua e whaatino i le au nanga langolango ma whaufautua e whaavai le ola whaaleanganga e i wafe pangota na whaamawina le masino Januari luafe lua wha. Ai o anel whai unga le tausanga o si itia le se fulu afe tolu se lau pe ona Sāmoa Axel o le o ngā tutono le luafe lua lima o se taimi whainga tāma tāua mo la lato kone karate a le TTPCA le mai alfa unga uni. Sao lato mata wina le si itia o ngā luenga i lato o lo ofo i nātu le whasosoani au no ma se tutongi na ia whaalia o si itia mai le iwa pasene i le se fulu wha pasene le numero li imatama itai i whale pui o lo o ngaina au nanga e whaatino mō kulupu ta itasi. Na maliu Stephen Jeffrey Bain o se taulele ana whanau i New Zealand ina ua ai se malie le awa ulio la songo fua le itu i sisifo Australia i se pepo whaamatalanga na whaalaulo ina le awa ulia na nafi na whaalia yelo na ainga o Steve o se tangata e lofangia e malie fo i ona winga fia tele e tapua i le Hurricanes whaapea male olo peleki o le lima i leo vaiaso o sa la whainga malanga malana paanga malalata i whau na fuafua mo le ono masina e whaonga i le Caravan o le tofa ai leo tangata o sofa ia malia le tala whātai o Esperance i le vaenga tūmamau ese o Ausitalia i te tono tausanga e walu pei o na whaalia i li poti. E lata i le tasi o vai tolo tangata i e whaia lātou fōwai i whaalapo tuputonga fsosoani. E le aveania lātou tālu sanga ina i toi mau mai le tolu pasene o lātou fōwai e to sai masasai li linga lo fisa o la fonga. Na whaalia ai e na o le 5% o tangata safe silingia ina le sai li linga lātou te ilo le donation tax credit. Wapa ule a whai numera i le tolu 1% mo i lātou e lalo ta i tolu se fulu tau sanga le mātutua. E na o le to tasi mai
le to lima tangata e talo sanga. E toi te tongi mai la lātou tolu pasene o tupe na o lātou fōa iina, peitai e lata i le tasi o vai tolu, e le aimani talo sanga na ave e toi maua ia vai ngā tupe. Na su ina i le saili linga le IRD, pe o tala fea ngai mao ngā le donation tax credit po le DTC, po o mawai fo ini whai unga tala fea ngai, pe o na fuafua nai le Apollo Kalame, na whaali le whai unga le saili linga, e 5% i lātou sāwhasilingi eina, na o lātou whaalia o le donation tax credit. E mawhaiona whao Sofia i lātou e fōa i atili, ai lua pasene tangata na o lātou tā ua, wa tupu e se langona i lo lātou fia whao popo o a lātou fōa i. E tolu se lau 50 afe tālu sanga, e whaanga ioi le IRD i tau sanga taitasi, e tu salea male 10% wa maua lalo i whaina i lo le numero tālu sanga, na whaanga lue ina ele ofisa le 10 tau sanga o tua nai, e tolu se lau male 2 miliona tā la, na whaatupe ina i le Apollo Kalame tau sanga e lua e yeni fautuanga sa momoli mai ai e le sa ili ilinga lo fisa la fonga na whaia i le Apollo Kalame. Wa yele fwafanga le malo i whaititi e le numero o a inga e te tau ona 5 taita ina i ngā luenga mtanga luenga pe a whaitau o fonga o ni kone karate ma ole mau le malo e whaafaingo fia i mo pisinisia New Zealand o na mau kone karate le malo e 50 biliona tala i le tau sanga e fina ngalo le minista o le atina engol te mau a inga Nicola Welles ina ia whaapawhala le fitu tasi o a inga po oto la fono e au fiele tutongi o le living wage po le tutongi ua whaatulanga ina e ngā whation na tausia i le ainga mō kone karate o ngā luenga i fuluina ma whaamamaina o fisa ma ngā luenga whaapea au na ngai whaangaio ina tau mawhamoni whaatasinga po catering whaapea ma leo po i lātou e leo ina le saunga le mō po security cards. Na tā o le union tangata whai ngā luenga o le union e tō e māti tivai nisi tangata whai ngā luenga ma o se fuafuanga i lea lofa. Na tā o e se tasi tangata ki lingi pe ngā lue whaamama o fisa mawhale o le living wage lea e o lai ma mawhai na tau siai o ia ai mai se o le taunga tau whale no fo maututongi. Wa mole mawina le vai asoneini mue a mata ma le iloa i whawhane o kalai estete. E su eini tali tonunga fōu, pe whapefe ona sosolo ni mu te tele, ia a fia i mawao matua, i tō a i ngā tau ese pe ona lipoti a ele One News. O lea su enga whaataitai, o ni ngā luenga whai whaatasi le wao whaalapo tupoto ngā New Zealand, mō mūma whaalavlav whaafosei, whaatasi male au nanga le United States mō wao matua, o i afi po o mū, na tutu ine no fuanga mango i Darfield, e whai ai suenga, e ono ni mua o fuafuaina e wha mai a, e te tono wai aso i lua mo ia suenga, o nao lātou ilo ina lea o wha maumaunga, ma pasi atu e lātou lo ngā lulu e wha tino ina au nanga, e fua i ele suinga o lātou wa o onga, na wha lia Mark Finney o le US Forest Service, o le ngā luenga leo lo lātou wha tino ina, e au ngā moni mui so se vaenga o le lalangi, na sauno fo i Darren Woods o le Fire and Emergency New Zealand, o le suenga masaili linga, e mawhaiona whaieni suinga i le awala, lātou te walo i aitu langa i ono o i aini mu te tele, e tutupu i le lumanai. E fitu tasi ma le 2 biliona tala le au whaingo le polo fiti tu whaatasi a whale tupe. E te tono New Zealand le tau sanga i lua awhi lua wha. Ma e to sama le tesi ma le 5% po le 10 miliona tala le tupe. Na whaau popoina i le Apollo fiti, na si itia tupe mama mai tupe tului, ma na pa ufo i le tupe au whaina ngau, o no ai tālafu le tuto ngia ma whaamangalo po bad dates. Na whaalia le whaululunga company o le KPMG, o le tūlanga le lei mai u whale tupe, e mafua o na o le fina o tangata o loo whaongaina ia au nanga, sa ma whai o na o lātou tali atu, i le taunga tā ma le maululunga o pasene tului, whaape le taunga tā o le soifu. Fuanga. Sa whaato ese peni he nare o le leipa, ina ua ia tu ualona no foe whaatino le haka i le taimi o whelafo inga, i le pili tau whaawhio le Treaty Principles, peitai, o le utu maupelo na langolango ino le whaatino ngā le haka, mai na te toi whaatino ina foi, na tu lai he nare i luma o le komiti, i le awhiawhio le solulu, mai ia saunoa na te iloa le leia ia inga al palimene, i le o se mea na fuafuaina, mai sea o na tupu, na tu lai he nare ma awai i le haka lena te ina le tamaita i whaipule Māori o hana rā whiti mai bi Clark i a Novema
E whaalave lave ma te e le pili lo na whaitaunga mua na whaasalaina ai mai Bi Clark e le mawalo na te tongi mo I tō lai lua sifulwha ma sa whaingoa ina I le la vaso o se tasi o whaasalanga pito silo na onga wa tu ina atu I se whaipule I te tono le maota o whi lafo inga. Muli ane na moli ai la tō whaatasi mahenare ma ta ita e to olua le te pāti Māori I le Privileges Committee lea sa iloina pena o la tō solia ia inga le palemene ma whautua ina fo I pe whaiani whaasalanga ma sa whaaleo I le whaato I senga henare I le afiafia na nafi pe itai e tū maupeo na tā mau iana ngai o inga na awa I le whaatinonga le haka ona o le pili le nei o le Treaty Principles Bill. O se tasi o tō la whono tau whaawhi pito silo na whewhai ai tangata talo ona I le palemene I le sefulu tasi tau sanga. O lo whaasolo le mu lava le si iti o le tali tonuina o leo ele atuna o e tu saima se saili linga pito la tamai ala matanga luenga wha amasnonga e soli tu la fono matangata na whaina ona o soli tu la fono aisi. Na whaalia le saili linga whaale tau sanga le to ofitu afe fitsalau ma le lima o tangata New Zealand sa mawhaio na o ina mai yaini wha amatalanga po ni ala tau tali ile sa ili ilinga e wha atataule ini o lato manato o ni wainga na lato iloa wha apea mani o lato finangalo I amata upu. Na si itia mai leono fitu pasene I leono iwa pasene le tali tonuina le atuna ulau tele o leo I le vao o ke topa lua felua tolu ma o ke topa lua felua faa o le unga o le saili linga e valu tolu pasene o le atuna ulau tele e tali tonu e le leima tala whianga I le whaatinonga o tiute o leo fitu faa pasene manatu sa whaamaliena pe matua whaamaliena foe I le tautua leo I taimina o la tau whaafeso o ta ina I le ofisa na pa uma I le tolu pasene I le lua pasene le numero tangata lato te leo whaatuatuaina le au nanga leo ma o sa taimi pito silo na mawalalo talo na amataina sa ili ilinga. Tala whawia malisi ufonga le lau mua mo le nei au auli. Sa I fōma wilu tātou wa tunuri nei whai asa whauri whao po ponga I tala I mea lo te tupula tātou wa tunuri Sāmoa usi mai ei lau whaafonga. O le tolu e neu porkalame alamtanga wengawa o ngā maanga nuu e una ia ma whaamalo sia I le tā waringa ngana maleanga nuu e le mawhai o na whaatau nuina le tausanga o mawhai o no tāpenanga o le taringa māloa Sāmoa le whontanga māloa le taupulenga. Pei tai o le tausanga le nei, o le ulu wai teimi le wamanatu e le komiti whaafoio le nei polo kalame, e te tala loa iei nei le moto tele sa la whai e le kolisi o a sau. E le sau noanga au tu o le whionga le ministawa o ngā maanga nuu, se ula Ioane, o le ola ilinga ngana maleanga nuu, mo whaamanatu mai ei ai tātou o le ngana maleanga nuu, o le na o ni mea o le tuanai, o ni mea e ao o na whaamanatu, ai oisia o itu tino lo tātou soi whanga wha le Sāmoa, e la langa whatasi ai awala e mawhai on tātou talanoa, whaasoa, ma tāo fi mawanga tau sili, o la tātou wha Sāmoa, zau no se ula, o le ngana Sāmoa foi, e le na o upu ma whaamtalanga, ai o loo fusfusia ai tala wha solupito, o le whaato whala inga, ma le tā wha sinomanga peitai, e le mawhai o na ola le ngana o ia, e te taulava o na o whaatasi maleanga nuu, mai o le whaasino manga fo ilea a tātou wanga I whanua, o ala ngā opu ma whaamuanga ngana, e maise o tofi tu whaasolo, po o mea sina o na mawhai lea o na ola ma whaanganeina le tā whaasino manga whaaleanga nuu. O le autu o le vaiaso le nei o le ngana maleanga nuu, o lona wingan whai loe le whionga le minista, e te tau o na whaatino, e te tau o na oao, e te tau fo I na tu wha solo atu I a tātou whanau. O le so, o le o mai el wha solonga le malai o le anga nuu, ma mea sina Sāmoa I malifa, o le asau nia le kolisia le Karesias fitu I la ruwaia, ma le sangato Iosefo Mateini o le paputa, I a vi inga o pia, so ai ma fesiri matali mō kolisi,
ma nisi o whaafia fianga e whai waile so. Ai o le polo kalame le aso atai au, o whaafia fianga mai kolisi ese le antunu i o polu masala whai. E whaamo lianga lea ua whaatu langa leo leo, mo le tina e ana pepe masanga ia na whanau mai la whai, e le whane le ta ua lona lava a inga. E lua mo lianga le whasio tangata pa i valea, ma le isi lua mo lianga o le whaao o leo le maliu, e lana masanga o le alii ma le tama i tai. Pe o na whaalia ua pa au i le whailo inga ma le autostala, o se whaanoanoanga tele o loo iai polo kalame, ma whaala por putonga e fso swani atu mo i lantou po tama i tai, lantou tele mana o mia lantou pepe, e fso swani malavea ina so i fuo i lantou nei. Ai o loo whaatino lava ini tūlanga e whaanoanoa whaamo mo i loto, ai o loo whaia foi ini tūlanga whaasori tūla whono. Wa te tala i tua lea tina e whaatari ai lea solo na whaamasinonga, i lano tu unga e tu inatu i te tonu lona tusi folau, ma saini ili ofisa o leo leo ias whareile, se ia au lia lea solo se fun ma le wha o le maasina lava le nei, e tu la i ei luma o le whaamasinonga. E mo moi manu ai sau malai a tiai, o se manatu le na whaalia se tasi o te mao le fio angololo maunga, i le mtau tia mo se teimi mua mua le waainga, i le tala whaasolo pito le lato fo i a fio anga, i le maua lunga le suavai mai le vai tafe, ma lofi ai a inga oma e siri atu le mitalo na maua lunga, na oso fi ai ma ota ma lawa le tele o a inga le fio anga. E le iai se soifua na mau, a na wha i loa nisi o tina ma te mao le fio anga, wa tele me na wha le angaina, mai ua te talo toa i le whainga malo, e na ia alofangia lātou tari ngalu, ia mawhai o na whaia se fōwhanga i lawea ina mai ai lātou i winga whaapelo lo wao le tau, lea ua lātou mōri mawina lona matau tia, mai ei fo ilo lātou tali tanunga i swinga o ngongo le tau wa iai, e ono si tia atu i seisi mawalunga le swavai, pe a whaia le whaia i eise ngā iuinga. E mo ia i ka whenga o vaisa iai, a o se mea maka o kia mea ngei. La ukara sa whai male mai ka ele, ngau whai a kuwa ai oko. Ka runga wheolo ka ko mākua ma ka ko mākukua, ka ko whoko a popula le wa mawai ako ka popula le se kafe maka o kia wa whakera maunga. O le wingo la ukara, o mea ele i o iai le vai, wa o iai le vai, ko kongo le whale, wa le vai. Mo le mausi tasi o pā anga au telefou, i le wha solo to i le afiafio le aso sā, na o lantou wa ai le wha au popo le mālosi o le tafe le vai tafe, ma wasi i lunga le māua lunga o le swa vai. Mai no lantou wha aftaia foi, o le pāle o le vai tafe i le mālosi o ti munga, na tūpu i le au ma i loa tuai tā penanga ma wha atinonga i te tau o na whai e lawe ina e le soifua. Ai pe ana wha apeo e pā mai o le pō, e ono maua i se soifua. E toa se fulu ma le ono sui u se fono mai atu nu o le Pasifika le o lo i Sāmoa nei, mo se fontanga e tolu a solo whātou teia i le SPREP, e whau whātase e se malusi anga o le Pasifika, e sila to to ai i ne fufo, e tali atuai i swinga o ngongo le tau, wa a fiai le lanolangi, ai maise le fufo i le Pasifika. So no Yvette Kerslake, o le sui le whanau tonga le SPREP i Sāmoa, Ngā fo inga nepo kalame ia ono ngā luenga tau le i le sio manga wha apea fo i le swinga tau e mana o mia lava i le se leni. Ia ai peo le fufuanga le sa ia i le whatinonga ngā luenga lea o le ngā luenga whapaanga a le maloa Sāmoa wha apea mai a pani le sa mawhai ona whausia ai le nei whale wa tato i ai. Na whafteia i vete le malo di sila ma o se tālia, whapea ima le malo i a pani le o lo fisoswani mai nisi polo keti, sa atalo sanga tuai mone fiso swani. O le fontanga le nei o lo malanga mai e nisi o scientisi, a tuai ma nisi o le au sue, mai te tono Universite SS o le Pasifika, e sa ili fofo, e lui tau ongo swinga o le tau. O tala ia mo le nei aso manuia tele si o tātu o tino, fa soifoia.
Sāmoa, for ina lo moa. E nui le ko feo le kano, o le mamusi ato atoa. Move that swat, move that swat, move that swat, flu, flu, move that swat, move that swat, move that swat, flu, flu. Sole, ole fulu pua, hoa uo solo pepe. Oi mai pepe. Ai mai le pale mia e tike, o pe ai le fa ai tete. Le fa keke. Ai ole tele, o fa la ve, wa tele ai ona mamai. O ai venga. Me maulo o ile suain, o pa pena e o ile langi. Ya. E ai be ya kai kau mau aku e swan flu. Hey, move that swat, move that swat, move that swat, flu, flu, move that swat, move that swat, move that swat, flu. Sāmoa e alo ua tunu, ia pa aunga, o pa utuanga, mo se ikau so aku i o pe a ua maua o ile fulu pua. O se talo fa inisi, o ni soifua, ua mai mau. Pui nei lo ainga, o e pa apea malau whanau. Tu mai loa i lunga, e pa alalulalo o le toto mawalia lunga roa pura no. La a i luma toi, la a i tua, mauso mai loa i lunga. Vai leo super leo, sapali au takau, pui mana wa ea, e maanga ia fo inga kanga. E maua lava lo malo, si teke le koe, maua se kune kua. A whai wa enga se ngase, nuka loa mi le fale, inu se whala alu. Salalau, ma ai ko Sāmoa, fo ina lo moa. E nui le ko
fala alu I te ua sa la lau Ma ai fo Sāmoa Fo inga lo moa E nui le kofe o le kano O le maku si ato atoa Ma lo fa tai le fa forma il tautuan si fongo le mo le tai mio le awa uli le ua toi luas fu va minuti ona tale o le tassi. Ma lo la vanga lu e te tonu le ua alo tutto tele mo ta maftanga vai ai ngole le yaso. Ia ua le fa ma fa tele ia le ta maftanga ia ue. Ona le toi a mata fu le ngalu ngal tassi. Ia le te mina ile pa olo lava le tau i polirua. To tele lava na yo tatou a inga mawolo ma futa ma tato o nanga le yaso mo le tu fa tai ma fa malo ma wi tele ya tapo inga lo yai nei matua i ma tai nei matua matua tono ainga ya a mi se o la tolo fe ngai manga luenga ma tute so se fa le fe nga luenga venga lue mai ai la tolo fe i ta vale le yaso ma lo nga lue ya ma wi ya Fio inga ilungo awala hia o le saonga le mū lava le me pito sili o na tāu a veili ne yaso. Tātou uma o lo o iei mao tangase ngase ma fale pui pui o lo mau lava noa e whaafonga mai ei a lofa tele atua na i whaafifianga nei o lao auli e e fsosoni mo ngale umatutu e lo whenga iai. Tau tual si whonga le na mua te luas furu minuti o na tā leo le tasi. Tā lo falava good afternoon ma lor ngā lue ma lor whaafonga mai. Vai i te whapea I lisa e tau hani ma tau o lau mana mea Pea i hona o le tau si ai nau mato le whaapongai Na e tau to mai aia o wasili lau wa ai E tu I pala lava u I fe au le tele o taimi Au ta whawhau tuangane mati iti e pasi O
te mo I le po male malingi o ulo I mata o beita o le ngata e fasia ai pupula o na mata ele o au se fai vali fuma se leo leopo ele o se fai tanga me ama se fulu oh ele o se chama a se manu wai fai fa pe ya u le tano atu I kokolina e fai mucho alua fa bela va oi ele ma wa tu la uva ai le ta vale le na esa wai ai tu mama mai malona si u leona olango na baby see you tomorrow morning oi away I dai lo te fa tu becha te oti tai tai ni ma poi ile tuli manu au tu ai na o a u mala u fa malu o te le loi no ai ai sei si changa ja jaluna e apala ile fa le fai lu ale mala ele o au se fai vali fuma se leo leopo ele o se fai tanga me ama se fulu ulo oh ele o se chama a se mandu wai fai fa pe ya le tano atu I kokolina e fai mucho adua se fai vali fuma se leo leopo leo se fai tanga me ama se fulu ulo oh leo se chama a se mandu wai fai fa pe ya le tano atu I kokolina e fai mucho adua ele o au se fai vali fuma se leo leopo ele o se fai tanga me ama se fulu ulo oh ele o se chama a se mandu wai fai fa pe ya le tano atu I kokolina e fai mucho adua ai tu fa fo I mai sunga o la uma Talofa wa o le tiongi e fafo au lalo o le tia maa pa fonga mai pea I le si fonga o le lau mua I Wellington.
e oki, au fōlinga, lo fia kama ia lo me makipa. E te pia pia e ola i leo langa, e te lepia paia ina isi tama. O ia ue panga, o le tamo le asa, e te lepia osi, a e te se i panga. O te lepo pole lava i leo langa, te le i a ope ausi i le pasa.
Whaawiwhianga le teimi o le auli, le tautua le sifonga le laumua, le o toi sifululua minute o na tālea o le tasi. Whamalulu atu na ilfufuanga e kolosi tātou whaasalunga i Sāmoa pete iane o la o toi pe fo ili pawa i lalo vai ala vai tonu le ili tātou ofisa. A whapeo le teimi o lai i ona mai moa lo le mwhaafonga le tautua mai le tātou le tio mai Sāmoa. Ia o le tūlangana lo iai le malusi ang whaile tise i le atunu, ia pe ona whailo mai. Ngā luenga te tele o lo whaale leia. Ia le mamoli nātua le tise mauta malawa o le mafuanga lea. Pa wale me whai tātou tapo ia ngā luenga le ialo mwhanau o le atunu o lo ilito mai whaatino ia ngā luenga o tātou ilo le tise. Ia ele ia se isi nofo alu lo te le tise. Na o ila tō wā o ina le lei whata ngofi ngā luenga whape nei. Ia le melea, ia tātou tapo ia pea. Ia mo tātou fo i te loe tele ni me tō tino taungata ai wā whaina ai ia. E o le tana lava ia le au whai e tise. Le tape leu pusa aisa o ngā umu ma mea ua whape na pe a pe le pawa. Se i longa ua toiola ia whato ato e ki. Ia te longa wholele ua ola lauelo ua ola nei minute ua ola ia whato a ki lo. Ia o le tana le whai mai e le au ata mai e le tise. E mālosi le oso whai mai e le pawa le te mile ua ola mai ei. Ia o te le iloana mea au tala la uli ia ata mai le tisi. Whawau whawhiwhianga se i tā le tasi toi whawhonga le whasalawino telefou, tau tuan si ufonga le lamua.
sola i fanua ua i so ai le tau tai to au le laua manu o sola i fanua ua i so ai le tau tai to Sia ita e nei mawhauwhaunga Te whea la i whoe Le ai se wha moe moe Ua o manda tua oe Ua no ule anga I la ta ua mawhutanga Mole mole la foa ne I fonga vaa Whaamanga loa u Wa o se o le manu Ua o le vaai I ngalu Whaamanga loa u Wa o se o le manu Ua o le vaai I ngalu A o oe le pele Lo ua u Sau se I e Whai mai Pe moni e a o le ne I alofa
sau se I e fai mai Pe tau nu nei mo mo nga O te mo e miti iai Toi whaatalo whaatol whaapoponga o talafou mai le si ufonga le lau moa mo le nei awa uli. Waieni so enga fou ua toi a mata ono le mata upule manongi leanga le na mapuna e mai le nofoanga e wha mai le swawa i leanga na whaonga i nei whale o ainga mapisi ne si loa hat. Na alia eni whaitionga talo mai le luafe lua tolu ona ole leanga tele o le manongi o wha amatalanga tangata ino nofola talata i lea nofoanga e pe lava o la i tutono le nofoanga e wha mai swawa i leanga e uile whaitau miliona o tupe na wha aluena. E whaatino a ia ngā luenga i si viu. O le tolu masena taluaina tu se tuaile Wellington Water. I le violia lea eva aia le nofanga i si viu. E ono wha amalo sia le Wellington Water. Ni wha asalanga le kone karate i le lumanai. Ona e onga mai le tasi fo i le taimi ua o ia i tuunga le kone karate. I wha le tono le nofanga wha apea i maisi nofanga lo wha amamai le swawa i leanga. Wa maua i se saili linga. O no whanga whaapea umaulo i le malo Wellingtone i ewa aia le violia i lalo se kone karate ta isfulfitu miliona tala i tausanga e le ngata e le leile wa ainga ai oni no whanga fo i ua tuwai. O te semana amata e le Wellington Water ni siaki wha ale masina i wha atinonga le violia i no whanga uma. O le taimi nei o le ua whaise su enga i le ono le mulmulta i al company o a lato ngā luenga i te tauna wha atino pe ona wha alielunga le Radio New Zealand. Aina ta ua fo ia le company le teo o lo usta ia no whanga uma tuunga mai le fo ini so enga o whaia le taimine i le Wellington Water i le whaatinonga o la lato ngā luenga po ni vaenga o lato solia. Na tausia Jacinda Ardern sa tusi mota maitia o vea mapale mia, ma o sa tusi winga le tausi ngā mātua i whanau, o le ngō le tusi o le Mums BC Work, ma na whaalia Dame Jacinda o le tusi, o se pātu patinga o le whasota inga le vauti nā whai ngā luenga ma lato whanau. E whaavai lunga o tala noanga sa whai elo la vāmalana tama o ni, a o vea oia mapale mia, o Dame Jacinda na vea mapale mia o New Zealand le luafis fulfitu, ai o luafis fuluvalu na whana wailu nā alo teine, o ia le tai momo se atunu i tutono le tolus fultau sanga na whana wina se pepe a avea mapale mia ai whaato ato o luai i a te ia tai ua o ilea tu langa. E tatala ina lea tusi tutono New Zealand, Australia, Amerika ma Britania i lea so tolu se fulo se tema. O le teimine o lo o au mau a Ardern malona to lua malo la alo o Neve i Boston i le United States o lo o avea i mawhaia onga i se universite.
Na whaalia le pule sila le tira Tūhaha Prison Chaplain si Aotearoa o John Axel e ala i le lipoti whaalatausanga le whaalapo tupatonga lua wha o loo whaapopoina lava le numero pangota ma o le awala o loo vaavai i ai i le lumanai o le moomia o le whae te ngai fuafuanga ma whae unga te tau e au o na whaia matuu a vanoa i le atua e whaatino i le au nanga langolango ma whaufautua e whaavai le ola whaaleanganga e i wafe pangota na whaamawina le masino Januari lua wha ai o ane le whai unga le tausanga o si itia le se fulu afe tolu se lau pe ona Sāmoa Axel o le o ngā tutono le lua lima o se taimi whainga tā mata ua mo la lato kone karate a le TTPCA le mai al whai unga uni sao lato mata wina le si itia o ngā luenga i lato o lo ofo i nātu le whasosoani au no ma se tutongi na ia whaalia o si itia mai le 2% i le se fulu 5% le numero le imatama itai i whale pui o lo o whaongaina au nāngai whaatino mō kulupu ta itasi. Na maliu Stephen Jeffrey Bain o se taulele ana whanau i New Zealand ina ua ai se malie le awa ulio la songofua i le itu i sisifo Australia i se pepo whaamatalanga na whaalauloina le awa uliana nafi na whaalia i elona ainga o Steve o se tangata e lofangia e malie fo i ona winga fia tele e tāpua i le Hurricanes whaapea male olo peleki o le 5 i leo vaiaso o sa la whainga malanga malana paanga malalata i whau na fuafua mo le ono masina e whaonga i le Caravan o le toa whai leo tangata o sofa ia malia le tala whātai o Esperance i le vaenga tūmamau ese o Ausitalia i te tono tausanga e walu pei o na whaalia i li poti. E lata i le tasi o vai tolo tangata i e whaia lātou fōwai i whaala putuputonga fsosoani. I le aviania lātou tālu sanga ina i toi mau mai le tolu pasene o lātou fōwai e to sai masasai li linga lo fisa o la fonga. Na whaalia ai e na o le 5% o tangata safe silingia ina le sai li linga lātou te ilo le donation tax credit. Wapa ulea foi numero i le 1% mo i lātou e lalo ta i tolu se fulu tau sanga le mātutua. E na o le to tasi mai le to 5 tangata e tālo sanga. E toi te tongi mai la lātou tolu pasene o tūpena o lātou fōa i ina peitai e lāta i le tasi o vai tolu e le aimani tālo sanga na ave e toi maua ia vai ngā tupe. Na suesue ina i le saili linga le IRD pe o tala whea ngai mao ngā le donation tax credit po le DTC po o mawai fo ini whai unga tala whea ngai pe o na fuafua ina i le apolo kalame na whaali le whai unga le saili linga e 5% i lātou sāwhesilingi eina na o lātou whaalia o le donation tax credit. E mawhaiona whao sofia i lātou e fōa i atili, ai lua pasene tangata na o lātou tā ua, wa tupu e se langona i lo lātou fia whaao popo o lātou fōa i. E tolu se lau 5 afe tālu sanga, e whaanga ioi le IRD i tau sanga ta itasi, e tu salea male 10% wa maua lalo i whaina i lo le numero tālu sanga, na whaanga lue ina ele ofisa i le 10 tau sanga o tua nai, e tolu se lau male 2 miliona tā la, na whaatupe ina i lea polkalame tau sanga e lua e yeni fautuanga sa momoli mai ai e le sa ili ilinga lo fisa la fonga na whaia i lea polo kalame. Wa yele fawhanga le malo e whaititi e le numero o a yainga e te tau ona 5 ta ina i ngā luenga mta ngā luenga pe a whaitau o fonga o ni kone karate ma ole mau le malo e whaaffaingo fia i mo pisinisi a New Zealand o na mau kone karate le malo e 50 biliona tala i le tausanga e fina ngalo le minista o le atina engol te mau ainga Nicola Welles ina ia whaapawhala le fitutasi o a yainga po oto la fono e au fiele tutongi o le living wage po le tutongi ua whaatulanga ina e ngā whation na tausia i le ainga mō kone karate o ngā luenga i fuluina ma whaamamaina o fisa ma ngā luenga whaapea au na ngai whaangaio ina tau mawhamoni whaatasinga po catering whaapea ma leo po i lātou e leo ina le saunga le mō po security cards. Na tā o le union tangata whai ngā luenga o le union e tō e māti tivai nisi tangata whai ngā luenga ma o se fuafuanga i lea lofa. Na tā o e se tasi tangata ki lingi pe ngā lue whaamama o fisa mawhale o le living wage lea e o lai ma mawhai na tau siai o ia ai mai se o le taunga tau whale no fo maututongi.
Ua mole mawina le vai aso neini mue a mata ma leiloa I fafoane o kalai estete. E su eini tali tonunga fou. Pe whaapewheona sa solo ni mu te tele. Ia a fia I mawao matua. I tō ai ngā tau ese peona lipoti a ele One News. O lea su enga whaataitai. O ni ngā luenga whai whaatasi le vao whaalapo tupoto ngā New Zealand. Mō mūma whaalavlav whaafosei. Whaatasi male au nanga le United States mō vao matua. O I afi po o mū. Na tutu ine no fuanga mango I Darfield e whaiai su enga. E ono ni mu o fuafuaina e whaamai a e tutono wai aso I lua mo ia su enga. O nao lato ilo ina lea o whaamaumaunga ma pasi atu e lato lo ngā lulu e whaatino ina au nanga e fua I ele suinga o lato wa onga na whaalia Mark Finney o le US Forest Service o le ngā luenga leo lo lato whaatino ina e au ngā moni mui so se vaenga o le lalulangi na sauno fo I Darren Woods o le Fire and Emergency New Zealand o le su enga masaili linga e mawhai ona whai e niso suinga I le awala lato te valo I aitu langa I ono o I eini mu te tele e tutupu I le lumanai. E fitutasi ma le 2 piliona tala le au whaingo le polo fiti tu whaatasi a whalai tupe. E tutono New Zealand le tausanga I lua awhi lua whaa. Ma e tu sama le tesi ma le 5% pole se 10 miliona tala le tupe. Na whaau popoina I lea polo fiti. Na si itia tupe mamama I tupe tului. Ma na pa ufo I le tupe au whaina ngau. O no ai talafu le tuto ngia ma whaamangalo po bad dates. Na whaalia le whaululunga le kampani o le KPMG. O le tūlanga le lei mai o whale tupe. E mafua ona o le fina o tangata o loo whaongaina ia au nanga. Sa mawhai o no lato tali atu I le taunga tāma le maululunga o pasene tului. Whaape le taunga tā o le soifu. Sa whaato ese peni he nare o le leipa ina ua ia tu ualona na fua e whaatino le haka I le taimi o whelafo inga I le pili tau whaawhio le Treaty Principles peitai o le tu maupelo na langolango ino le whaatino ngo le haka mai na te toi whaatino ina foi na tu lai he nare I luma o le komiti I le afiafio le solulu mai ia saunoa na te iloa le leia ia inga al palemene e le o se mea na fuafuaina mai sea o na tupu na tu lai he nare ma awai I le haka lena te ina le tamaita I whaipule maori o hana ra fiti mai bi Clark I a Novema e whaalave lave ma te le pili lo na whaitaunga mua na whaasalaina I mai bi Clark e le mawalo na te tongi mo I tō lai luas fulfaa ma sa whaingoa ina I le la vaso o se tasi o whaasalanga pito silo na onga o tu ina atu I se whaipule I te tono le maota o whelafo inga muli ane na moli ai la tō whaatasi mahenare ma taita I to olua le te pāti Maori I le Privileges Committee lea sa iloina pena o la tō solia ia ingal palemene ma whautua ina fo I pe whaiani whaasalanga ma sa whaaleo I le whaato I senga henare I le afiafia na nafi peitai e tu maupeo na tā mau iana ngā ioinga na awa I le whaatinonga le haka ona o le pili le nei o le Treaty Principles Bill o se tasi o tō la whono tau whaawhi pito silo na whewhai a I tangata talo ona I le palemene I le 10 tasi tau sanga. O lo whaasolo le mu lava le si iti o le tali tonuina o leo ele atunu o e tu saima se saili linga pito la tamai ala matanga luenga whaamasnonga e soli tu la fono matangata na whaina ona o soli tu la fono a isi. Na whaalia le saili linga whaale tau sanga le to ofitu a whiwhit salauma le 5 o tangata New Zealand sa mawhaio na o ina mai yaini whaamatalanga po ni ala tau tali ile sa ili ilinga e whaatatau le ini o lato manato o ni wainga na lato iloa whaapea mani o lato finangalo ia mata upu. Na si itia mai leono 7% I leono 9% le tali tonuina le atuna o lautele o leo I le vao o ke topa lua whelua tolu ma o ke topa lua whelua whaa o le unga o le saili linga e valu 3% o le atuna o lautele e tali tonu e le lei matala whianga I le whaatinonga o tiute o leo 7% manato sa whaamaliena pe matua whaamaliena foe I le tautua leo I taimina o lato whaafeso o taina I le ofisa na pa uma I le 3% I le 2% le numero tangata lato te leo whaatuatuaina le au nanga leo ma o se taimi pito silo na mawalalo talo na amataina sa ili ilinga. Tala fawia malisi ufonga le lau mua mo le nei au auli.
Soifo maruilu tātou atunu le nei whai asa fau le whao poponga, I tala mea lo te tupula tātou atunu I Sāmoa usi mai ei lau whaafonga. O le tolu e neo porkalame alimtanga luenga wa o ngā maanga nuu, e una ia mawhaamalo sia ai le tā waringa ngana maleanga nuu. E le mawhai o na whaatau nuina le tau sanga o mawhai, o no tāpe nanga o le taringa māloa sa mua le whontanga māloa le tau pulenga. Pei tai o le tau sanga le nei, o le ulu wai teimi le wamanatu e le komiti whaafoi o le nei polo kalame, e te tala loa iei nei le moto tele sa la whai e le kolisi o a sau. E le sau noanga au tu o le fionga le ministawa o ngā maanga nuu, se ula Ioane, o le ola ilinga ngana maleanga nuu, mo whaamanatu mai e ai tātou o le ngana maleanga nuu, o le na o ni mea o le tuanai, o ni mea e ao o na whaamanatu, ai o isi ia o I tu tino lo tātou soi whanga wha le Sāmoa, e la langa whātasi ai awala e mawhai on tātou talanoa, whaasoa, ma tāo fi mawanga tau sili, o la tātou wha Sāmoa, sau no se ula, o le ngana Sāmoa foi, e le na o upu ma whaamtalanga, ai o loo fusfusia ai tala whaasolupito, o le whaato whaala inga, ma le tā whaasinamanga peitai, e le mawhai o na ola le ngana o ia, e te taulava o na o whaatasi maleanga nuu, mai o le whaasinamanga foi lea a tātou wanga I whanua, o ala ngā opu ma whaamuanga ngana, e meise o tofi tu whaasolo, po o mea sina o na mawhai lea o na ola ma whaanganeina le tā whaasinamanga whaaleanga nuu. O le autu o le vaiaso le nei o le ngana maleanga nuu, o lona wingan whai loe le fionga le minista, e te tau o na whaatino, e te tau o na oao, e te tau foi o na tu whaasolo atu I a tātou whanau. O le so, o le o mai el whaasolonga le malai o le anga nuu, ma mea sina sa moi malifa, o le asaunia le kolisia le Kalesias fitu I la ruwaia, ma le sangato Iosefo mateini o le paputa, ia vi inga o pia, so ai ma fesiri matali mo kolisi, ma nisi o whaafia fianga e whai weile so. Ai o le polo kalame o le aso atai au, o whaafia fianga mai kolisi ese le antunu, I o polu masala whai. E whaamo lianga lea ua whaatu langa leo, mo le tina e ana pepe masanga ia na whanau mai la whai, I le whane le ta ua lona lava a inga. E lua mo lianga le whasio tangata pa I valea, ma le isi lua mo lianga o le whaao o leo le maliu, e lana masanga o le alii ma le tama I tai. Pe o na whaalia ua pa au I le whailo inga ma le autu stala, o se whaanonoanga tele o loo iai por kalame, ma whaala por pitonga e fso swani atu mo I lātou po tama I tai, lātou tele mana o mia lātou pepe, e fso swani malawea ina soi fuo I lātou nei. Ai o loo whaatino lava ini tūlanga e whaano nom whaamomo I loto, ai o loo whaia foi ini tūlanga whaasori tūla whono. Wa te tala I tua lea tina e whaatari ai lea solo na whaamasinonga, I lano tu unga e tu inatu I te tonu lona tusi folau, ma saini I le office o leo I asfareile, se ia au lia lea solo se fulma le wha o le maasina lava le nei, e tu la I luma o le whaamasinonga. E mo moi manu ai sau malai a tiai. O se manatu le na whaalia se tasi o te mao le fio angololo maunga, I le mtau tia mo se teimi mua le waainga, I le tala whaasolo pito le lātou fo I a fio anga, I le maua lunga le suawai mai le vai tafe, ma lofi ai a inga oma e siri atu le mitalo na maua lunga, na oso fi ai ma ota malawa o le tele o a inga le fio anga. E le iai se soifua na mau, ai na wha I loa nisi o tina ma te mao le fio anga, wa tele me na wha le angaina, mai ua te talo atua I le whainga malo, e na ia alofangia lātou taringalu, ia mawhai o na whaia se fōwhanga I lawe ina mai ai lātou I winga wha apelo lo wao le tau, lea ua lātou mōri mawina lona matau tia, mai ei fo ilo lātou talitanunga I swinga o le tau wa iai, e ono si tia atu I seisi mawalunga le swawai, pe a whaia le whaia iei se ngā iuinga. E mo ia I ka whenga o vaisa iai, a o se mea maka o kia mea ngei. La ukara sa whai mele mai ka ile, ngau whaia kuwa ai oko. Karunga wheolo ka ko mākua ma ka ko mākukua, ka ko
Foko a pupula le wa mavai ako ka pupula le se kafe mka ukia wa fa ke la mau. O le wingo la ukala o mea le yo o yai le vai. Wa o yai le vai. Ko kongo le fale wa le vai. Mo le mau se tasi au pā anga au telefou, i le wha solo to i le afiafio le aso sā, na o lantou wa ai le wha au popo le māloso le tafe le vai tafe, ma wasi i lunga le māua lunga o le swa vai. Mai no lantou wha aftaia foi, o le pāle o le vai tafe i le mālosi o ti munga, na tūpu i le au mai loa tuai tā penanga ma wha atinonga i te tau o na whai e lawe ina i le soifua. Ai pe ana wha apeo e pā mai o le pō, e ono maua i se soifua. E toa se fulu ma le ono sui o se fono mai atu nu o le Pasifika le o lo i Sāmoa nei, mo se fontanga e tolu a solo whātou teia i le SPREP, e whau whātase se malusi anga o le Pasifika, e sila to ai i ne fufo, e tali atuai i swinga o ngongo le tau, wā a fiai le lanolangi, e meise le fufo i le Pasifika. So no Yvette Kerslake, o le sui le whana popitonga le SPREP i Sāmoa. Ngā fo inga nepo kalame ia ono ngā luenga tau le i le sio manga wha apea fo i le swinga tau e mana o mia lava i le se leni. Ia ai peo le fufuanga le sa ia i le whatinonga ngā luenga lea o le ngā luenga whapaanga a le maloa Sāmoa wha apea mai a pani le sa mawhaiona whausia ai le nei whale wa tato iai. Na whafteia i vete le malo di sila ma o se tālia, whapea ima le malo i a pani le o lo fiso swani mai nise polo keti, sa atalo sanga tuai mone fiso swani. O le fontanga le nei o lo malanga mai e nisi o scientisi, a tuai ma nisi o le au sue, mai te tono Universite SS o le Pasifika, e sa ili fofo, e lui tau ongo swing o le tau. O tala ia mo le nei aso manuia tele si o tātu o tino, fa soifoia. Sāmoa tūla i mai, e mōlia le pāpetai, au lau tālo, se wamali e mata i vai. Lau tālo pātau sala, e le tau mate e se isi a e malolo le tamali. Alo ia o whaiva, tauina ia e malo o te tapuai, pe o le feiva o le fe e po. Avane ia i le tanga vai, o lo o ta whaavae ai, pe o la paulo, o ai se whaasanga tauai.
ole tina watu tulu mai ua le pisa. Ia poli ulilo tino, ai mala mala mao mata tama Sāmoa, se ia tape toto ala. Ua patili mamata oto atu si toia ina. A ole tina watu tulu mai ua le pisa. Ia poli ulilo tino, ai mala mala mao mata tama Sāmoa, se ia tape toto ala. Tama Sāmoa, se ia tape toto ala. Let me hear you whisper, let me hear you sigh, let me put my arms around you, let me draw you nigh to my lolima, tau mai depo ua, tauina e iloa, olo ua lo falena. Tele a ole sami, tele fo ila au ole vau, tele manu felele ila langi, tele tama afakasi, ai sili ai oela upele, ole lanu Sāmoa, mate mai ala tua, e te lo le ingoa. Let me hear you whisper, let me hear you sigh, let me put my arms around you, let me draw you nigh to my lolima, tau mai depo ua, tauina e iloa, olo ua lo falena. Tele I a ole sami, tele I a ole sami. Le lalo langi nei ona pu, ma le peta wai o malo, ai amu I a Sāmoa, taulo tolo na o langa. Le lalo langi nei ona pu, ma le peta wai o malo, ai amu I a Sāmoa, taulo tolo na o langa. Whawhetai te leile atua, lona alofa tunoa, na te le tula foa ina, I tato ia souma. Whawhetai te leile atua,
Ilona alofa tunoa Na tele tu la foaina Itato yasoma O te pese atu mawhaino Lunei no to whanoa noa Ia manu atau o mai Tato tele masani ai O te pese atu mawhainoa Lunei no to whanoa noa Ia manu atau o mai Tato tele masani ai Pawhewhai te lele atua Ilona alofa tunoa Na tele tula foaina I tato ia soruma Pawhewhai te lele atua Ilona alofa tunoa Na tele tula foaina I tato ia soruma Salalau, Filogi ai elisau, Manongi ese, Manua pepese, Leo que se ne wasilau paseme. Belenga tailelau fanua, Tua sivi leva ona tua, O fungala au, Pero se mua nua, Felanu lanua I ona fua. Ole rosa male forgeti, E winga ese ola simeli, Oso e fai pa a solo, E aonga fori se lolo, Oriana tau vele vele, Mana o mia ele to a tele, Ante ta a tele, Nanu ese ua sei ai o si au tele. Vaenga ese I leva veao sole fetuao. Tingale pongisa, susulu beise la, fungala au Sāmoa. O insinui Europa, E whaatau tupeneana, A ole anga nuku a sarua mai le babau, E wha mole mole lona tau. Ole rosa male forgeti, E winga ese ola simeli, Oso I fai pa a solo, E aonga foi se lolo, Oriana tau vele vele, Mana o mia ele to a tele, Ante ta a tele, Manu ese ua sei ai o si au vele. Ole suni male pua fiti, Mai si foki la au witi, Ele fua fotu I fuata, A fua ia so male o langa, Te tiki mai ole rosa, Me ole a rasi mai le pagona, E winga ese lava, O
Se ua moni le tu sisa ole a punitia le la le tuiloa se mala mala ma ileona ai o asole na fai mai ai le ali i e afio mai ai na te si i ti ala na fana ua sau ta utilo mai no ua li i ua faa mai mai wata lela ma ua o mai a sofai na ta fia mauaina se la fitana me pesi mai o afa na o Yesu me la ai o nitinga amu ia se oile li o malue so o se taimi sa tautua ma le faa maoni a o ititi ai a faa pe fea e ita ta tele fia matelaina na o oe lo umatai le sunu fainga ta utilo mai no uali i ufaa mai mai wata lela ma uo o mai a sofai ngata via mauaina se la fitana le pesi mai o afa na o Yesu
Aosina eleni foi po se mamo e a e whaatau ai whaamu ia ia te oe le malo e se ia lofa le tau o loa ia whaato atoa ua ola maleo ia so uma tau mai tua tau mai Nei o se whaatatau manatu a ngowhai nei whanau Ko lato sa o la tonga I e whaangotoi whai le pongonga Awhai e whasiringi a le mapua aga Le tali masani e le mali e ai se tangata Mai mai o le suau ua taunga taa Ua whai le na mato o manga le matanga Le malo se ia lofa le tau o loa ia whaato atoa Ua ola male o ia sa uma tau mai tua tau mai luma Mai nei o se whaata tau mana tua lofa i nei whanau Ko lato sa o la tonga e whaangotoi whare kononga Le malo e se ia lofa le tau o loa ia whaato atoa Ua ola male o ia sa uma tau mai tua tau mai luma Mai nei o se whaata tau mana tua lofa i nei whanau Lato sa o la tonga I e whaangotoi poi le pongonga Oh, it's a fair Get up, get up, move, mai le laitu Oh, it's a masaue It's what's on it,
Malo ulo to faangalo o ama ngama panu faatasina ya u anu salende alofa so fano ai lo uola o te ino ai Lenei pe afai hiwa ele langona va iva sale masaninga ile miliona oh my love I ofu ita ile tashoina le anga mama seinga le biosina to toma ita ilo ainga ai etuli ya ita a osa pa ilo lu mana iyo ulima utifa mangalo Malo ulo to faangalo o ama mama panu faatasina ya u anu salene alofa so fano ai lo uola o te ino ai Lenei pe afai hiwa ele langona Naisa afi afinga Isia ufanau Ia puna pea le oli oli E o le fa Usala tuai matai ai tonu mea uma ile sila fanga le matai o te fa mahalo malo ulo to fa angalo o ama mama panu faatasina ya u anu salende alofa so fano ai lo uola o te ino ai lenei pe afai hiwa ele langona
setene Sāmoa Whenga wia I mai o I tuti no uma e wawai Si o au le amai moa Vesili tama poa I le ingoa Ne pese I se se vaenga ne I le atoa Pati mapo le au mai moa Me mua le pese tu sapele iloa Me ana tonu lea O fia fia nga whasa moa E sili lava lo whamasani Fia fia nga ua masani ai Te ono me ai se whaiti o mai Mai si toia ina La lava ai ua tau sua ina Masalo sa inu I se whaamafu o se ainga Le whana ua tau whetulia ne Tau mawhaia tau ave I le whale Tupe aia o anga lava o le fia fia Pati mapo le au mai moa Me mua le pese tu sapele iloa Me ana tonu lea O fia fia nga whasa moa E sini lava lo whamasani Fia fia nga ua masani ai Te ono me ai Le ai se whaiti o mai Ia e mana tua O fia fia nga ua le sualua O siva mai whafo Tō aanga nisi e hao Isini lava lo whamasani Fia fia nga ua masani ai Te ono me ai Le ai se whaiti o mai
Falava. You know, in Sāmoa, English is not our first language, but like the rock, we are try very hard. So, let me say, check this out. You walked into the room and put a smile upon my face, smile upon my face. Do you still remember? I said, please don't leave too soon. I really wanna know your name. I'll never forget that day. Now we have come a long way, and time goes by so fast. Time goes by so fast. You taught me to love again and put trust back in my heart. 'Cause you ain't my sweetie pie, or the apple of my eye. You are that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. It ain't so hard to be so lost in the love you found. Lost in the love you found. 'Cause the beauty that I can see goes deep within yourself. Deep within yourself. You bring out the best in me. Put my feet down on the ground. Feet down on the ground. Both of them. And all the love you share with me, my baby, I'm gonna mix it with the sound. You don't mix it like a salad or chop suey. 'Cause you ain't my sweetie pie, or the apple of my eye. You are that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. Too low, excuse me. Ngakale fight ya beselia, ilea ya masis. Wa fika le bibes. Fui fo ingalo le fetawi mai veape. Fiwe fa pipi ya ngango ko ka ape. O oi pa kuai ka ole pitch in English. Ngeila isa muntai ka ole broken English. Gelele ese esenga, leo se meleanga. Pe ya like fusu ese umapanga. Sauma seli ra ai oka mayanga. Nei maso roinga le romantic kola ukama. Uma yai ku kongi sauti nai sai mingi. Kipir kele fongi kule angry big singi. Seki ale baby la le pay tamboy. O oile sa mala ai fa o mai palu. Ke ku mai ku kongu ai fetawi makwa oi. Oh my god friends, how wangi ekwen. You ain't my sweetie pie, or the apple of my eye. You are that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. You said that I was gifted. All I had to do was use it. If I don't, that I was gonna lose it. There wasn't one doubt in you. Out of the blues, I don't know how, but you just knew it. You said to me, baby, you're gonna make sweet music. You ain't my sweetie pie, or the apple of my eye. You are that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. Who knows? Maybe there was a wherever you is, I is. You know, Deja.
So love each other, and wherever you shop, you shop. Wherever you swim, I swim. Wherever you go, I go. I follow you around. Wherever I come, you come. Sa we oil wow si tao mai
mai o tafa musu musu mai ilo talinga si tau maia te lokomoni dia ia taita awane I engalo ina le tawengainga nai o ma fau nge tupupe ia so oma le fieva aia oi le maname I taimi uma lo ufatu ape ape yo ma fau faunga mo onga mo oilo uau ia soma ole sami o maunga mavao o te tawasa ai o whainga tamatinga o mea uma o te inu ia Sawi oilo wau si tau maia o na o ita ta oto mai wau tafa musu musu mai ilo talinga si tau maia e te lokomoni dia ia taita awane I engalo ina le tawengainga ole sami o maunga mavao o te tawasa ai Whainga tamatinga o mea uma o te inu ia ole sami o maunga mavao o te tawasa ai o whainga tamatinga o mea uma o te inu ia ole sami o maunga mavao o te tawasa ai o whainga tamatinga o mea uma
for, baby girl. Come on in, you know it's been quite a while since I seen you again. Let's reminisce when we first kissed, baby girl, and you I miss back in the day. We lit our minds in a dream. A blessing sent from up above, couldn't really get enough whenever you are near, baby. Don't you ever feel? So if you want some loving, I can give you some love, and we can both make some love and make you feel alright. You think that I need you? Come on up, come on over, lay down. You can wipe away my tears, and if you think that I need you, come on up.
alu lava e ke ka e saua e oma a e a se fua o vita se pangi popo o oi o le ulu o le ainga o le taiala o mea uma e le pule male saua wata se male tau tua mai o lita o le popo baila le waului o le mataurita popo te poia oe i lau papolonga se pangi popo whanoa no tele mato pe a tangi mai marita ole ha ole piano po i se ainga at visa ole ha tele piano po i se ainga at visa o i se malapanga se mita tacho olo ai se isi bea etia i bea se i pai ai bea ole pa apale palea ole na changacha ta ile lo pa Mefi ya e fa'alogo mai le leila utala ele mafai ona tasosola ai tia i pea o lo tama le anga e fai na taola utau choma se mefi ya e fa'amanga lo pea ia teia ai tu mai au se avanoa se itala tala noa makasoa tuai o laguna Oye popo oe ole ulu ole aiga Oye popo paola lo mato fau i mea uma se sole pangi popo paalongo maya ukalinga nyai ke ua luke ke a marita le ha le piano po i se ainga at visa ua le aunga ha le piano po i se ainga at visa o i se malapanga ha se mita tacho olo ai se isi bea etia i bea se i pai ai bea ole pa apale palea ole na changacha ta ile lo pa Mana
mi amor, tú sabes lo que quiero. Me dices que no entiendo, sé que estás mintiendo. Te pido por favor, me tratas como un tonto. Decir de una vez me estás volviendo loco. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes que lo quiero y no se lo dicen. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no se lo dicen. Alo e whawhonga mai mo mai whawhianga sui whiro yo nei te mio leo au li tau tual si whonga le mua Wellington e leo toi lua se furu ma le 5 minute o le tāne o le tolu. Leo toi mafo i leo tu wa leo aonga ta maiti le nei aso wha maa lo lava i nei mātua ia alwenga whai o le mōringa ma le toi mo piki maiti awe le whale. Ma nei e tele ia tō ngā alwenga leo lo whai. Ma lo lava le tau atai e le nei fo i taimi i le tau tual si whonga le lau mua. Ya, fatalo fatu ma fa fele atu tele o tato paanga ye mafuta mal nei tu la. Ya ule to ai mai so wata ya na o le video nato te mai mo mai ai.
Ia le la ula filafi atua tato me po ata. Ia. O le fale u tau o manava, whenga luenga na pole o manava, ia manuia toi fo ia tu ia inga. Pe ona whaino atu, o le whaini wha ua umare tau tua mai Sāmoa. Ia ona le tūlanga le peo le pawa, i la lawaya le tato ofisa, i le vahenga nā o le tato tunu i Sāmoa. Whawhiwhianga le nei taimi, si ufonga lau mua, sunga vani a toloa, toi lua sulfa minute o na tāle o le tolu. E kai kai ya ke mako ai le leanga o I o e fiu e alo e tumu leanga sala ya e alofa mai I la ngai kangi au mai le file mu le lalo langi o aku ngu uma ya fe alo fangi o sainga mai ni kia o ke le popole ia o isala elu ma filisikia o le pule mai e whaka ngu lo finga alo I lalo ngei ia wha a fia fia o ele pupu ai fuli kua I mea masei ia usi ka ia o kei I o makua ia aua nge koe o ke aku ai pale pa au le kua e mongi e kale kua le vale pe asese aua ia I le sola e se mare fale ka fefe aua o aso le unga o aso whainga ka aua o aso le unga nga o whangai papa o aku tangi nei aloha mai ko aku tangi nei aloha mai ko aku tangi nei aloha mai ko aku tangi nei aloha mai o whaaironga whaai awa o karikongu o ngalu lolo o mafu e o maunga mu e kele le whaapapomu whai e lulu winga le ele kele wha mai pipisi e mai kangaka o mangu vai whama mangu lele e si ile kaua a le singu I le singu e wheka wai e ka le sia e kele le koko masaa kele le mau mesia ma le pe whai poi ponga o nga wafika o le pia awa le kangi o le siwa misa mai a le ao e kau le po o le singa aka ai saua ko ia whae teke o e mai uso o wa e kele ala le fili o le lionga le mea akangi pe I papa whai kikini o aso le unga o aso whainga ka o aso le unga inga o whangai papa o aku tangi nei aloha mai ko aku tangi nei aloha mai ko aku tangi nei aloha mai ko aku tangi nei aloha mai salamu I kolu sifu male wha alonga fwoi upu sifu male inga whai mai e kele mau mele anga e o I le wa mi o kong ai o ngā mea uma o i wau au o ia e la vea inga ua wo fesoua inga le vasalo o uso me I mai kukong o le lionga kangi o loo kausu se mea e ai e le mawhai se ami wa ai I e se I ai awa e kami mai ia wo e wha kele mai le o vai vai inga e wha aka alo I ai kuai lau salamo ai o le fili lau le kama pe asusu e lo wha amalama ia kangi I lo kama inga ia pui pui I lo wanganga ia ufikia oe I longa koko pa ia ia au mai ake oe le loko fia ia e te pi I le mesi awa o aso le unga o aso whainga ka awa o aso le unga ia e koe fo I lo kama o aku tangi nei aloha mai ko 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 aku tangi nei aloha mai Talo falava o a o Susana Fanueli ni Sāmoa lua fisumal tolu lua fisumal fa. Whawhanga mai pēr I si whawhanga lau mua. Oh yeah.
taimi o te whaapeane ai. O le tāai ngau suia la ura ai. Talu ona tau mai, kia pia lau ainga. Ua e tau lea mana ia mai ita. Wa peo a use polonga, i le whātua inga. Taia i le whaalongo le whaia ba ita. Tau siaina oh sa ole tau ina oe o se fafine no fotane au aola upele oe la uma atai mane yeah ai se ea wa efa abea mai ai o no wai ngale fa aponga Give you a lesson like you like in education. By then you will know the meaning of love and affection. I'm gonna worship into the word of devotion. Shove it in your face upon the taste of dedication. Give you a lesson like you like in education. By then you will know the meaning of love and affection. We so well off, who are all feely. Only I saw it for you. Ia o le la taulunga le tātou tautua le nei au li whafteitele le tunu. Mai el pesi o le atu ona whato whalea whaamangana mai whira i tai au tāle fitu o tātou app e ola lava tau lava i le fitu tai au ia whaawo toi fwoi lea Wild Wistful whai tū launa na tautua. So i fua manuia whaamangana mai tō whāsoi fua. Ta lofa Sāmoa le tiongi e whafo au lalo o le tia maa le nei manuia fe au mga luenga o le nei astu. Whaafonga mai pea i le si ufonga o le lau mua i Wellington.
you.